Fundur settur í borgarstjórn þriðjudaginn 20. janúar 2026 klukkan 12:05. Forseti miðar við að umræða dagskrárliði fram að afgreiðslu fundargerða verði lokið eigi síðar en klukkan 18:30 og mun þá bera upp frestunartillögu vegna þeirra dagskrárliða sem ekki hafa verið teknir fyrir. Einn mun forseti nýta heimild til að umræða sé ekki lengri en 2 tímar með vísan í 25. grein samþykktar stjórn Reykjavíkurborgar og fundarsköp borgarstjórnar. Forseti gerir þessar breytingar á dagskrá með vísan til heimildar sína í 18. grein í samþykktum stjórn Reykjavíkurborgar og fundarsköp borgarstjórnar. Óskað hefur verið eftir að tekin verði inn með afbrigðum undir liðnum fundargerð forsætisnefndar frá 12. desember síðastliðnum þar sem fjallað breytingar á viðauka samþykkt stjórn Reykjavíkurborgar og fundarsköp borgarstjórnar. Fundargerð borgarstjórnar frá fyrri umræðu viðaukans ber ekki nægilega skýrt með sér að viðaukinn hafi verið til umræðu þar sem hans var ekki sérstaklega getið í fundargerðinni. Til að taka af allan vafa að viðaukinn hafi hlotið 2 umræður í borgarstjórn hann settur á dagskrá að nýju til samþykktar. Og fram hefur komið ósk frá Sjálfstæðisflokknum að teknar verði inn með afbrigðum kosningar í skóla- og frístundaráð, stafrænt ráð og velferðarráð og skoðast það samþykkt ef enginn hreyfir andmæla. Gögn kosningu verður því bætt við á borgarstjórn í beinni vefsíðu fundarins. Forseti hefur ákveðið að sameina umræðu 1. og 2. lið sem umræða skýrslu nefndar heildstæða athugun á starfsemi Vöggustofu Thorvaldsens félagsins, upptöku heimili barna 1974 til 1979 og tillaga borgarstjórnar ókeypis geðheilbrigðis- og sálfræðiþjónustu fyrir vöggustofubörn. Tekur þá fyrst til máls Heiða Björg Hilmisdóttir, borgarstjóri. Afsakið. Þórdís Lóa Þórhallsdóttir, borgarfulltrúi, hefur óskað eftir að gera stutta athugasemd vegna fundarskapa. Forseti, ég óskaði eftir því formlega við Viðreisn að tillaga númer 4 frá Samfylkingu, Pírötum, Sósíalistaflokks, Íslandsflokki fólksins og Vinstri grænum að atkvæðagreiðsla yrði tekin í sikuru lagi með þessar 4 tillögur. Ég hef ekki heyrt neitt það, þannig að það væri gott að heyra hvort að það yrði ekki staðið við það. Takk fyrir. Þórdís Lóa Þórhallsdóttir, borgarfulltrúi, hefur lokið við að gera stutta athugasemd. Athugasemd móttekin og verður svarað í tölvupósti. Einar Þorsteinsson, borgarfulltrúi, hefur óskað eftir að göngum við þá til dagskrár og tekur til máls í umræðu skýrslu nefndar heildstæða athugun á starfsemi Vöggustofu Thorvaldsens félagsins, upptöku heimili barna 1974 til 1979 og undir liðnum tillaga borgarstjórnar ókeypis geðheilbrigðis- og sálfræðiþjónustu fyrir vöggustofubörn, borgarstjóri Heiða Björg Hilmisdóttir. Já, forseti, ágætu borgarfulltrúar. Við ætlum að ræða hér framhaldsathugun á starfsemi vöggustofa í Reykjavík. Skýrsla sem við fengum í síðustu viku, afrakstur mikillar vinnu. Þarna verið að skoða starfsemi vöggustofa í Reykjavík frá árinu 1974 til 1979. Reykjavík skipaði sjálfstæða og óháða nefnd til þess að gera þessa athugun á starfseminni og fengum þessa kynningu í síðustu viku í borgarráði og einnig voru niðurstöðurnar kynntar fyrir forsvarsmönnum hópsins sem á nú frumkvæði að því að þessar athuganir fóru fram. Bæði þá þessi fyrri og þessi seinni. En eins og ég segi, tímabilið sem ræðir árin 1974 til 1979, þannig að þetta í beinu framhaldi af fyrri skýrslunni og töluvert nær okkur í tíma heldur en sú fyrri.
En líkt og fram kemur í skýrslu þessarar seinni vöggustofunefndar, þá ekkert órofið samhengi samt á milli þessara tveggja athugana. Það var stofnuð ný vöggustofunefnd til þess að gera þessa athugun og hlutverk hennar var afmarkað með sjálfstæðum hætti. Þannig að þetta ekki sama nefndin og ekki alveg nákvæmlega eins unnið. Það þó þannig að í henni eru að hluta sama fólk. Þeir sem skipuðu þessa nefnd voru Trausti Fannar Valsson, lögfræðingur og dósent í Háskóla Íslands sem var formaður nefndarinnar, Ellý Alda Þorsteinsdóttir, félagsráðgjafi og Urður Njarðvík, prófessor í barnasálfræði og fyrrverandi deildarforseti sálfræðideildar Háskóla Íslands. Skýrslan sem við fengum dregur fram 3 meginniðurstöður sem mikilvægt að fara yfir hér í upphafi umræðunnar. Í fyrsta lagi telur vöggustofunefndin að því verði ekki slegið föstu að börn sem dvöldu á vöggustofu Thorvaldsensfélagsins 1974 til 1979 hafi sætt illri meðferð í skilningi laga. En ýmsu hafi þó verið ábótavant og yfir það farið í skýrslunni. Starfshættir og aðbúnaður á þessum árum voru að einhverju leyti betri en rakið var í fyrri vöggustofuskýrslu fyrir tímabili 49 til 73. En það heldur ekki hægt að slá því föstu að þau hafi ekki sætt illri meðferð. Það bara ekki hægt að staðfesta það í skilningi laga að svo hafi verið. Og það sláandi að sjá afdrif þessara vöggustofu barna eins og rakið í skýrslunni þegar til dæmis kemur að örorku og lífslíkum miðað við jafnaldra þeirra. Í öðru lagi finnst mér mikilvægt að það komi fram að í skýrslunni það niðurstaða að málsmeðferð barnaverndaryfirvalda þegar að börnin voru vistuð á vöggustofunni var ekki alltaf í samræmi við gildandi lög á þeim tíma. Með öðrum orðum, börn og foreldrar þeirra voru mögulega máttlaus gagnvart kerfi sem tók ákvarðanir þeirra líf án skráningar og án fullnægjandi rökstuðnings. Í þriðja lagi, opinbert eftirlit með vöggustofu Thorvaldsensfélagsins var afar takmarkað og ekki í samræmi við lagakröfur og það sérstakt áhyggjuefni hversu eftirlit með starfseminni var takmarkað af því að þetta vist þeirra hafði greinilega gríðarleg áhrif á líf þeirra og sérstaklega líf ungra barna og foreldra. Og nefndin bendir á að eftirlitshlutverkið, eitt af okkar mikilvægasta tæki til þess að tryggja öryggi barna, hafi verið veikburða og ómarkvisst á þessum tíma. Á þessum árum 1974 til 1979 dvöldu alls 236 börn af vöggustofu Thorvaldsensfélagsins. Þau voru mislengi, allt frá því að vera þar í nokkra daga og dæmi 4 ára vistun. Þó að aðstæður hafi almennt verið betri en árunum fyrir 1967, þá benda niðurstöðurnar til þess að margt hafi verið ábótavant í starfseminni. Og þar má nefna fáliðaðar næturvaktir, sem sérstaklega alvarlegt í ljósi þess að stærstur hluti barnanna var undir 3 ára. Það var skortur á faglegri greiningu og einstaklingsmiðaðri umönnun, til dæmis fyrir börn sem voru fötluð, eldri börn sem komur erfiðum aðstæðum. Þau benda á að dvölin var of löng fyrir mörg börn í þessari vistun og í sumum tilvikum stóð dvölin umfram það sem að talist gat eðlilegt eða heilnæmt fyrir þroska barna. Það var takmarkað svigrúm foreldra til heimsókna þó að nefndin komist að því að allar líkur bendi til þess að það hefði verið auðveldara fyrir foreldra að heimsækja börn á þessu tímabili heldur en áður. En þetta allt saman atriði sem hefði þurft að vera í lagi í starfsemi vöggustofu. Eftirlitinu var ábótavant og hérna eru ómálga börn sem eru á sínu viðkvæmasta æviskeiði. Þetta tímabil, þetta alltaf bara hálf öld síðan að þetta var, 50 ár og margt af því fólki sem þarna dvaldi á sínum besta æviskeiði í dag og þetta fólk á 50 og 60 aldri. Þetta geta verið vinur okkar eða einhver hérna inni eða
hluta fjölskyldin okkar eða samstarfsfélagar og kunningjar og ég hugsa flest við þekkjum einhvern sem að þarna hefur komið við sögu, annarkvort foreldra eða systkini eða einhvern sem þarna hefur dvalið. Og ég vil bara ítreka það að þessi skýrsla auðvitað fyrst og fremst hér til þess að við lærum af henni og til þess að við bregðumst við og þarna sjáum við að samfélagið á þessum tíma brást að einhverju leyti þessum fjölskyldum. Og þess vegna ber okkur skylda til að styðja við baki á þessum vöggustofubörnum eins og kostur því þó þau séu alls ekki börn lengur, þá voru þau einu sinni börn sem að dvöldu þarna. Þegar að fyrri vöggustofunefndin skilaði skýrslu þá ákváðum við strax að tryggja þessum aðilum geðheilbrigðis- og sálfræðiþjónustu og það ætlum við að gera aftur núna. En forseti, kæru borgarfulltrúar, þetta er einnig áminning til okkar það að réttindi barna eru og hafa alltaf verið brothætt. Hún er áminning að umönnun barna er ábyrgð sem að stjórnvöld, stofnanir og við sem samfélag deilum og má aldrei taka af léttúð. Það mikilvægasta sem við getum gert þegar við horfumst í augu við samfélag okkar fyrir hálfri öld er að velta fyrir okkur hvort það er eitthvað í samtímanum, hvort það er eitthvað í samfélaginu í dag sem að mun illa standast skoðun eftir hálfa öld eða bara núna, hvort það er eitthvað sem við erum ekki að taka eftir. Og í mínum huga er ótal margt sem tilheyrir til félagslegs réttlæti sem þarf að laga ennþá og ég nefni til dæmis núna húsnæði fyrir ungt fólk og efnaminni einstaklinga og svo erum við að ræða hér á eftir. Og ég er sannfærð að þegar verður litið tilbaka á okkar kynslóð í framtíðinni þá sé það eitt af því sem að fólk mun líta á sem sjálfsagt. Þannig ég hvet okkur til þess að láta vöggustofuskýrsluna verða okkur að hvatningu og innblæstri til þess að gera betur fyrir samfélagið, tryggja öllum mannsæmandi aðstæður til þess að eiga hér gott líf og fá gott start, sérstaklega börn sem að eiga hreinlega rétt á því að þau séu vernduð og fái jöfn tækifæri. Að lokum langar mig að leggja til að borgarfulltrúar sameinist eftirfarandi yfirlýsingu sem er eins konar afsökunarbeiðni til þeirra sem þarna voru. Hún hljóðar svo: Borgarstjórn biður börn sem voru vistuð á vöggustofu Thorvaldsensfélagsins á árunum 1974 til 1979 og fjölskyldu þeirra afsökunar á þeirri meðferð barna sem lýst var í skýrslu vöggustofunefndar. Þrátt fyrir að vöggustofubörnin hafi ekki sætt illri meðferð í skilningi laga, þá var að vissum þáttum varðandi meðferð barna ábótavant. Þar má nefna að ekki var hugað að því með faglegri vinnu eða greiningum að mæta sérþörfum barna, svo sem þeim sem voru fötluð, þeirra sem voru eldri og þeirra sem komu úr sérstaklega erfiðum aðstæðum eða voru vistuð oft. Dæmi að barn hafi verið vistað í 4 ár á vöggustofu og elsta barni var vistað 15 ára. Afdrif vöggustofubarnanna eru sláandi. Af þeim 149 sem dvöldu á vöggustofunni í 1 mánuð eða lengur eru 60 skráð öryrkjar eða 40,3% en hlutfall meðal jafnaldra er 20%. Þá er dánatíðni umtalsvert hærri á meðal fyrri vöggustofubarna eða 30,4% borið saman við einungis 4,8% jafnöldrum. Borgarstjórn vill þakka vöggustofunefndinni fyrir umfangsmikla vanda og vel rökstudda skýrslu. Borgarstjórn er einnig þakklát hvatamönnum þess að ráðast var í gerð beggja vöggustofuskýrslana, þeim Árna H. Kristjánssyni, Fjölni Geir Bragarsyni, Hrafni Jökulsyni, Tómasi V. Albertssyni og Viðar Eggertssyni. 2 af þessum heiðursmönnum eru fallinir frá. Spurning hvort ég fái að klára, kæri forseti, er það í lagi? Borgarstjórn tekur heilshugar undir tillögur vöggustofunefndar sem framkomu í skýrslunni, meðal annars að Reykjavíkurborg tryggi vöggustofubörnum geðheilbrigðis- og sálfræðiþjónustu þeim að kostnaðarlausu, líkt og gert var þegar fyrri vöggustofuskýrslan kom út 2023. Borgarstjórn skorar jafnframt á dómsmálaráðuneytið að ljúka við gerð frumvarps sanngirnisbætur sem fyrst til að leitast við að rétta hlut þeirra einstaklinga sem vistaðir voru á vöggustofunni á Hlíðarenda og vöggustofu Thorvaldsensfélagsins með fjárgreiðslu í formi skaðabóta. Björg Hilmarsdóttir, borgarstjóri, hefur lokið máli sínu og tekur til máls Helga Þórðardóttir, borgarfulltrúi.
Forseti og ágætu áheyrendur. Eftir að skýrsla starfsemi vöggustofa í Reykjavík 1949 til 73 var gefin út, ákvað Reykjavíkurborg að skipa sjálfstæða óháða nefnd til að athuga vöggustofu Thorvaldsensfélagsins árin 1974 til 79. Það var talið mikilvægt að halda áfram að rannsaka vöggustofunar allt þar til þeim var lokað. Fyrri skýrsla gerði grein fyrir athugun á vöggustofunni Hlíðarenda frá 1949 til 63 og vöggustofu Thorvaldsensfélagsins frá 1963 til 1973. Vöggustofa Thorvaldsensfélagsins hélt áfram starfsemi allt til ársins 1979. Menn töldu efni fyrir skýrslu gefa fullt tilefni til frekari rannsókna á vistheimilum sem rekin voru undir eftirliti Reykjavíkurborgar eftir árið 1973. Nú höfum við fengið í hendur skýrslu nýju vöggustofunefndarinnar sem hér til umfjöllunar. Meginverkefni nefndarinnar var meðal annars að lýsa starfsemi vöggustofana, hlutverki þeirra í barnaverndar- og uppeldismálum og tildrögum þess að börn voru vistuð þar. Að meta hvort börn sem vistuð voru á vöggustofuna hafi sætt illri meðferð eða ofbeldi á meðan á dvölinni stóð. Að lýsa því hvernig eftirliti Reykjavíkurborgar og ríkisins með vöggustofunum var háttað og lýsa öðrum atriðum sem tengja starfseminni. Þar á meðal að skoða afdrif barna sem vistuð voru á vöggustofunni eftir að dvölinni lauk. Nefndin aflaði gagna og greininga frá meðal annars Borgarskjalasafni, Þjóðskjalasafni Íslands og með viðtölum bæði við starfsmenn, fyrrum vistbörn og aðstandendur. Það var augljóslega ekki létt verk fyrir nefndina að afla upplýsinga, því það voru fjölmörg tilvik þar sem skráningum vistun og afskipti af einstökum börnum var ábótavant. Skráningar ekki ítarlegar og í vissum tilfellum ónákvæmar og varðveisla líka ábótavant. Í þessu samhengi langar mig að vitna í skýrsluna með leyfi forseta. Nefndin telur athyglisvert hversu litlu ljósi fyrirliggjandi gögn sem varðveitt hafa verið varpa á almenna starfshætti félagsmálastofnunarinnar, barnaverndar, nefndar eða vöggustofu Thorvaldsensfélagsins á tímabilinu. Upplýsingar starfsmannafjölda, málafjölda, eftirlit, verklag innan félagsmálastofnunar og slíka þætti liggja ekki fyrir og hér má einnig nefna að á Þjóðskjalasafni Íslands og Borgarskjalasafni aðeins til ein ársskýrsla félagsmálastofnunar Reykjavíkurborgar og hún frá 1975. Eins og ég nefndi þá aflaði nefndin upplýsinga með viðtölum við fyrrum starfsmenn, vistbörn og aðstandendur. Samtals ræddi nefndin við 8 starfsmenn. 236 börn voru vistuð á vöggustofu félagsins á þessum árum. Nefndin veitti öllum viðtal sem þess óskuðu og dvalið höfðu á vöggustofunni á tímabilinu. Nefndin tók formlega viðtöl við 9 einstaklinga og þá fekk nefndin upplýsingar með tölvupóstum og símtölum frá 13 einstaklingum. Flest barnanna voru á aldrinu 0 til 3 ára. Og það gefur auga leið að það erfitt að byggja á frásögn þeirra því flest muna óljós brot af minningum frá þeim aldri. Hins vegar þetta gífurlega mikil mótunar ár og allt sem gerist á þessum árum í lífi barns hefur áhrif alla framtíð. Viðtöl nefndarinnar við þessa einstaklinga miðuðust einkum að því að afla upplýsinga það hvaða áhrif þeir teldu að vöggustofan hefði haft á líf þeirra og afdrif þeirra. Meginþáttur í athugun nefndarinnar laut að því að kanna hvort börn sem vistuð voru á vöggustofu félagsins á tímabilinu hafi sætt illri meðferð eða ofbeldi á meðan dvölinni stóð. Það skemmst frá því að segja að nefndin komst að þeirri niðurstöðu að ekki sé hægt að slá því föstu að börn sem dvöldu á vöggustofunni á tímabilinu hafi sætt illri meðferð í skilningi laga. Það hafi ekki komið fram neinar upplýsingar sem stutt geta ályktanir að börn hafa almennt sætt líkamlegri valdbeitingu. Helstu röksemdir eru að á þessu tímabili hafi verið áhersla á að sinna hverju og einu barni og að starfsmenn hafi leitast við að mynda persónulega tengingu við þau. Hugað hafi verið betur að því
að allt umhverfi á stofnuninni var í takt við þarfir barna og aðgengi að leikföngum og öðrum aðbúnaði hafi verið bætt. Þá hafi líka verið opnað á samskipti foreldra við börnin. Þessi viðhorfsbreyting kemur vel fram í viðtölum við fyrri starfsmenn. Þrátt fyrir þessa niðurstöðu, þá bendir nefndin á margt sem gagnrýnivert. Barnavernd og barnaverndarráði bar að hafa eftirlit með vöggustofunni, en nefndin kemst að þeirri niðurstöðu að eftirlit hafi verið mjög ábótavant og ekki viðunandi af hálfu þessara aðila. Engin gögn finnast til dæmis eftirlits heimsóknir opinberra aðila á sviði barnaverndar á vöggustofuna. Það voru annmarkar á því hvernig ákvarðanir voru teknar að vista börn á vöggustofu félagsins í of mörgum tilvikum. Oft var ekki nægilega skýr lagalegu grundvöllur á málum sem lutu á því að börn voru færð af heimilum sínum á vöggustofuna og ekki var nægilega vel hugað að því að taka slík mál kerfisbundið fyrir á fundum barnaverndarnefndar og ekki hugað að skráningum. Algengasta ástæða vistunar barna var vegna félagslegra og heilsufarslegra vandamála foreldra. Gögn benda til að umtalsverður fjöldi þeirra barna sem kom á vöggustofuna á tímabilinu hafi komið úr mjög erfiðum heimilisaðstæðum og allmörg hafi komið í fylgd lögreglu. Það til dæmis ámælisvert að börn á skóla, ég vil nefna það að mönnun var líka oft ábótavant að teknu tilliti til aldurs og þarfa barna. Það til dæmis ámælisvert að börn á skólaaldri hafi ekki verið tryggð fagleg aðstoð og að skólagöngu þeirra og námsframvindu var ekki sinnt. Einnig voru fötluð börn vistuð á vöggustofunni sem höfðu tiltekna þarfir sem þurfti að taka tillit til, en það virðist ekki hafa verið gert. Því það var ekkert faglegt starf til að mæta þörfum þeirra. Ekki voru neina verklagsreglur hvernig ætti að sinna börnum á vöggustofunni og var umönnun þeirra frekar handahófskennd. Eins og ég nefndi hér fyrir ræðu minni, þá eru fyrstu 3 árin í lífi barns gífurlega mikil mótunarár og allt sem gerist á þessum árum í lífi barns hefur áhrif alla framtíð. Því var mikilvægt að skoða afdrif barnanna eftir að dvölinni lauk. Til að kanna nánar afdrif barnanna sem dvöldu á vöggustofu Thorvaldsen leitaði nefndin til Tryggingastofnunar til að fá upplýsingar hlutfall örorku og endurhæfingarlífi annars vegar og dánartíðni hópsins hins vegar. Ákveðið var að skoða þann hóp einstaklinga sem dvalið hafði 1 mánuð eða lengur á vöggustofunni. Hægt var að fá upplýsingar 149 einstaklinga og til að skoða hlutfall örorku og dánartíðni í samanburði við almennt tíði var einnig að afla upplýsinga alla Íslendinga sem fæddir voru á þessum árum. Þannig fékkst samanburðarhópur sem gerði nefndinni kleift að setja tölur vöggustofubörn í samhengi við það sem almennt á við íslenska jafnaldra þeirra. Það má svo sannarlega fullyrða að tölurnar séu sláandi. Því samkvæmt niðurstöðum þá hafa 40,3% hópsins fengið örorkumat eða endurhæfingarlífeyri. Í samanburðarhópnum, það Íslendingar fæddir 1962 til 78, þá höfðu 20% einstaklinga fengið örorkumat. Dvöl á vöggustofu hafði afgerandi áhrif á framtíð og lífslíku viðkomandi einstaklinga til hins verra. Af þeim 149 börnum sem dvöldu á vöggustofunni í 1 mánuð eru 20 látin. Það kemur líka fram að tíðni sjálfsvíga umtalsvert hærri meðal barna sem vistu voru á vöggustofum í samanburði við jafnaldra. Ég verð að viðurkenna að þó að margt sem kemur fram í þessari skýrslu sé sláandi vinnubrögð gagnvart börnum, þá finnst mér þessi staðreynd afdrif barnanna hvað erfiðust. Það svo augljóst að þessu að við brugðumst þessum börnum. Það líka svo erfitt að horfast í augu við hvað þetta stutt síðan að þessi hlutir gerðust. En hvað getum við gert? Því ég tel ekki nóg að biðjast afsökunar. Í fyrsta lagi verðum við að læra af sögunni og við megum aldrei endurtaka þessa sögu. Við verðum að gera allt sem í okkar valdi stendur til að bæta þessum einstaklingum það tjón sem þeir urðu fyrir í æsku.
Það minnsta sem við getum gert hér í borgarstjórn að samþykkja að tryggja þeim sem dvöldu á vöggustofu á þessum árum ókeypis geðheilbrigðis- og sálfræðiþjónustu. Ljúka hér. Helga Þórðardóttir, borgarfulltrúi, hefur lokið máli sínu og tekur til máls Einar Þorsteinsson, borgarfulltrúi. Forseti, ágæta borgarstjórn, ég vil þakka vöggustofunefndinni fyrir þá skýrslu sem hún skilaði í síðustu viku starfsemi vöggustofu Thorvaldsens félagsins frá 1974 til 1979. Forsaga málsins svo að 10. mars 2022 þá ákvað borgarráð að setja á fót sérstaka nefnd til að kanna með heildstæðum hætti starfsemi vöggustofunar Hlíðarenda sem hafði starfað frá 1949 og vöggustofu Thorvaldsens félagsins sem hófst árið 1963 og leysti vöggustofunar Hlíðarenda af hólmi. Og svo athugun náði til ársins 73 en í þeirri skýrslu kom fram svo ábending að rétt væri að halda áfram með úttektina og láta hana ná til ársins 79. Og lestur skýrslu fyrri vöggustofunefndar var afar sár eins og við munum öll. Niðurstaðan var svo að nefndin taldi ljóst að börn hefðu sætt illri meðferð. Foreldrum og systkinum barna á vöggustofunni Hlíðarenda var meinað að umgangast, snerta, að halda á börnum sínum án þess að nokkrar málefnalegar ástæður hafi verið til staðar. Og að mati fyrri vöggustofunefndarinnar þá töldust þessi starfshættir að rjúfa þessi tengsl oft í langan tíma til illrar meðferðar í skilningi laganna. Og nefndin benti ennfremur á að það væri ekki hægt að skýra þessar starfsaðferðir með því að þekking á mikilvægi persónulegra tengsla barns við foreldra eða aðra umönnunar aðila á fyrstu 3 árum ævinnar væri óþekkt á meðal fagfólks á þessum tíma. Þvert á móti, þarna var einfaldlega farið gegn þáverandi þekkingu, viðmiðum og meðferðin skaðaði börn. Og þetta svartur blettur í okkar sögu og þolendirnir féllu margir hverjir frá fyrir aldur fram og aðrir bera sárin með sér alla tíð. Nefndin komst einnig að þeirri niðurstöðu að á vöggustofu Thorvaldsens félagsins hafi börn sætt illri meðferð að minnsta kosti á tímabilum á árunum 63 til 67, þá með sama hætti að snerting og umgengni við foreldra og starfsfólk var haldið í lágmarki og börnin þjáðust af alvarlegu tengslarofi sem fylgdi þeim áfram. Í þeirri skýrslu komst nefndin hins vegar að því að eftir mitt ár 1967 hafi ekki verið hægt að slá því föstu að börnin hafi sætt þessari meðferð. Þó hafi mátt gagnrýna hversu snemma börn voru sett í rúmið á kvöldin en niðurstaðan svo að börn eftir þennan tíma hafi ekki samkvæmt laganna bókstaf sett í illri meðferð. Síðari vöggustofunefndin sem við settum á fót 15. febrúar 2024, svo sem hér til umfjöllunar, fjallar þetta tímabil frá 74 til 79 þegar vöggustofa Thorvaldsens félagsins rak upptökuheimili fyrir börn allt frá 3 mánaða til 12 ára gamalla barna. Og í ljós kom að þetta voru 236 börn sem ræðir, 80% barnanna var 3 ára eða yngri og 70% 2 ára eða yngri. Og við lestur þessari skýrslu sem bara nokkuð vel unnin kemur í ljós og það athyglisvert hvað nefndin hafði í grunninn litlar skriflegar upplýsingar starfsemina þrátt fyrir að þetta sé svona nálægt okkur í tíma og það ljóst að skjölun og utanumhald gagna á þessum tíma var ábótavant. Og þau komast að því að eftirlit með starfseminni var lítið sem ekkert, hvorki af hálfu Barnaverndarnefndar Reykjavíkur né Barnaverndarráði Íslands. Og niðurstaðan svo að eftirlit með starfseminni hafi ekki verið í samræmi við þágildandi lög. Og eins og hér hefur verið nefnt þá fór ákvörðun vistun barns ekki einu sinni fyrir Barnaverndarnefnd stundum. En hvað varðar starfsemina sjálfa frá 74 til 79 þá það niðurstaða nefndarinnar að aðbúnaður og umönnun barna og möguleikar foreldra á heimsóknum hafi verið með umtalsvert öðrum og betri hætti á þessu tímabili en við áttum tímabilið fyrir 1967 og nefndin dregur það fram að starfsfólk hafi viðhaft breytt verklag en áður. Foreldrum voru til dæmis ekki settar sömu skorður umgengni eða umönnun við börn sín, svefntíma var öðruvísi háttað
og þörfum einstakra barna var betur sinnt. Og mér langar bara að vitna í skýrsluna beint með leyfi forseta. Þar segir að skýrar vísbendingar eru einnig að þeir þættir sem varða aðbúnað barna á vöggustofunni hafi almennt verið með betri hætti á tímabilinu 1974 til 79 en á árunum 67 til 73. Og þá það niðurstaða nefndarinnar að út frá skilningi laganna verði því ekki slegið föstu að börn á þessu tímabili hafi sætt svokallari illri meðferð þótt vissum þáttum í starfseminni hafi verið ábótavant. Og hverju var ábótavant? Jú, það voru of fáir starfsmenn, sérstaklega á næturvöktum, þar sem að einn starfsmaður eða tveir þurfti að sinna tugi barna og flestu undir 30 ára aldri. Og við sjáum það bara fyrir okkur, 20 börn og einn starfsmaður miðja nótt. Augljóslega gengur þetta ekki upp og við myndum aldrei láta þetta gerast í dag. Svo var ekki hugað nægilega sérþörfum barna sem voru fötluð, líka þeirra sem voru eldri og skáru sig úr hópnum eða þeirra sem komu úr sérstaklega erfiðum aðstæðum heima fyrir. Og svo voru börn sem dvöldu allt og lengi í senn, mörg meira en 6 mánuði og eitt barn í heil 4 ár. Og það ótrúlega langur tími í lífi barns við þessar aðstæður. Forseti, þó að það sé í sjálfu sér gott að vita að aðstæður á vöggustofu Thorvaldsensfélagsins hafi tekið breytingum eftir 67 og sérstaklega á þessu tímabili 74 til 79 að því leyti að það voru komin þroskaandi leikföng, litir á veggina og samvistir við foreldra og svona barnvænna umhverfi. Þá verður ekki litið fram hjá þeirri staðreynd að mörgum þessara barna hefur ekki farnast vel. Hvort að það megi rekja það til dvalarinnar á vöggustofunni eða almennt til erfiðra fjölskylduaðstæðna, fátæktar foreldra, fíknar eða annara áfalla, þá þessi tölfræði sem í skýrslunni, hún einfaldlega sláandi og hún situr eftir hérna hjá okkur. 40% þeirra sem dvöldu á vöggustofunni í mánuði eða meira hafa fengið örorkumat eða endurhæfingarlífeyri. Samsvarandi tala fyrir jafnaldra úr hópi allra Íslendinga 20%. Og samkvæmt gögnum úr dánameinaskrá landlæknis voru 13,4% einstaklinga sem dvalið höfðu í 1 mánuð eða lengur á vöggustofunni á þessu tímabili látin. Og til samanburðar var dánatíðnin einungis 4,8% þegar allir Íslendingar fæddir 62 til 78 eru skoðaðir. Þrefalt hærri dánatíðni. Og það augljóslega getur verið erfitt að horfa tilbaka á þann tíma sem vilja upphefa sem gamla og góða Ísland. En það var ekkert sérstaklega gott, sérstaklega hjá þeim sem stóðu höllum fæti í samfélaginu. En okkur hefur farið fram. Hér í borgarstjórn erum við yfirleitt sammála það þegar kemur að fjárveitingum sem snerta öryggi og velferð barna. Og undanförnum árum höfum við veitt meira fjármagni í þennan málaflokk. En ég get ekki annað en leitt hugann að þeim börnum sem við vitum að í dag eru ekki að fá þá þjónustu sem við vitum að þau þurfa að fá. Börn og ungmenni með alvarlegan fíknivanda, þroskavanda og geðvanda sem eru að deyja frá okkur á hverju einasta ári, mörg. Og þau eru líka börn, þó þau séu ekki 2, 3 eða 4 ára, þau eru undir 18 ára aldri. Og það fagnaðarefni að þjónusta við þennan hóp að færast yfir til ríkisins með samningi og þannig ekki ennþá í lausu lofti og fjármagnaðir hjá sveitarfélögunum. En við bíðum hins vegar eftir úrræðunum og maður getur ekki annað en hugsað, erum við ennþá haldin þessari blindu gagnvart réttindum barna? Og samfélagið var greinilega á þessum vöggustofu árum. Hvernig var hægt að koma upp heilu COVID-deildunum á augabragði og allsherjar viðbragði í samfélaginu þegar á reyndi. En þegar við þurfum að bregðast við því að tugir barna flækjast á milli eiturlyfjagreina í lífshættu á hverjum einasta degi, þá hreyfist ekki neitt. Og ég ekki að segja þetta hér til þess að gagnrýna ríkisstjórnarflokkana í dag, allir flokkar á þingi, hvort sem þeir eru meirihluta eða minnihluta, að bera ábyrgð á þessari stöðu. Þar með talið minn flokkur. Ég varðandi sanngirnisbætur, ég sé að á viðbrögðum
í fjölmiðlum að það veldur þessum hópi vonbrigðum að þessi niðurstaða sé á þessa leið. En ég vona að þessi skýrsla færi þeim sem þarna voru vistuð einhverja viðurkenningu á því að hið opinbera inngrip í þeirra líf, að láta þau vista þau þarna við þessar aðstæður, jafnvel án faglegrar eða lagarlegrar umfjöllunar barnaverndarnefndar hafi verið íþyngjandi, án eftirlits og að starfseminni hafi verið ábótavant að mörgu leyti. Þetta var einfaldlega ekki í lagi. Við styðjum að sjálfsögðu tillögu að greiða fyrir geðheilbrigðis- og sálfræðiþjónustu fyrir þá einstaklinga sem vistaðir voru á vöggustofunni á þessu tímabili. Við samþykktum slíka tillögu í borgarráði fyrir á kjörtímabilinu og við styðjum þá tillögu að sjálfsögðu hér nú. Takk. Einar Þorsteinsson, borgarfulltrúi, hefur lokið máli sínu og tekur til máls Þórdís Lóa Þórhallsdóttir, borgarfulltrúi. Forseti, góðir borgarfulltrúar, ég var ekki í karaoke. Það hefði verið gaman en ég var ekki með, sem maður segir. Ég ætla kannski ekki að fara meira yfir söguna. Það er búið að fara ágætlega yfir hana hér. Mér finnst bara mikilvægt að koma aðeins inn á nokkur atriði sem snúa að núinu og framtíðinni, en og líka bara svona þessum raunveruleika sem við stöndum frammi fyrir. Ég vil byrja á því að segja að við í Viðreisn höfum alltaf stutt það að fara af stað í þessa vegferð. Það er ekki alveg sjálfgefið að það sé bara samkomulag það í borgarstjórn. Ég er ákaflega stolt af að við fórum á stað. Það er búið að fara við þá sögu hér sem hófst árið 2022. Við í Viðreisn styðjum líka tillöguna sem er fyrir fundunum í dag af heilum hug. En það er ekki sjálfgefið að samfélag taki þá ákvörðun að horfast í augu við erfiða kafla í eigin sögu. Það krefst bæði kjarks og ábyrgðar. Og það er einmitt þess vegna, eða einmitt það sem við erum í rauninni að gera hér í dag, finnst mér, með því að líta í baksinni í speilin, en við erum ekkert að festast í fortíðinni, við erum að skapa vonandi forsendur fyrir betri framtíð. Og skýrslurnar báðar sem liggja hér fyrir eru ákaflega vandaðar, sjálfstæð fagleg vinna og ég vil þakka því góða fólki sem hefur staðið að því af heilum hug. Þessar skýrslur þær byggja á gögnum og frásögnum og faglegum mati og eru settar í samhengi síns tíma og þær eru bara mjög erfiðar að lesa báðar og það vitum við öll hér. En það verður ekki horft fram hjá kjarnamálsins að á ákveðnum tímabilum brugðust kerfi samfélagsins börnum sem voru í mestri þörf fyrir vernd, fyrir umhyggju og fyrir öryggi. Og þetta eru þung orð, ég veit það, en þau eru samt nauðsynleg. Aðeins til þess að við setjum hlutina í samhengi við daginn í dag. Við berum ekki endilega ábyrgð á því sem gerðist fyrir áratugum síðan, en við berum sameiginlega ábyrgð á því hvernig við bregðumst við í dag. Og sú ábyrgð, hún felst ekki aðeins í því að rannsaka og skrásetja eins og við höfum verið að gera, en hún felst líka í því að viðurkenna og axla lærdóminn, axla þá ábyrgð sem þessi lærdómur og grípa til ákvarðana og tillagna sem mögulega geta stutt við þau sem þurfa. Og það sem ég finnst sérstaklega mikilvægt í þessari umræðu að við erum að tala um fólk. Við erum ekki bara að tala um tölur eða kafla í einhverjum skýrslum eða einhver tímabil. Við erum að tala um fólk. Við erum að tala um líf einstaklinga sem voru börn þegar þau urðu fyrir þessari reynslu. Og við erum að bera hana, þessa reynslu, með sér langt inn í fullorðinsárin eins og við höfum bæði rætt hér nú þegar í dag og líka séð á þessum skýrslum. Menn með yfirlýsingum það að málið sé nú lokið, þá er ég ekki sammála því að svona málum lýkur í rauninni aldrei. Hún hefur gríðarlega áhrif á reynslu fólks og fjölskyldna og mér fannst borgarstjóri fara ágætlega í gegnum það hérna áðan að því að við erum öll sem samfélag samofin þessu. Og fyrir mörg okkar þá er þetta ferli, þetta langt og mikið ferli og því er ekki lokið og því verður ekki lokið, en við þurfum að axla ábyrgðina.
Þess vegna skiptir tillagan í dag sem hér liggur fyrir miklu máli. Reynslan af þeirri geðheilbrigðis- og sálfræðiþjónustu sem þegar hefur verið boðin í kjölfar fyrir skýrslu sýnir okkur að það ekki bara táknræn orð eða aðgerð, heldur raunverulegu stuðningur, og ég ótrúlega stolt af því að við tókum þessa ákvörðun þá, og ég verð að segja það að ég mjög ánægð með það að við erum að fara að gera það aftur í dag. Ég held að svona tillaga skipti verulegu máli, hún hljómar saklaus, en bara sá fjöldi sem nýtt hefur sér þessa tillögu eða þessi úrræði og þennan stuðning, hann er mikill og ég trúi því að hann skipti máli. Mér langar að lokum að bara þakka í rauninni fyrir samstöðuna sem hérna er. Það er ekki sjálfgefið. Við sem hérna stöndum og höfum staðið frá 2022, við höfum alveg heyrt raddir. Þarf nú að vera að grafa þetta upp. Hefur það eitthvað tilgang? Bara jú, það hefur tilgang. Það skiptir máli að við horfum í baksýnisspegilinn því að það er hann sem speglar okkur inn í framtíðina. Af ábyrgð og af trú og festu við það að við viljum gera vel. Ég vil fá að taka undir orð borgarfulltrúans Einars Þorsteinssonar með nútíman í dag. Ég var í heimsókn, náttúrulega komin hérna kosningaskjálfti í okkur og allir eru í prófkjörum, en ykkar allra besta hérna sem hér stendur náttúrulega alls ekki í prófkjöri, en hún er jú að flakki borgina í heimsóknum. Og ég var í heimsókn í einu úrræði í síðustu viku, það sem einmitt er verið að þjónusta börn og ungt fólk. Og ég spurði, að því það var verið að ræða hvað er það sem er erfiðast í dag. Og ég fekk rosa skýrt svar, tengslarof. Og hvað er það sem við erum að sjá, kæru félagar, í þessari skýrslu? Það eru tengslarof. Þannig að við erum sannarlega með það í fanginu enn þann dag í dag, og við þurfum að hafa algjörlega opin augun og algjörlega skýran huga með það að okkur er ekki til setuna boðið, við erum að taka það mál bara mjög alvarlega, skilja það til botns og reyna að gera allt sem við okkar valdi stendur til þess að sýna í stuðning í verki. Hvað sem þarf að gera, þá bara verðum við að gera það. Takk fyrir. Þórdís Lóa Þórhallsdóttir, borgarfulltrúi, hefur lokið máli sínu og tekur til máls Alexandra Brím, borgarfulltrúi. Forseti, borgarstjórn, góðir áheyrendur. Við munum öll hvernig okkur var innanbrjósts þegar við lásum fyrri vöggustofu skýrsluna. Það var skelfileg lesning og sú meðferð á börnum sem þar var útlistuð er með því verra sem ég hef heyrt lengi. Meira að segja miðað við þekkingu þess tíma á hvernig börn þroskast og hvernig þeirra sálfræði er, voru engin fræði, hvora sálfræðikenningu þess tíma sem þú aðhylltist sem neitaði því að örvun fyrir skynfæri og bara taugaþroska barna á þessum lykil árum og mánuðum væri nauðsynleg. Og það hvað í fyrri skýrslunni virðist vera að vöggustofan hafi markvisst neitað börnum tengslamyndun, skynáreiti, taugaþroska er skelfilegt. Það er bara eins og uppskrift af því hvernig maður á að búa til fólk með vandamál í framtíðinni. Þannig að þessi framhaldsathugun var nauðsynleg og hún var eðlilegt framhald af þessari fyrri rannsókn og augljóslega fannst okkur ekki að öll kurl væru komin til grafar. Nefndin vann gott og ítarlegt starf og við kunnum þeim þakkir fyrir. Ég tek eftir því og mér þykir það bara sláandi hversu lítið af gögnum var að finna starfsemi vöggustofunnar og reyndar bara almennt erfitt að finna gögn frá Félagsmálastofnun og Barnavernd, hvort sem var Barnavernd Reykjavíkur eða Barnavernd Íslands. Og væntanlega það bæði vegna þess að ekki hafa öll gögn varðveist og vegna þess að það var ekki skjalfest til að byrja með. Mér þykir það furðulegt. Það eru vissulega 50 ár síðan, en 50 ár er ekki grá forneskja.
Ég vænti þess alveg þegar ég að fletta upp gögnum frá fyrri hluta síðustu aldar, kannski frá 1913 eða eitthvað, að það geti verið erfitt að finna góðar heimildir og allt skjalað frá þeim tíma. En ég hissa, verulega hissa, á því að skjölin hafi ekki verið betri en þetta á 8. áratugnum. Það bara, þetta nálatökur, þetta bara aldur, já, ég segi ekki minn eigin en munar örfáum árum, og þetta aldur bara minnar kynslóðar og foreldra okkar. Þetta ekki svo langt síðan. Þannig að það sláandi að við einfaldlega vitum ekki meira. Og niðurstaða nefndarinnar að ekki sé hægt út frá fyrirliggjandi gögnum að slá því föstu að börn hafi sætt illri meðferð í skilningi laga. Það vissulega jákvæð niðurstaða upp að vissu marki. Og við sjáum vissulega skýr merki að starfið á vökustofunni hafi tekið töluverðum jákvæðum breytingum árið 1967. Og í kjölfarið hafi þessi verstu atriði sem voru hvað mest sláandi í fyrirskýrslunni ekki lengur verið til staðar. Það að segja að börnin væru beinlínis einangruð, bannað að hitta foreldra sína, starfsfólki bannað að sýna þeim hlýju, þeim hafi verið beinlínis neitað snertingu og tengslamyndun, að það hafi hætt og að umhverfið á vökustofunni hafi batnað töluvert. Það hafi verið málað í litum, það hafi verið bætt inn gluggatjöldu, það hafi verið keypt inn leikföng, það hafi keypt inn bækur. Þetta flott, það gott, það jákvæð breyting. En niðurstaða skýrslunnar engu að síður sú að starfseminni hafi verið mjög ábótavant. Eins og búið að vera að fara yfir hérna, mönnun ófullnægjandi, sérstaklega á næturvöktum. Mér sýnist ekki að það hafi verið sérstakar leiðbeiningar til starfsfólks eða að eftirlit með starfseminni hafi verið markvisst eða reyndar nokkuð. Og það að starfsemin og reglurnar hafi breyst til batnaðar á þessum tíma virðist frekar vera bara vegna þess að skipt var forystufólk og að ný forysta hafi haft aðra sýn á það hvernig þetta reka vöggustofu, ekki vegna þess að viðmið að nýtt verklag hafi breyst eitthvað sérstaklega. Þetta voru bara mannabreitingar. Ég myndi segja til hins betra, en þetta hefði bara verið tilviljun háð frekar heldur en beinlínis einhver stefnubreyting. Og þó svo að niðurstaðan sé ekki hægt að slá því föstu að slæma meðferð í skilningi laga hafi verið að ræða, og þó svo ég sjá ekki betur að fyrirliggjandi gögnum en að þau sem störfuðu þarna hafi bara verið af einlægni að vinna gott starf fyrir börn af heilum hug, þá vitum við líka að þau sem voru þarna upplifa ekki að þetta hafi verið góð reynsla. Og eins og farið yfir, mönnunum var ekki næg, eftirlit var ekki nægt, börn sett í rúmið á undarlegum tíma, börn sérþarfi fengu ekki þjónustu í samræmi við það, voru látin dvelja þarna allt of lengi, það virðist hafa gerst að ákvörðun vistun hafi ekki alltaf farið fyrir barnaverndarnefnd eða ástæður tilgreindar með skýrum hætti, upplýsingar börnin eða framvindu þeirra mála virðist ekki hafa verið vel skjöluð, þau gögn hafi þá ekki varðveist ef þau voru það, verklag upplýsingagjöf bara milli vakta og milli daga virðist ekki hafa verið góð. Og þessi skjölun og upplýsingahald eru kannski það sem virðist hafa brugðist fullkomlega. Eftirlitið virðist hafa verið lítið sem ekkert. Og við verðum að hafa það í huga að við einfaldlega vitum ósköp lítið hvað nákvæmlega gerðist þarna. Annað en bara tölfræði aldur og dvalartíma barnanna sem hægt að leiða út frá þeim gögnum sem við þó höfum. Og svo kannski það sem hægt var að setja saman af vitnisburði fyrrum starfsfólks og því sem það man 50 árum síðar, og eitthvað af því sem fólk sem dvaldi þarna sem börn mögulega man, en nefndin fer vissulega yfir það í skýrslunni að það erfitt að byggja rannsókn á minningum fólks frá því að það var undir 3 ára, hvað það var undir 2 ára. Ég veit ekki með ykkur, ég hef einhverjar minningar frá því að ég var undir 2 ára, en það eru ákaflega óljósar og ég myndi ekki vilja treysta á þar fyrir dómi eða þannig. Við breytum ekki fortíðinni, svo mikið víst. En við getum beðist afsökunar og við getum lært. Það mikilvægt að við lærum, að við bætum það sem við getum bætt, við pössum að gera ekki sömu mistök aftur. Það mikilvægt að við pössum upp á að verklag í þjónustu við börn sé gott. Að eftirlit með þessari þjónustu sé öflugt og faglegt, að boðleiðir séu skýrar, skjalahald gott, upplýsingar geymd í kerfum borgarinnar þannig að hlutirnir það sé hægt að finna þá eftir 50 ári og þarf að halda. Eða lengur. Og við verðum bara að passa að við gerum þetta eins og vel og við getum. Því við getum þurft að svara fyrir þetta í framtíðinni. Það mikilvægt
að ríkisstjórnin og Alþingi ljúki vinnu við lög sanngirnisbætur. Það er nauðsynlegt að fólk sem lendir í slæmri meðferð af hálfu hins opinbera hafi skýran feril til að sækja þá bætur fyrir það. Að það velti ekki bara á aðstæðum hverju sinni, hvaða bolmagn eða aðstöðu í fjölmiðlum eða fjármagn eða eitthvað þau hafa til þess að sækja rétt sinn, eða bara velti á því hvernig ráðamönnum hverju sinni er innan brjósts. Við verðum að hafa skýr og sanngjörn viðmið og það er einungis sagt með löggjöf. Það er líka, og kannski á maður ekkert að vera að fara inn á það, en það er ótrúlega mikilvægt að við lærum af þessu. Að við gerum ekki svona mistök aftur núna. Að segja já, þetta var 70 eitthvað, er kannski eitthvað sem við getum sagt í dag, en þegar fólk var að gera þetta árið 70 eitthvað, þá fannst þeim það ekki verið grári forneskju. Þau voru í nútímanum. Jafnvel í framtíðinni frá sínu sjónarhorni. Þau voru að gera sitt besta með við þekkingu þess tíma. Alveg eins og við í dag. Einhvern tímann verðum við forneskja. Einhvern tímann getum við þurft að svara fyrir það sem við ákveðum. Og hvað gerir Ísland í dag? Ætlar Ísland árið 2026 að koma upp lokuðu búsetuúrræði fyrir hælisleitendur? Ætlum við að setja börn án fylgdar í flótta í það sem er í raun bara fangabúðir? Hvernig í ósköpunum ætlum við að verja það þegar að fólk eftir 30 ár setur upp rannsóknarnefnd til þess að athuga hvernig það gat gerst? Hver erum við? Ef við getum ekki litið á eitthvað sem fór illa og hugsað, nei, ekki lengur, ekki aftur. Þetta er ekki við. Ef við getum ekki tekið ákvarðanir sem að við treystum að við getum varið í framtíðinni með fullri reisn, hver erum við þá? Og af hverju í ósköpunum teljum við okkur þess bær að fara með vald hins opinbera ef við tökum ekki ákvarðanir sem við getum varið? Ég vil þakka nefndinni fyrir góð störf. Ég vil bara biðja þau sem voru sem börn vistuð á vöggustofum á vegum Reykjavíkurborgar afsökunar á þeirri meðferð sem þau upplifðu. Og ég vil hvetja Alþingi og ríkisstjórnina til að gera betur. Þá hefur borgarfulltrúin Alexandra Brím lokið máli sínu og næsta mælendaskrá er borgarfulltrúin Sanna Magdalena Mörtudóttir. Forseti og öll sem að fylgjast með. Ég tek undir orð sem hafa komið fram hér hvað það er gott að við séum öll hérna borgarstjórn að leggja fram tillögu stuðning til uppkominna vöggustofubarna og hvað það er nauðsynlegt, og ítreka og tek undir að það verður að ljúka við gerð frumvarps sanngirnisbætur sem fyrst. Það er margt hægt að segja, en ég vildi koma hingað sérstaklega upp til að þakka sérstaklega hvatamönnum þess að ráðist var í gerð beggja vöggustofu skýrslana, þeim Árna H. Kristjánsinni, Fjölni Geir Bragasinni, Hrafni Jökulsinni, Tómasi V. Albertsinni og Viðari Eggersinni. En tveir af þessum heiðursmönnum eru fallnir frá, en ég vildi koma sérstaklega hingað upp og segja þetta. Takk fyrir. Þá hefur borgarfulltrúin Sanna Magdalena Mörtudóttir lokið máli sínu og næsta mælendaskrá er borgarfulltrúin Hildur Björnsdóttir. Forseti, ágæta borgarstjórn, ég vildi koma hingað stuttlega upp til að þakka sérstaklega fyrir skýrslu nefndar heildstæða athugun á starfsemi vöggustofu Thorvaldsen félagsins 1974 til 1979. Við sjálfstæðismenn studdum auðvitað að farið væri af stað með þessa vinnu og við styðjum líka fyrirliggjandi tillögu borgarstjórnar ókeypis geðheilbrigðis og sálfræðiþjónustu fyrir vöggustofu börn.
Það er margt í þessari skýrslu sem bendir til þess að starfseminni hafi verið ábótavant. Og það er kannski sérstaklega áhugavert og sláandi að rýna tölfræði greiningu á afdrifum þeirra sem dvöldu á vöggustofum á fyrirliggjandi tímabili. Og þetta hefur auðvitað verið farið yfir en 40,3% í vöggustofahópnum hafa fengið örorkumat eða endurhæfingarlífeyri á móti 20% hjá jafnöldrum. 26,2% hafa fengið örorkumat eða endurhæfingarlífeyri fyrir 48 ára aldur á móti 9,5% hjá jafnöldrum. 13,4% hafa látist í vöggustofahópnum á móti 4,8% í samanburðarhópi. Þetta eru auðvitað sláandi tölur. En við þurfum auðvitað líka að muna, og það var nefnt í kynningu skýrslunar, að það er auðvitað ekki hægt að slá því föstu að orsakasamhengið sé nákvæmlega þetta, og við þurfum að muna að leiða maður því líkur að flest börn sem að dvöldu á þessum vöggustofum komu úr félagslega erfiðum aðstæðum, fóru jafnvel aftur inn í slíkar aðstæður eftir dvöluna á vöggustofunum og þær aðstæður fylgdu þeim út í lífið og höfðu kannski afdrifarík áhrif fyrir alla þeirra framtíð. Og af hverju er ég að nefna þetta? Ég er að nefna þetta sérstaklega til þess að við vörumst að halda ekki, að bara vegna þess að við rekum ekki vöggustofur af þessum toga í samfélaginu í dag, að þá sé ekki hópar þarna úti sem eru í nákvæmlega sömu hættu á og þetta verði þeirra afdrifin í þeirra framtíð. Og við rekum hér hjá Reykjavíkurborg alls kyns úrræði fyrir börn og barnafjölskyldur. Og þá er ég ekki bara að tala leikskóla og daggæslur og annað slíkt, við erum líka með barnavernd og við þurfum að gæta þess og varast og líta til þess að hér í okkar samfélagi eru margir hópar sem búa við félagslega erfiðar aðstæður, mörg börn sem í þungum aðstæðum sem gætu upplifað nákvæmlega sömu afdrif. Og við þurfum að rýna það og varast að halda að staðan sé ekki sú bara vegna þess að við séum ekki að reka vöggustofur af þessu tagi. Þannig að ég kalli eftir því að við lærum af sögunni, að við pössum upp á börnin í okkar samfélagi, að við pössum upp á þá sem að höllum fæti standa og við þurfum nefnilega að grípa öll börn, sérstaklega þau sem illa standa og við þurfum að tryggja þeim möguleikana og tækifærin til þess að geta bætt lífskjör sín, freista gæfunnar og leitað hamingjunar í framtíðinni. Þá hefur borgarfulltrúinn Hildur Björnsdóttir lokið máli sínu og næsta mælendaskrá er borgarfulltrúinn Ellen Kalman. Ágæti forseti, borgarstjórn og aðrir áheyrendur. Ég vil þakka vöggustofunefndinni fyrir skýrsluna en fyrst og fremst vil ég þakka þeim einstaklingum sem þar dvöldu að stíga fram og koma þessari skoðun af stað. Hér ræðum við mál sem bæði þungt og mikilvægt, mál sem snýst ekki aðeins sögulega úttekt eða fortíð sem við viljum helst gleyma, heldur börn, ábyrgð og það hvernig samfélag við viljum vera. Fyrir liggur þessi skýrsla starfsemi vöggustofunnar á þessum árum 74-79, hún framhald af fyrri úttekt, við þekkjum það, en hún ekki einföld endurtekning. Hún dregur upp skýra og óþægilega mynd af því hvernig hið opinbera brást börnunum sem það bar ábyrgð á. Börnum sem voru hvað varnarlausust í samfélaginu. Í skýrslunni kemur fram að börnin sem þar voru vistu voru mjög ung og sem voru aðeins nokkurra mánaða gömul. Og þetta voru börn sem hafðu ekki rödd, börn sem gátu ekki mótmælt og börn sem treystu alfarið á fullorðna fólkið og kerfin sem áttu að vernda þau. Skýrslan sýnir að ástæður vistunar voru oft félagslegar, veikindi foreldra, geðræn vandamál, áfengis eða vímuefnavandi, erfiðar aðstæður og bara það eitt og sér segir okkur að þetta voru börn sem komu úr brothættum aðstæðum. Þau þurftu á aukinni vernd að halda, ekki minni. Það sem kannski sérstaklega alvarlegt hvað skýrslan leiðir í ljós málsmeðferð og eftirlit eins og hér hefur fram komið, að í of mörgum tilvikum skorti formlegar rökstuddar ákvarðanir vistun og í mörgum tilvikum var ekki ljóst hver bar ábyrgð, hver tók ákvörðun og á hvaða grundvelli. Og það sem kannski alvarlegast að opinbert eftirlit með starfseminni var ekki viðunandi. Við erum ekki hér að tala einstök mistök og undantekningar, við erum að tala kerfisbundna veikleika, skort á skráningum, skort á eftirfylgni og skort á því að tryggja að réttindi barna væri í raun virt.
Skýrslan fjallar einnig afdrif þessara barna síðar á lífsleiðinni. Þar kemur fram að hópunum sem vistar var á vöggustofunni kemur verr út en jafnaldra þeirra þegar horft til örorku, endurhæfingar eða dánatíðni. Þetta eru niðurstöður sem enginn getur lesið af léttúð. Þær kalla á auðmýkt, þær kalla á ábyrgð og þær kalla á viðbrögð. Það er jafnframt mikilvægt að taka fram að skýrslan fullyrðir ekki að öll börn hafi sætt illri meðferð í lagalegum skilningi. En hún sýnir að margt var ábótavant og þegar börn eru í umsjá hins opinbera er ábótavant ekki ásættanlegt. Það var líka komið hér fram í ræðum fyrir annarra borgarfulltrúa hér í dag að auðvitað berum við kannski ekki persónulega ábyrgð á því sem gerðist á 8. áratugnum en hins vegar berum við pólitíska og siðferðislega ábyrgð á því hvernig við bregðumst við þegar sannleikurinn nú liggur fyrir. Og það skiptir máli hvort samfélag líti undan eða horfist í augu við eigin sögu. Þess vegna skipta tillögur skýrslunnar máli aðgengi að sálfræði og geðheilbrigðisþjónustu, betra eftirlit, skýrari ábyrgð hins opinbera. Þetta snýst viðurkenningu að segja við sjáum ykkur, við trúum ykkur og við tökum ábyrgð. Hvernig við svo tökumst á þetta mál segir svo þetta bara meira gildi okkar en margar stefnuyfirlýsingar. Börn eiga alltaf að njóta vafans. Börn eiga alltaf að vera í forgangi og þegar kerfið bregst þá eigum við ekki að verja kerfið eða stefnurnar okkar, heldur börnin. Við verðum því að taka niðurstöðuskýrsluna alvarlega, styðja við tillögur hennar og tryggja að lærdómurinn verði raunverulegur. Og þá langar maður aðeins til að smella mér inn í nútímann, en lærdómurinn sem við eigum að draga þessari skýrslu áfullt erindi við barnavernd og velferðarþjónustu Reykjavíkurborgar. Miklar umbætur hafa átt sér stað í barnavernd á undanförnum árum og það vel. Þekking á þörfum barna hefur aukist, fagleg vinnubrögð hafa styrkst og réttindi barna eru mun skýrar lögfest en áður, svo sem með lögfestingu samnings Sameinuðu þjóðanna réttindi barnsins. Samt sem áður má aldrei líta svo á að kerfi sem þjónar börnum sé fullkomið. Kerfi sem sinni viðkvæmustu börnum samfélagsins þarf stöðugt að endurskoða og tryggja eftirlit. Kjarni málsins þessi. Eftirlit má aldrei vera formsatriði eða einungis formsatriði. Það þarf að vera virkt, það þarf að vera sjálfstætt, faglegt og gagnsætt. Reykjavíkurborg ber ríka ábyrgð á því að tryggja að barnavernd og öll þjónusta við börn starfi á grundvelli skýrrar ábyrgðar og eftirlit sé tryggt. Það þýðir að við þurfum að vita hver ber ábyrgð, hvenær ákvarðanir eru teknar, hvernig þeir eru skráðar og hvernig brugðist við þegar eitthvað fer úrskeiðis. Til að koma í veg fyrir eftirlit bregðist þá þurfum við að gera betur á nokkrum lykilsviðum. Í fyrsta lagi þarf að tryggja eftirlit sé ekki aðeins innra heldur einnig ytra. Það þarf að vera sjálfstætt og það þarf að vera reglubundið. Í öðru lagi þá þarf skráning, gagnasöfnun og upplýsingagjöf að vera í samræmi við bestu faglegu viðmið. Þannig að þessi alltaf hægt að rekja ákvarðanir, meta áhrif þeirra og læra af reynslunni. Í þriðja lagi þarf að hlusta markvisst á börn, raddir þeirra og fjölskyldur sem eru í þjónustu borgarinnar og tryggja að raddir þeirra hafi raunverulegt gildi. En umfram allt þurfum við að þjónusta börn í svona heildrænu samhengi og tryggja það að mál þeirra falli ekki milli kerfa. Öryggi barns snýst ekki aðeins að koma í veg fyrir skaða, að því að barn sem eru í þjónustu borgarinnar á rétt á því að finna til öryggis, fá viðeigandi stuðning og upplifa að kerfið vinni með því en ekki gegn því. Og það er mikilvægt að hlúa barnafjölskyldum í borginni, styrkja og byggja frekar upp fjölskylduvæna innviði. Barnaverndarmálum hefur fjölgað og við þurfum að auka stuðning við foreldra á fyrri stigum. Stuðning við foreldra þarf að vera til staðar þannig að það þarf að tryggja snemmtaka íhlutun. Þannig að allir foreldrar, eins ólíkir og þeir eru, hafi tækifæri og svigrúm til að rækta tilfinningatengsl við börn sín og sinna foreldrahlutverki sínu. Reykjavíkurborg á að vera fyrirmynd þegar kemur að þjónustu við börn og það kallar á pólitískt hugrekki að horfast í augu við fortíðina. Ábyrgð til að tryggja gæði í nútímanum og metnað til að byggja upp kerfi og samfélag þannig að Reykjavíkurborg geti með sanni kalla sig barnvæna borg. Þá hefur borgarfulltrúinn Ellen Kalman lokið máli sínu og næsta mælendaskrá borgarfulltrúinn Dóra Björt Guðjónsdóttir.
Forseti. Ég ætla ekki að fara að grenja hér í dag eins og við umfjöllun síðustu skýrslu. Ég er ekki lengur með barn á brjósti, það auðveldar það verkefni. En samt þá verð ég að viðurkenna að umfjöllun þessar skýrslur er erfitt viðfangsefni. Og þessi börn voru flest yngri en 3 ára, 80% þeirra, og ég sem á barn á þessum aldri hugsa ósjálfrátt hans aðbúnað og þarfir og sé öll þessi börn í honum og hann í þeim. Og sem betur fer var búið að bæta aðbúnað barna á þessu tímabili á vöggustofunni miðað við fyrra tímabil, sem betur fer. En það er sláandi að þetta hafi ekki verið að frumkvæði yfirvalda. Heldur vegna þess að sem betur fer var þarna starfsfólk sem vildi bæta aðbúnaðinn. Þetta er sláandi. Niðurstaða þessarar athugunar er svo að opinbert eftirlit með stofnuninni hafi verið afar takmarkað og í raun ekki til staðar á þessum tíma. Þannig að það er ekki hægt að þakka hinu opinbera mikið í þessu efni og þeirri bót sem orðið hafði á. Og þakka lítið fyrir það sem gekk þarna betur en á síðasta tímabili. Ég ætla því að þakka því starfsfólki sem mætti til starfa og vildi laga. Bæta aðbúnað, kaupa leikföng, bæta við litum, fara með börnin í ferðir. Það var settur upp eins konar leikskóli innan vöggustofunnar. Fóstrur voru með þroskatengda örvun, það var föndur, það var söngur og útiveran var góð. Það var farið út fyrir stofnunina og í önnur hverfi og lögð áhersla á aukin tækifæri fyrir tengslamyndun. Þar sem ákveðnir starfsmenn voru með áherslu á umönnun ákveðinna barna. Og það var gott að heyra þetta. En að dvelja lengi á svona stað, þar sem starfsfólk sinnir þér og fer svo heim til sinna fjölskyldna og mætir á vakt endurum og eins, jafnvel alltaf 4 ár, það hefur áhrif. Jafnvel þó aðbúnaður sé ekki skilgreindur sem ill meðferð út frá lögum. Þeirra mamma eða aðal umönnunar aðili á þessum stað fór alltaf heim til sín, frá þeim, og það hefur verið sárt og þungt og svona ristir djúpt. Gögn benda til að stundum hafi aðeins verið 3 einstaklingar á vakt, eða jafnvel bara oft, 2 á kvöldvakt og jafnvel aðeins 1 eða 2 starfsmenn á næturvakt. Og á sama tíma voru pláss fyrir 23 börn á vöggustofunni. 23 börn, flest á aldrinum 0 til 3 ára og 1, 2 eða 3 starfsmenn. Var að ræða svokallaða fáliðun, en hvað þýðir fáliðun í þessu samhengi? Það snýst ekki bara líkamlegt öryggi og þetta hafi verið óheppilegt, vegna þess að þessi kannski, bara ekki eins og við viljum sjá það. Þetta snýst ekki bara að tryggja grunnþarfir, það snýst líka tilfinningalegt öryggi. Að börn upplifi að þeirra þörfum sé sinnt. Börn 0 til 3 ára vakna á nóttunni, oft. Og þá þurfa þau mömmu eða pappa eða náin aðila sem þau treysta. Þau þurfa knús, þau pissa á sig, þau þurfa stundum smá að drekka og smá að borða, þau geta verið ringluð, þau eru viðkvæm og þau þurfa traustan faðm. 23 börn og 1 eða 2 starfsmenn á nóttunni. Hversu mörg þurftu faðm, aðstoð eða stuðning og gátu ekki fengið og hversu oft gerðist það og hvenær hættu þau að biðja? Í þessu ljósi vil ég orða aðeins umræðan leikskólakerfið okkar og barnaverndarkerfið í dag. Aðeins að við séum á þessum stað að ég vona að við erum búin að læra margt síðan þessi tími var, en þó við verðum að passa upp á að slaka ekki á, halda okkur á tánum og gera eins vel og hægt að gera með við það sem við vitum í dag. Ég hef talað það áður að ég myndi vilja skerpa á því í lögum barnavernd að kerfið gangi út frá því sem barninu fyrir bestu fyrst og fremst. Í dag orðalagið nefnilega loðnara. Og sömuleiðis myndi ég gjarnan vilja að það fengi meiri sess í allri umræðum leikskólamálin, að við myndum fjalla meira mikilvægi starfsfólksins,
að það sinni örfun og þörfum barna af alúð, að það kenni börnunum, að það tengist börnunum og að við sinnum þeim vel þannig að þau geti gert allt þetta og gert það vel. Þannig að þau hafi svigrúmi til að gera þetta sem skiptir svo ótrúlega miklu máli. Tilfinningalegt öryggi er nefnilega grunnur í vellíðan og velferð ungra barna. Við keppumstum við að tala hversu ung börnin geta að byrja á leikskóla, niður í 12 mánaða lágmarkskrafa. 12 mánaða gömlu börn eru ansi ung. Þannig að hvernig við tökum á móti þessum 12 mánaða gömlu börnum, eða jafnvel yngri, það skiptir ofsalega miklu máli. Og þá er ekki nóg að séu nógu margir starfsmenn þannig að þau séu líkamlega örugg. Þar skiptir tilfinningalegt öryggi máli. Þar skiptir skipulag starfsins máli. Þar skiptir máli að þau hafi einn fullorðinn sem þekkir þau rosalega vel. Og við vitum að það er skipulagt með alls konar hætti, en að það sé skipulagt á þann hátt veit ég ekki að sé alltaf í öllum tilfellum. Oft eru það kannski 3-4 starfsmenn á einum stað, það er ákveðin deild, það eru jafnvel hópar, en erum við með sterka skoðun á þessu hér? Nú var gagnrýni í þessari skýrslu sem varðaði það að hið opinbera hafi ekki skipt sér nægilega af eða haft nægilega sterka skoðun á þeim úrbótum sem að urðu. Og þær eru ekki hægt að þakka einhverjum pólitíkusum með metnað eða einhverju kerfi sem fylgdist með, alls ekki. Og ég spyr mig þegar ég stend fram fyrir þessa skýrslu, erum við að fylgjast nægilega vel með? Við erum með alls konar námskrár, við erum með miklar skoðanir hvernig nám börnin eiga að hljóta, hvað námsþættir eiga að vera og svo framvegis. En það kemur að þessu tilfinningalega öryggi hjá þessum 12 mánaða gömlu börnum sem við erum að koma fyrir leikskólanum, erum við að tryggja þetta tilfinningalega öryggi nægilega vel. Við vitum það að faglega hlutfalli er víða lágt, það er alls konar fólk að vinna í okkur, frábært fólk sem er að gera sitt allra besta, en það er með mjög mismunandi þekkingu á þörfum ungra barna. Og það er með mjög mismunandi vitneskju hvað tilfinningalegt öryggi snýst eða tengsl snúast Og þegar 12 mánaða gamalt barn sleppir mömmufaðmi og mætir til einhverja mannesku sem að þekkir jafnvel lítið eða ekkert, skiptir máli hvernig það er gert. Og við tryggjum að þeim líði vel og þau séu örugg, þannig að heilin þeirra þroskist vel og þeim líði vel og þau geti tekið á móti upplýsingunum sem þau eru þarna komin til að þiggja í þessum skóla sem við erum að bjóða upp á. Þannig að mér finnst mikilvægt að við spyrjum okkur, erum við að gera nógu vel í þessu? Er komin tími til að stíga frekar skref í átt að aukinni áherslu á að barn í leikskólum geti lært, við tölum það, skóla, en líka notið tilfinningalegs öryggis, tengsla, gengið að einum fullorðnum vísum sem þekkir þarfir barnsins vel. Og er ekki komin tími til að starfsfólk leikskólana sem sinnir þessu ofboðslega mikilvæga starfi hljóti virðingu í takt við ábyrgð sína, aðstæður og aðbúnað í takt við þá virðingu. Tölum meira þetta. Ég er upptekin að því að fjölga plássum og að fólk komist í vinnu og það skiptir mjög miklu máli. En ég er líka upptekin að því að við tökum vel á móti þessum 12 mánaða gömlu pínulitlu börnum í leikskólanum okkar. Af metnaði. Það er ekki sama hvernig það er gert. Það þarf að tala það, það þarf að bera virðingu fyrir því, starfsaðstæður og umgjörð skiptir miklu máli. Hið opinbera verður að krefjast þess og tryggja það að þessi mál séu í lagi. Við þurfum að tryggja að þessi mál séu í lagi. Að þau séu ekki háð einstaka frábærum kennurum eða skólastjórum eins og í tilfelli þessara skýrslu heldur að sé lágmarkskrafa. Ég vil setja tilfinningalegt öryggi í meiri forgangi leikskólanum okkar. Ég vil setja tengsl þeirra við öruggan fullorðinn í meiri forgangi leikskólanum okkar og það skiptir máli. Þegar kemur að tækifærum þeirra til að þroskast, eflast og líða vel. Og svo skiptir það máli fyrir okkur fullorðna fólkið sem þurfum að fara í vinnu en viljum frekar vera hjá börnunum okkar. Þá hefur borgarfulltrúin Dóra Björt Guðjónsdóttir lokið máli sínu og næsta mælendaskrá er borgarstjóri Heiða Björg Hilmisdóttir.
Forseti, ágætu borgarfulltrúar, mér langaði að fá að þakka fyrir bara virkilega góða umræðu, gagnlega umræðu þessa mikilvægu skýrslu. Það gott að horfa tilbaka og skoða þó það sé sárt og ég veit að þessi umræða yfir upp mörg gömul sár í hjarta og huga margra og held að við höfum einmitt sýnt því skilning og virðingu hér í dag, borgarfulltrúar, og ég tek undir með borgarfulltrúa Þórdísi Lóu Þórhallsdóttur það að það auðvitað ekkert sjálfsagt að svo sé og það ber að þakka að í þessum málum er borgarstjórn samstiga að við stöndum með þeim sem voru þarna vistaðir sem börn og foreldrum þeirra, systkinum og í rauninni samfélaginu öllu sem að mörg hver eiga sárt að binda í kjölfar þess. Starfsfólki líka sem þarna vann, fólkinu sem hefur núna verið að skoða þetta, sem ég veit að þetta hefur reynst líka sumum erfitt. En við lærum ekkert nema við lærum á reynslunni og við ætlum okkur að gera betur, nýta betur. Við nýttum síðustu skýrslu vel, við fórum í aðgerðir og úrbætur sem að gert hefur verið gerðin fyrir. Fyrir þessum fundi liggur tillaga að tryggja ókeypis geðheilbrigðis- og sálfræðiþjónustu fyrir þá sem að þarna dveldu eins og við gerðum síðast. Í borgarráði á fimmtudaginn munum við gera grein fyrir öðrum tillögum sem að lagðar eru fram í skýrslunni. Ég vona að við sameinumst þetta og sameinumst þá ályktun eða bókun sem ég las hér áðan og ég sendi allra hlýjustu og kærustu kveðjur til þeirra sem þarna voru. Sérstaklega ekki síst foreldrum og mæðrum sem að þarna sáu eftir börnunum sínum. Það er alltaf þungbært að vista barn utan heimilis. Það er það sem við köllum núna þriðja stigs barnaverndarmál. Það er eitthvað sem við erum alltaf að reyna og átta okkur á betur og betur hvað getur verið skaðlegt fyrir börn. Og við erum alltaf að reyna betur og betur að vinna meira í því að styrkja félagslega stöðu fólks, styrkja foreldra og foreldrahæfni og reyna að standa með fjölskyldunum í borginni og þetta hvetur okkur enn frekar í það átt. Þá hefur borgarstjóri Heiða Björg Hilmarsdóttir lokið máli sínu og ekki hafa fleiri kvatt sér hljóð undir þessum lið og telst þá umræðu lokið. Forseti lítur svo á að tillaga borgarstjórnar ókeypis geðheilbrigðis- og sálfræðiþjónustu fyrir vöggustofubörn sé samþykkt. Göngum við til Forseti lítur svo á að tillaga borgarstjórnar ókeypis geðheilbrigðis- og sálfræðiþjónustu fyrir vöggustofubörn sé samþykkt. Hins liggur fyrir ályktun borgarstjórnar sem hefur borist borgarfulltrúum í tölvupósti og telst hún samþykkt ef enginn hreyfir mótmælum. Frábært, þá göngum við til næsta liðar á dagskrá sem tillaga borgarfulltrúa Sjálfstæðisflokksins matvöruverslun á Bauhaus-reit. Næstur á mælendaskrá borgarfulltrúinn Næstur á mælendaskrá borgarfulltrúinn Kjartan Magnússon.
Forseti, góðir borgarfulltrúar og aðrir áheyrendur. Grafarholt og Úlfarsárdalur eru eftirsótt og ört vaxandi hverfi hér í borginni. Íbúum hefur farið fjölgandi og þeir eru nú í kringum 10.000 og útlit að þeim fjölgi enn frekar á næstu árum. Hverfið því ekki lengur lítið, heldur það komið í hóp hinna stóru og fjölmennu borgarhverfa. Grafarholt og Úlfarsárdalur búið í mörgum kostum og því vel skiljanlegt að hverfið njóti mikilla vinsælda. Þar greiður aðgangur að miklum náttúruperlum, gott skólastarf og íþróttastarfið mjög öflugt undir forystu Fram. Að sumu leyti hafa íbúar hverfisins þó fengið að finna fyrir því að þeir séu afskiptir og jafnvel afgangsstærð þegar kemur að þjónustu Reykjavíkur borgar. Lengi vel gekk illa að fá borgina til að standa við gefin fyrirheitum uppbyggingu íþróttamannvirkja í Úlfarsárdal. Enn hefur ekki risið knatthús þar sem átti að vera tilbúið árið 2020 samkvæmt samningi Fram og Reykjavíkur borgar. Nú fyrirhugað að húsið verði ekki tilbúið fyrir árið 2028 eða 2029 eða áratug síðar en samið var Margvíslegum framgangi vegna verklegra framkvæmda enn ábótavant í Úlfarsárdal og ganga seint, til dæmis varðandi lagningu og frágang göngustíga. Úrbætur á umferðarmannvirkjum eru sömuleiðis aðkallandi í hverfinu, en þar virðist áhuginn einnig vera lítill hjá meirihluta borgarstjórnar. Og þess má geta að þegar að hverfið var í sem örustri uppbyggingu fyrir 10 árum, þá þurfti að spara hjá Strætó og þá var gripið til þess ráðs að spara með því að draga úr þjónustu strætisvagna við þessi hverfi sem þykir svona í hugmyndafræði almenningssamgangna verið mjög slæmt að taka almenningssamgöngur af vaxandi hverfi. Það einmitt þá þegar að þær þurfa að vera góðar til þess að venja íbúana og á að nota almenningssamgöngur. Nú, já, þetta nú svona hér tölfræðina. Samkvæmt Hagstofnu þetta 9.000 manns, en samkvæmt tölum sem ég fekk frá borginni þetta komið vel yfir 10.000. Þannig að það virðist svolítið á reikinn hver íbúafjöldinn nákvæmlega þarna. En eitt helsta hagsmunamál íbúa í Grafarholti og Úlfarsárdal að sköpuð verði betri skilyrði en nú eru til að bæta verslun og aðra þjónustu í hverfinu. Íbúar hafa lengi óskað eftir því að það rísi stórverslun með lágu vöruverði og miklu vöruúrvali. Og það auðvitað sjálfsagt að Grafhildingar og Úlfdalingar fái notið nútíma verslunarhátta og hafi aðgang að slíkri stórverslun eins og íbúar annarra stóra hverfa borgarinnar. Lengi hefur verið horft til svonefnds Bauhaus-reits í þessu skyni, það hinn stóra Bauhaus-lóð, en hún ein stærsta atvinnulóð borgarinnar. Samkvæmt skipulagi heimilt að byggja 3.000 til 4.000 fermetra atvinnuhúsnæði á lóðinni til viðbótar því sem þegar hefur verið byggtar. Eigendur Bauhaus hafa hugað því að nýta lóðina undir stórverslun en ekki fengi heimild til þess vegna stífra skipulags skilmála. Heimilt að reisa hvers konar verslanir á lóðinni en þó ekki matvöruverslun. Og matvöruverslanakeðjur hafa fullan huga því að byggja á þessar lóð, segja að hún hendi mjög vel til að hafa stórverslun á, en ekki sé slíkum lóðum til að dreifa inn í þessum annars ágætu hverfum. Nú, við borgarfulltrúar Sjálfstæðisflokksins sem við barist fyrir því í næstu því 2 ár og jafnvel lengur að það verði ráðist í breytingu á aðalskipulagi sem heimili rekstur matvöruverslunar á Bauhaus-reit eða M9C sem þarna á þessu skilgreinda miðsvæði við Lambhagaveg og Vesturlandsveg. Nú, það verður hins vegar gengið á ýmsu í þessu umfjöllun þetta mál. Tillaga var lögð fram í umhverfis- og skipulagsráði árið 2024 á fyrri hluta ársins í apríl og það var ekki mikill áhugi fyrir að taka hana fyrir sem sýnir náttúrulega mjög lélega stjórnsýslu umhverfis- og skipulagsráðs á þeim tíma. Henni var frestað orðalaust í 6 mánuði án þess að þrátt að við Sjálfstæðismenn myndum á hana. En loks var hún tekin á dagskrá í október og hlaut á 2 atkvæði Sjálfstæðismanna en var felld með atkvæðum Framsóknarflokks, Samfylkingar, Pírata og Vinstri grænna.
fulltrúi Viðreisnar satt hjá, að það er rétt að geta þess að í umræðunum málið hefur hann verið jákvæður fyrir þessu verkefni. Nú, við sjálfstæðismenn tókum málið upp á fundi borgarstjórnar og fluttum tillöguna þar í vonum betri málalyktir en fengjust í umhverfis- og skipulagsráði. Nú, eftir að meirihluti borgarstjórnar hafði krafti atkvæða ítrekað frestað málinu, hlaut hún loks afgreiðslu á fundi borgarstjórnar 17. desember 2024. Þar síðast í jólafundi. Þá urðu ágætis umræður málið og kom þá í ljós að það virtist vera meiri jákvæðni fyrir málinu í meirihlutanum en hafði verið í umhverfis- og skipulagsráði. Og fulltrúar vinstri meirihlutans lögðu til að tillögunni yrði vísað aftur til umhverfis- og skipulagsráðs til umfjöllunar og afgreiðslu og þar yrði tillagan sem sagt endurskoðuð. Nú, við sjálfstæðismenn féllumst að sjálfsögðu og það leist vel á þessa endurskoðun. Það hljómar auðvitað kannski sem hringa vitleysa að borgarstjórn vísi skipulagstillögu aftur til fagráðs sem hefur þegar fellt umrædda tillögu. En í umræðum með málið í borgarstjórn kom hins vegar fram hjá borgarfulltrúum Framsóknarflokksins og Viðreisnar að þeir hafi verið reiðubúnir að endurskoða málið í vonum farsæla lausn. Nú, málinu var semst vísað aftur til umhverfis- og skipulagsráðs en þar var því aftur frestað umræðalaust marga mánuði, 9 mánuði held ég, og það var ekki fyrir við erum búin að ítreka búið óskipti því að tillagan er tekið fyrir sem var tekið fyrir í október síðastliðnum. Hér sjáum við tillöguna, borgarfulltrúar góðir, og þrátt fyrir fögur fyrirheitum að tillagan yrði rædd og endurskoðuð, þá var hún felld í umhverfis- og skipulagsráði í október án nokkurra umræðna, án nokkurra endurskoðunar. Þannig að það var ekki mikið á bakvið það að tillögunni skyldi vera vísað á borgarstjóra umhverfis- og skipulagsráðs. Meirihlutinn ætlaði sér sennilega aldrei endurskoðuna, hann var bara að vísa tillögunni fram og aftur borgarkerfið til þess að þreyta fiskinn eins og maður segir stundum. En það er auðvitað óviðunandi að slíkt þjóðþrifamál hrakkröfust borgarkerfið mánuðum og jafnvel árum saman á skýra niðurstöðu. Borgarstjórn á ekki að flækjast með þeim hætti fyrir borgarbúum, heldur stuðla að því að líf þeirra verði sem best og einfaldast. Til þess þarf meðal annars að skapa sem best skilyrði fyrir öflugri verslun og þjónustu í öllum hverfum Reykjavíkur, ekki bara sumum. Já, og þetta er tillaga, það er lagt til bara að það verið ráðst til breytingu á aðalskipulagi sem verið útfært betur á umhverfis- og skipulagssviði og skipulagi breytt eftir þess sem þarf. Þarna eru hugmyndir eiganda lóðarinnar að stórverslun sem myndi þjóna vel þessu 10.000 manna hverfi og vera mikil þjónustubót fyrir þá. Og aðeins ferill málsins, þetta er svona hugleiðing fyrir áhugamönnum stjórnsýslu í borgarstjórn. Það er auðvitað ótrúlegt og ákveðin einkunn yfir stjórnsýslunni hér að sjá þennan lista. Umhverfis- og skipulagsráð 2. október 2024, tillagan var lögð fram í 3. apríl 2024, það tók marga mánuði bara að fá hana á dagskrá ráðsins, frestað í borgarstjórn að vinstri meirihlutanum, frestað í borgarstjórn, frestað umræður vísað til umhverfis- og skipulagsráðs, umhverfis- og skipulagsráð ekki tekin þar upp fyrir eftir 9 mánuði og þá síðan vísa frá án umræðu og atkvæðagreiðslu, eingöngu með þeim rökstuðningi að umhverfis- og skipulagsráð hafi þegar fellt tillöguna. Svo var henni frestað í borgarstjórn 13. janúar en er hún komin á dagskrá 20. janúar. Þannig að ég vonast að auðvitað til þess að tillaga verði samþykkt, en það er auðvitað bara mikilvægt stjórnsýsluna vegna að tillagan fái skýra afgreiðslu. Það er auðvitað óviðunandi að fulltrúar vinstri meirihlutans hér af einhverjum ástæðum komist upp með það að vísa tillögum fram og aftur borgarkerfið árum saman án þess að niðurstaða sé skýr. Og að svo mæltu er rétt að leggja málið í traustar og vonandi vinnuveittar hendur borgarstjórnar. Þá hefur borgarfulltrúinn Kjartan Magnússon lokið máli sínu og næstur á mælendaskrá er borgarfulltrúinn Hjálmar Sveinsson. Já, forseti og ágæta borgarstjórn.
Ég vil nú byrja á því að þakka Kjartani Magnúsinni úr hægri minnihlutanum fyrir að nota orðið hrakraufast, frábært orð og þannig að ég er ánægður með þessa rækt við sjaldgæf íslensk orð og þetta er ekki grín en þetta svoleiðis, ég menn það í alvöru. En þetta sem að kemur hér fram á þessari ágætu glæru er auðvitað vísbending það að sá meirihluti sem að núna við stjórn í borginni hefur ákveðnar efasemdir þetta. Og rökin svona byggja, og það var margoft komið fram, byggja á því að við erum með markaðastefnu í aðalskipulaginu sem að hefur mjög margt til síns ágætis. Við höfum ákveðna stefnu svo kallaða 15 mínútna borg eða 20 mínútna borg og hún gengur út á það að stór hluti borgarbúa, kannski 80%, helst ekki minna, eigi þess kost að geta farið fótgangandi til að sinna öllum sínum helstu erindum. Og þannig var Reykjavík, af því að gamla Reykjavík stundum rifjuð upp hérna að á árunum 1930 til 1960-70 var Reykjavík býsna þétt borg, meira svo evrópska mælikvarða og þá var svona frekar stutt í alla þjónustu og öflugar almenningssamgöngur. Og þetta var auðvitað hægt einmitt vegna þess að borgin var frekar þétt og þar af leiðandi vegalengdir stuttar. Og síðan gerist það er bara svona breyttir lífshættir og breyttar hugmyndir hvað sé gott líf að við vitum það öll, borgin dreifist út allt, dreifist mjög hratt. Reykjavík fer úr því og þetta kemur fram í ágætri ritgerð eftir Ásgeir Jónsson, hagfræðing og seðlabankastjóri Íslands, að Reykjavík fer úr því að vera ein af þéttari borgum Evrópu í að vera ein sú dreifbýlasta. Og borgin í dag með mestu bílaborgum í heimi sem miða við bílaeign á hvern íbúa og síðan miða við 50% borgarlandslagsins sem að fer undir umferðarmannvirki og bílastæði. Og þetta er rauninni fáhært. Við þurfum að fara alla leið vestur til Houston eða Phoenix í suðurríkjum Bandaríkjanna til að sjá og heyra aðrar eins tölur. En þú veist, það er tvennt sem að gerist við þessar oppaslegu breytingar, það er tvennt sem að hrynur. Annars er það dagvöruverslanir, hverfisverslanir, kaupmaðurinn á horninu sem að svo nefndur í aðalskipulaginu og svo er það almenningssamgöngur. Hvoru tveggja hrynur gjörsamlega. Og þetta, þú veist, Sjálfstæðisflokkurinn stjórnaði borginni í heila öld, lögguð, en ég ætla ekki að kenna honum þetta alfærið að því þetta var einfaldlega almennar hugmyndur það að það væri gott líf að dreifa byggðinni, allir ættu bíl og í framhaldi af því kemur síðar meir að það eru teknar upp hérna og byggðar stórar verslunarmiðstöðvar og stóð nú til og var byggð líka þetta sem heldur kallað Big Box verslun sem að er Korputorg sem að einhver hluta vegna gekk nú aldrei og er þó yfirleitt við stórar samgönguæðar og menn trúðu því að þetta væri framtíðin og það þýddi ekkert að spyrna fótum við því og það var alveg rétt nema hvað framtíðin var kannski styttri heldur en menn gerðu ráð fyrir hvað er að gerast hérna núna í kringum Kringlu og kringum Smáralind. Það er gríðarlega mikil uppbygging íbúða, 600 íbúður við Kringluna og veit ekki hvað eru margar íbúðir sem er búið að byggja suður af Smáralind og þetta vegna þess að þeir sem að reka þessa verslunarmiðstöðvar telja að það sé lítil framtíð í svona monsterstórum byggingum með risastórum bílaflæmum allt í kring
heldur sé framtíð í hinni klassísku borgarmynd, það sem stutt í allar áttir, stutt í alla þjónustu og svo framvegis. Það kemur fram í aðalskipulaginu að árið 1998 byggum 74% Reykvíkinga í innan við 400 gönguvega lengd frá þjónustu, en aðeins 10 árum síðar, 2008, var þetta hlutfall komið í rétt rúmlega 50%. Þannig á 10 árum verður gríðarleg breyting og þessi breyting, hún afleiðing þess auðvitað að byggðin dreift svo mikið, þannig að vegalengdir aukast. En eins og við segi, það mörg merki það að tímarnir sé að breytast og stundum heyrir maður sagt að það þýði ekkert að vera með svona lágvöruverslanir inn í hverfum, en það stenst ekki alveg. Við erum með bónusverslun á Laugaveginum, við erum með Krónuna á Hallveigarstíg, þannig að það stenst ekki alveg og heldur virðist að vera akkurat öfug þróun að þessar verslunarmiðstöðvar eiga erfitt uppdrátt og eru þess vegna að fara í róttækar breytingar. Það til vefur sem heitir deadmalls.com, þar farið yfir svona hrun slíkra bygginga og ég las meira sem í morgun að IKEA af öllum fyrirtækjum, IKEA, einhver stærsti húsgagnasölu fyrirtæki í heimi, þeir eru að breyta stefnu, byrja í Englandi, fara úr þessum risastóru skemmum fyrir utan byggðina með sínu risastóru bílastæðaflæðum allt í kring og eru að fara í minna húsnæði inn í borgunum. Og ég bara nefnum þetta sem teiknum það að viðhorf að breytast, ekki síst hjá þeim sem að reka svona verslanir. Varðandi Bauhaus hugmyndina eða hugmyndina þar, að þá skil ég hana vel, ég skil það mjög vel, að fólk sé óþrifult að fá maturverslun sem býður upp á lágvöruverð inn í sitt hverfi, en ég búinn að rekja þessa sögu í sambandi við sem raun og bak við þessa stefnu í aðalskipulaginu sem heitir Kaupmaðurinn á horninu, til að ítreka það að hún á sér, sú stefna á sér frekar góð rök og ég líka þeirrar skoðunar að það svolítið mikilvægt ef að yfirvöld setja sér einhverja slíka stefnu með góðum rökum, að það sé svolítið mikilvægt að halda sig við hana og ekki einhvern veginn hrökkva undan leið og kemur einhver þrýstingur. Við sjáum þetta svona samskonar umræðu líka svolítið í sambandi við þessi vaxtamörk, en ég ætla svo sem ekki að fara lengra út í það, en sem sagt ágæta borgarstjórn, tímarnir eru að breytast og þeir eru að breytast í aðra átt heldur en fólk taldi fyrir svona 30-40 árum, en hverfin eru líka að breytast og hverfið fyrir ofan Bauhaus í svokölluðum höllum, það fer að breytast, þar muni á næstu árum rísa allavega 2000 íbúðir ef ekki fleiri og þá held ég sé rétt að skoða sem sagt verslunar aðstöðu í því hverfi utan í Úlfarsfellinu, þannig að til að ég ljúki máli mínu þá legg ég til að þessari tillögu verði vísað til umhverfis- og skipulagsráðs sem að mun þá fara aftur út frá öllum helstu breytum í þessum efnum, þannig að það mín tillaga. Þá hefur borgarfulltrúinn Hjálmar Sveinsson lokið máli sínu og einn borgarfulltrúi óskað eftir að veita andsvar, það borgarfulltrúinn Kjartan Magnússon. Forseti, góðir borgarfulltrúar, ég verð nú að lýsa yfir mikilli undrun minni á þessari tillögu að afgreiðslu meirihlutans og sérstaklega hún skuli koma frá manni sem menntaður í Þýskalandi og alkunnur fyrir nákvæmni og röð og reglu. Það þetta fráleitt að vísa tillögunni aftur til umhverfis- og skipulagsráðs eins og var gert í desember
2024 fyrir rúmu ári, því að það kom í ljós að meirihluti meinti ekkert með því, henni var vísað til umhverfis- og skipulagsráðs, þar var nú tekin fyrir eftir 9 mánuði og felld án umræðu, felld án nokkur endurskoðunar. Hversu líklegt er að tillagan verði ræddar og endurskoðuð núna fyrst að tókst ekki á því eina ári sem næstu því sem umhverfis- og skipulagsráð hafði til endurskoðunar síðast. Þetta er náttúrulega bara, þetta er ykkur ruglleikur hjá meirihlutanum. Þá er borgarfulltrúinn Kjartan Magnússon lokið við að veita andsvar og svara þá andsvari borgarfulltrúinn Hjálmar Sveinsson. Já, forseti, já, ég skil vel að borgarfulltrúinn Kjartan Magnússon sé hissa á þessu, en ég sé satt að segja ekki annan leik í stöðunni. Við viljum ekki fella þetta eða vísa frá og lýsa þar með einhvers konar frati á þessari tillögu, heldur taka þetta til annarar endurskoðunar og skoðunar og ég held líka að við skulum, það er einfaldlega eðlilegt að fagráðinu þessu tilfelli umhverfis- og skipulagsráð, þú veist, skoðu svona mál og taki síðan sínar ákvarðanir sem að síðan vísað til borgarráðs og hugsanlega til borgarstjórnar. Ég skil það vel að þeir sem eru ófreyjufullir eftir þessu finnist þetta flókið og langdregið, en ég held að þetta sé besta leiðin. Þá er borgarfulltrúinn Hjálmar Sveinsson lokið við að svara andsvari og veitir þá andsvar öðru sinni borgarfulltrúinn Kjartan Magnússon. Forseti, góðir borgarfulltrúar, það er öllum ljóst að borgarstjórn setur mjög niður við þessa afgreiðslu sem meirihlutinn er hér að leggja til. Það er greinilegt að út af einhverjum málum sem ég veit ekki, þá er meirihlutinn hræddur við að taka afstöðu í málinu, sömu afstöðu hann tók umhverfis- og skipulagsráðið sem var að fella tillöguna. En það er bara hringavitleysa og þjónar engum tilgangi að senda málið fram og aftur borgarkerfið, sennilega bara til að kaupa tíma fram yfir kosningar. Og ég rakti nú fyrir málsinsina áðan sem hefur ekki verið borgarstjórninni til sóma, en það er greinilegt að meirihlutin vill halda þessari hringavitleysu áfram, þannig að þetta er sennilega orðin bara eitthvað taktík hjá meirihlutanum að fara sem mál, og það lýsir auðvitað arfaslakri stjórnsýslu. Þá er borgarfulltrúinn Kjartan Magnússon lokið að veita andsvar öðru sinni og ekki hafa fleiri borgarfulltrúar óskað eftir að veita andsvar og helst á andsvarum með þessu liði lokið og næstur á mælendaskrá er borgarfulltrúinn Björn Gíslason. Forseti, ágæta borgarstjórn. Nú til okkar borgarfulltrúa Sjálfstæðisflokksins matvöruverslun hérna Báhasveit, já, hún hefur verið töluvert mikið rædd svona undanfarin ár, kom fyrst upp hérna á síðasta kjörtímabili, í árið 2021. Þá í kjölfar þess að það var mikil umræða þetta á samfélagsmiðlum og eða áskorun á borgarstjórn að það yrði leyft að hafa matvöruverslun á þessum Báhasveit, þannig að M9 sé. Og þannig að þetta hefur verið töluvert mikið rætt og auðvitað er þarna búa þetta nú, já, komum 10.000 manns í þetta hverfi, Grafarholt, Úlfarsárdal, og maður tók eftir því þá og hefur gert það núna, þetta er töluvert rætt á íbúðasíðum þannig að það er sérstaklega hjá íbúum í Úlfarsárdal sem eru að leita eftir þessu að þarna verði opnuð komin verslun, og ég held að það sé fyrst og fremst sést eins og borgarfulltrúi Hjálmar Sveinsson sagði, það var verslun þarna niður í Korputorgi og þangað fór fjöldi fólks og vissulega, en í kjölfarið hefur þessi umræða orðið mun sterkari að það verði komið upp matvöruverslun þarna á Báhasveit. Þannig að ég held að það sé alveg ljóst og við erum með þarna, það er verslunarrými þarna við Skyggnisbraut. Hjálmar var nú að tala það að fara að setja eitthvað hérna í gang og skoða þetta undir Úlfarsvelli einhverja verslunar, rými jafnvel hugsanlega í framtíðarinnar.
að þá hafa þarna aðilar sem eru að reka þessar stærri verslanir eins og kannski Bónus og Krónuna og eitthvað því um líkt, þeir eru bara þar að þetta sé henti engan veginn, til dæmis þessi verslunarrými hérna við Skyggnisbraut. Það er bara þannig, þeir hafa talað um það, því að þeir þurfa, eins og ég segi, þeir þurfa bílastæði og fara fram á það. Og þeim finnst það bara alls ekki nóg að því þarna til staðar við Skyggnisbraut. En ég ætla nú ekki að hafa mikið meiri orð um þetta en því að Kjartan Magnússon borgarfulltrúi fór mjög vel yfir þetta hérna og hérna hefur kynnt sér þetta mjög vel og með íbúum og fleira. En hérna ég held að við ættum bara að reyna að spá í þetta því að þetta er, sko, við erum að tala um bílaborg, Hjálmar Sveinsson talaði um bílaborgina. Sko það er nú bara þannig, það er hvað, tæp 80% fólk sem vill þvælast á sínum bíl fram og tilbaka. Bæði til atvinnu og einkanota. Þannig að hérna, þess vegna er þetta tilkomið að þetta vill fólk. Það kemur heim úr vinnu og kemur við á svona stað og verslar í matinn. Það eru eins og þarna upp frá, ég veit að það er ekkert sérlega góðar hentugar strætisvagnasamgöngur, það er reyndar verslun þarna neðst í dalnum, maturverslun, og hún er býsna langt frá hverfi eins og Úlfarsárdal. Þannig að hérna, þetta, ég skil bara íbúa mjög vel og ég held að við ættum endilega að skoða þetta og sérstaklega ef að aðilar eru eins og þessar stóru maturverslanir eru tilbúnar að koma upp þarna húsnæði og vera með verslun, þá finnst mér þessi staður bara, persónulega bara tilvalinn. En það er búið ákveða að vísa þessu til Uxins eða umhverfis- og skipulagssviðs. Þannig að hérna er ás og hérna, já, ég held að við svo sem bara samþykjum það. En það fer sennilega eins og borgarfulltrúi Kjartan Magnússon sagði, það fer sína leið og verður bara, þetta er bara þvælt áfram fram yfir kosningar. Takk. Þá hefur borgarfulltrúinn Björn Gíslason lokið máli sínu og einn borgarfulltrúi óskað eftir að veita andsvar og það er borgarfulltrúinn Hjálmar Sveinsson. Já, og getur borgarfulltrúi bara smá athugasemd við tölfræði að það eru nú 70% reykinga sem að fara í úr vinnu eða í úr skóla á bílum og í hinum þéttari hverfum borgarinnar er þetta jafnvel undir 60%. Og það er líka ágætt að hafa það í huga að í skoðanakönnunum þær sýna það að yfir 30% borgarbúa myndu gjarnan vilja fara með öðrum hætti í og úr vinnu eða í og úr skóla en á einkabíl. Þannig að þessi stefna að efla mjög almenningssamgöngur, hjólaleiðir og leiðir fyrir gangandi á sér alveg ákveðin grunn í óskum íbúana og þar með ger ég ekki lítið úr því að þetta er auðvitað misjafnt eftir hverfum. Það er eðlilegt að í svokölluðum úthverfum sem bílaeign talsvert meiri og bílanotkun talsvert meiri. Þá hefur borgarfulltrúinn Hjálmar Sveinsson lokið við að veita andsvar og svara þá andsvari borgarfulltrúinn Björn Gíslason. Forseti ágæta borgarstjórn, ég þakka Hjálmar Sveinssoni fyrir þetta andsvar. Og það er alveg rétt, ég ætla ekki að vera, þetta er allavega rétt tæplega 80% mann ég, það er aldrei síðan á þetta, að það sem fólk vill fara þess að leiða sinnar á einkabílnum og hérna, og ég held að eins og þú segir, það er kannski meira í úthverfunum sem að menn eru á einkabíl og vilja það, en við erum nú líka að gera okkur grein fyrir því, við erum nú þannig breiddargráði, hér er alls konar veður og við held að við verðum alltaf með mjög stóran hluta íbúa sem vill fara á sínum einkabíl bæði að versla á til vinnu og fleira. En hérna, já, ég held að þetta sé svo sem ekkert meira mikið við þetta að segja. Ég bara vona að þetta verði skoðað vel í urskinu, þetta mál. Takk. Þá hefur borgarfulltrúinn Björn Gíslason lokið við að svara andsvari og telst á andsvörum undir þessum lið lokið og næstur á mælendaskrá er borgarfulltrúinn Þórdís Lóa Þórhallsdóttir. Forseti, ágætu kollegar í borgarstjórn,
Við í Viðreisn höfum alla tíð frá því við komum hingað inn 2018 fylgt stefnu aðalskipulags til 2040. Við höfum verið mjög bara stöðug í þeirri trú okkar að byggja hér upp gott borgarsamfélag með 15 mínútna hverfi, fjölbreyttum samgöngum og þéttingu byggðar sé algjörlega rétt ákvörðun og rétt stefna. Og það er enn okkar trú enn þann dag í dag. Það breytir því ekki hins vegar að stundum verðum við að staldra við og reyna að skoða ef að málin gangi ekki eins og við ætlum þeim að ganga og kannski taka til aðstæðna. Eitt af þessum málum er nákvæmlega þetta mál upp í Ólafsárdal. Þessi hugmynd við sátum hjá. Ég fékk leyfi til að setja hérna upp glæru frá borgarfulltrúa Kjartani Magnússyni af þessum ferli málsins. Kæri borgarfulltrúi Kjartan Magnússon, ástæðan fyrir því að þetta varð svona mikið tregðulagmál held ég að hafi nákvæmlega verið það að við vorum ósamstíga í meirihlutanum þarna. Við vorum ekki sammála það að vera svona afdráttarlaus á móti þessu og af hverju? Jú, Úlfarsárdalurinn er núna þegar orðið eins og fram hefur komið hér 10.000 manna hverfi og fyrirhugað að það verði ennþá stærra og það mikið stærra og til þess þarf að taka tillit til. Við erum líka með hverfi sem er úthverfi. Við erum með hverfi sem er hæðótt og hverfi er partur af einu stærsta útivistarsvæði borgarinnar, Úlfarsárfelli. Þarna eru bara veður allskyns og það að halda það, við getum alltaf búið þannig til viðskipti inn í miðju hverfi að það virki alltaf, það er bara ekki þannig og það hefur ekki orðið þannig þarna og ég því miður hef þá trú að það verði ekki þannig. Ég hef þá trú að við þurfum aðeins að endurskoða þessa stefnu í þessu hverfi. Það er ekkit endilega þannig að við séum að endurskoða allt, heldur erum við að taka tillit til aðstæðna þarna og ekki síst það sem fyrirhugað er framtíðar uppbygging á þessu svæði. Gleymum því ekki að núverandi meirihluti er með mikla uppbyggingar hugmyndir á þessu svæði sem við höfum stutt. Hvað þýðir það? Miklu stærra hverfi. Er þá ekki eðlilegt að við skoðum að þessi verslun hana? Ég vil samt þá taka fram að þessi hryllingur, þessi mynd sem að birtist hérna áðan í glærunni hjá borgarfulltrúa Kjartani Magnússyni, ég er algjörlega ósammála henni. Einhver svona dauðans moll stemming þarna við Bauhaus er alveg glötuð og þess vegna á Reykjavíkurborg að nota skipulagsvaldi sitt. Hún á að nota skipulagsvaldi sem hún hefur til þess að gera þetta fallegt, til þess að gera þetta gott og til þess að gera þetta ekki að enn einu strippmálunu ef ég má segja sem svo með leyfi forseta. Þannig að já, tökum tillit til aðstæðna, endur hugsum þetta aðeins upp í Ólafsárdal, sannarlega ekki kokgleipum eitthvað sem kemur bara hráteikna, það er ekki útlitið endilega sem við viljum. Gerum þetta manneskjulegt, við erum með frábærar teikningar til dæmis úr Keldnalandinu, hugmyndir þaðan, nýtum okkur eitthvað svona, þarna á þessu svæði við höfum nægan tíma. Það er bara allt skipulagsferlið eftir. Þannig að mist hérna, ok, ef að þá að láta þetta fara aftur inn í Uskið, því að það kom hér fram í máli borgarfulltrúans Hjálmars Sveinssonar, kannski er einhver, ef ég skildi það rétt, að þá kannski einhver annar reitur sem væri betri heldur en M9C. Það er bara fínt að skoða það, mist aðalatriði er það að við erum hérna með nú þegar 10.000 manna hverfi, ört stækkandi hverfi, að fólki á öllum aldurum, gríðarlega mikið fjölskyldufólk og núna erum við líka að byggja þarna blokkir sem að hafa sérstaka, eru svona markaðsafl fyrir eldra fólk. Við eigum að taka tillit til þess. Þess vegna finnst mér bara eðlilegt að við skoðum það fullri alvöru, að þarna verði gerð verslun og betri þjónusta, aðgengi að henni verði gott, en Guð forði okkur frá því að þetta verði ein norður-amerísk útgáfan af einhverju strippmáli með leyfi forseta. Þetta verður að vera í anda þess sem að við viljum sjá hérna í borginni, í anda uppbyggingar sem við höfum staðið fyrir. Og ég vona svo sannarlega að þetta mál verði rætt þá í einhverju skipulagsráði af einhverju alvöru en ekki bara eitthvað tregðulögmál haldið þar áfram. Við í Viðreisn sátum hjá. Við höfum verið alveg skýr frá byrjun. Við viljum endurskoða þessa stefnu þarna á þessu svæði en reynum að gera það besta úr þessu.
Það er ekkert grín að búa í hverfi sem er svona hæðótt. Ég þekki það bara af eigin raun, hafandi búið nánast alla mína tíð annarkvort í Breiðholtinu eða Árbænum. Það er æðislega næs að búa við það að geta labbað á jafnsléttu út allt í nánast upphituðum götum. En þegar við erum komin langt upp fyrir snjólínu, þá er bara veruleikinn allt annar heldur en til dæmis sá sem ég bý við í daginn í Laugardal. Þetta er bara tvennt ólíkt. Og við verðum að taka tillit til þess en höldum í langtímasýnina, höldum í þá sýn af þeim gæðum og því umhverfi sem við viljum. Þess vegna hefði ég í dag samþykkt þessa tillögu Kjartans, borgarfulltrúa Kjartans Magnússonar, sérstaklega bara til þess að við færum að ræða þessi mál, en ég heyri það að það á ekki að gera það hérna. Við styðjum það að það veri tekið umræðum þetta mál og ég hvet umhverfis- og skipulagsráð til þess að gera það. Við munum þá greiða atkvæði með því fyrst að það er komin þessi málsmeðferð til að takk fyrir. Þá er borgarfulltrúinn Þórdís Lóa Þórhallsdóttir lokið við mál sitt og einn borgarfulltrúi hefur óskað eftir að veita andsvar, það er borgarfulltrúinn Marta Guðjónsdóttir. Forseti, ágætu borgarfulltrúar, mér langar til að spyrja borgarfulltrúa Þórdísu Lóu Þórhallsdóttur það hvort að hún telji það virkilega svo vera að við höfum nægan tíma. Þetta hverfi er að verða 20 ára gamalt, það fer vissulega ört stækkandi. Þetta er svona svipað og vestasti hlutin í Vesturbænum sem að hefur fulla þjónustu út í Örfirisey, út á Granda, með vali lágvöruverslanir. Þarna er engin lágvöruverslun í næsta nágrenni. Gott og vel að vera með einhverja hverfisverslun sem eru yfirleitt dýrari. Jú, það er ágætt að hafa slíkar verslanir og að gera ráð fyrir þeim líka. En við verðum líka að gera ráð fyrir lágvöruverslunum í næsta nágrenni við svona stórt ört vaxandi hverfi. En ég tel ekki að við höfum nægan tíma til þess, þá að vera löngu búið að koma upp þessari þjónustu og við höfum að kappkosta það að þessari þjónustu veri komið upp sem allra fyrst, en að vera að mála þetta alltaf upp sem eitthvað svona norður-amerískar stórvöruverslanir, það er bara klisja sem er löngu orðin úrelt. Þá hefur borgarfulltrúinn Marta Guðjónsdóttir lokið við það að veita andsvar og svara þá andsvari borgarfulltrúinn Þórdís Lóa Þórhallsdóttir. Forseti, já, ég held að við höfum með það sem svo, kæri borgarfulltrúa Marta Guðjónsdóttir, að við höfum nægan tíma af þeim forsendum að við höfum tíma til þess að hafa áhrif á skipulagið. Það er það sem ég er að meina. Ég er ekki að meina að við höfum allan tíman í heiminum, ég er sammála því, við eigum auðvitað að slá í klárin. Þarna liggur á, ég er líka sammála því, en þegar ég er að tala tímaramma þá meina ég við höfum tíman fyrir okkur til þess að vinna skipulagi vel og passa að við förum ekki einhver hróðvirknis vinnubrögð með það hvernig það endur sem við síðan sjáum eftir í áratugi. Þannig að vinnum þetta vel, það er rauninni skilaboðin sem ég er að segja með þessu. Við höfum tíman fyrir okkur þar. Það er það sem ég meina. Þá hefur borgarfulltrúinn Þórdís Lóa Þórhallsdóttir lokið við að svara andsvari og veiti það andsvar öðru sinni borgarfulltrúinn Marta Guðjónsdóttir. Forseti, ágætu borgarfulltrúar, það hefði kannski farið betur á því þegar borgarfulltrúinn Þórdís Lóa Þórhallsdóttir satt hér í meirihluta borgarstjórnar á síðasta kjörtímabili að það hefði verið hafin vinna við þetta. Þetta er ekki fyrsta sinn sem við sjálfstæðismenn leggjum fram tillögu þess efnis að það verði hlúð að betri þjónustu við þetta hverfi. Það að ætla að vísa þessari tillögu aftur inn í umhverfis- og skipulagsráð ber ekki vott það að það eigi að hraða ferlinu og hraða skipulaginu fyrir þjónustu fyrir íbúa Úlfarsárdals. Þá hefur borgarfulltrúinn Marta Guðjónsdóttir lokið við að veita andsvar öðru sinni og svara þá andsvari öðru sinni borgarfulltrúinn Þórdís Lóa Þórhallsdóttir. Forseti, já, svona nú dansið þegar maður er meirihluta, en hann sprakk. Já, ekki það, þetta hafði verið ástæðan, alls ekki, en það er bara þannig. Það fór ekki fram hjá neinum, held ég, í umhverfis- og skipulagsráði á þessum tíma. Við vorum í rauninu og höfum verið lengi sammála því að endurskoða þetta. En hins vegar er Viðreisn ekki partur af þeirri tillögu í dag að setja þetta aftur inn í umhverfis- og skipulagsráðs. Við hefðum staðfest og samþykkt þessa tillögu hér í dag ef hún hefði komið upp þannig til samþykktar, sem hún gerir ekki að því að meirihlutinn er búin að ákveða það að vísa henni inn og þá er það samþykkt. Það getur þessi meirihluti, hann getur engu því breytt því miður, sko. En fyrst það á að gera þá tel ég bara mikilvægt að við tökum þessu umræðu þar og ég hvet bara bæði minnihlutann og meirihlutann til þess að gera það fullri alvöru. Þá hefur borgarfulltrúinn Þórdís Lóa Þórhallsdóttir lokið við að svara andsvara öðru sinni. Þá er andsvurum lokið undir þessari ræðu og næstur á mælendaskrá er borgarfulltrúinn Einar Þorsteinsson.
Forseti, ágæta borgarstjórn, hér er 1 mínúta á klukkunni hjá mér. Ég ætla nú ekki að vera kannski alveg 10 mínútur en ég held að 1 mínúta mun ekki duga. Getur borgarstjórn bara hætt að vera svona leiðileg við íbúa? Þessi ræða Hjálmars Sveinssonar borgarfulltrúa það að það sé bara ein leið fyrir Reykjavík og hún eigi að vera svona og ekki öðruvísi. Hún eigi að vera þannig að það sé bara 15 mínútna hverfi og það sé bara eina leiðin. Ég held að bara Reykvíkingar séu, hvað með leið á sér ræðu? Að borgarfulltrúar Samfylkingarinnar og Pírata sem eru svona harðastir í þessari stefnu leyfi bara enga aðra skoðun en það að fólk eigi að labba út í búð og heimur sé fullkominn ef að hverfið er þannig uppbyggt að alla þjónustu sé hægt að sækja fótgangandi innan 15 mínútna göngufjarlæðar. Getum við bara normalisera það aðeins aftur í pólitískri umræðu að það sé bara frábært að geta farið á bílnum út í búð? Er það ekki bara allt í lagi? Fólk sem býr í úthverfunum er ekkert verra fólk þótt að það vilji keyra út í búð. Finnst það bara fínt. Fólk sem býr í hverfum það sem eru brekkur og leiðinda veður, dröslast með börnin eftir skóla á leiðinni heim, koma við í búðinni og það séu bílastæði fyrir utan búðina. Er eitthvað að þessu? Er þetta ekki bara raunveruleikinn? Getum við hætt að búa í einhverjum draumaheimi aktivista í Samfylkingu og Pírata? Ég held að fólk sé komið alveg nóg að þessu. Þannig erum við með tillögu sem að snýra því að leyfa það að það verði byggð verslun á bílastæði fyrir framan Bauhaus. Maður hefði haldið að þessir flokkar myndu kannski sjá ljósið í því að það væri þá verið að fækka bílastæðum. Þarna er aðstæða til þess að vera með búð. Það á að byggja 1000 íbúða alveg upp við Bauhaus. Þessi búð er þá í göngufæri frá þessum íbúðum. Þessi þrjóska að segja bara nei út af þessari hugmyndafræðilegu kreddu sem menn geta ekki brotist út úr, hún er orðin alveg ótrúlega þreytandi. Ég man það þegar ég var hérna í þessu meirihluta síðast og þurfti að verja þessa sameiginlegu ákvörðun að reyna að vísa þessu inn, þrátt fyrir það að hafa viljað bara samþykkja það sjálfur. Fullkomlega óþolandi. Það er ekki bara þetta hatur og strippmól sem er svo sem við rök að styðjast. Ég meina við sjáum Korputorg, það virkaði aldrei fyrir þessa þjónustu, nærþjónustu. Það er reyndar engin vegur engin gata inn í Grafvoginn sem hefði kannski gerbreytt þeirri aðstöðu þar en auðvitað viljum við hafa þetta huggulegt og mannvænt umhverfi. En ég meina það stendur til að byggja 1000 íbúða á M22 og Leirtjörn er langt komin í skipulagi, þar verður eldra fólk. Eldra fólk ég sé það ekkit endilega fyrir mér rogast niður í Bauhaus gangandi eða í einhverju hverfisverslun í þessum brekkum þarna. Getum við gert bara borgina fyrir fólkið en ekki hugmyndafræðina einhverja útópíska þéttingarborg sem að þessir borgarfulltrúar þrá svo mikið. Auðvitað er þetta frábært hérna niðri í bæ og í sumum hverfum hentar þetta bara mjög vel. En fólk á að hafa val og mér finnst ekki rétt að borgarfulltrúar klemmi sína samstarfsflokka alltaf inn í þá skoðun bara að drepa málun á dreif eða næst ekki samstaða það. Og auðvitað eigum við bara að samþykkja þessa tillögu. Það allar forsendur fyrir því að þarna megi rísa verslun. Kjartan Magnússon borgarfulltrúi fór bara ágætlega yfir þetta hérna áðan.
hverfið er orðið mjög stórt, 10.000 manns. 10.000 manns bætast við á næstu árum ef að vel gengur að byggja. Er þá ekki bara fullkomin réttlæting á því að leyfa þessa verslun þarna? Mér finnst þetta óþarfi og ég veit ekki hvaða tilgangi það þjónar að vísa þessari tillögu inn í umhverfis- og skipulagsráð. Ég bindur svo sem vonir við það að í þeirri skipulagsvinnu sem er framundan á M22 og svæðinu sem liggur að því, þar sem stendur til að byggja, þar verði hægt að koma fyrir verslun sem að þjónar þessu hverfi. En ég óttast að þar verði, ef að þessir flokkar halda áfram að ráða hérna og ráða þeirri skipulagsvinnu sem er framundan, að þá verði ekki gert ráð fyrir stórri verslun. Verslunaraðilar verði þvingaðir í það að vera með litla verslun sem að verslunarkeðjurnar hafa hingað til ekki viljað setja á fót í Ólafsdalnum hingað til. Og þannig að ég bind ekki mikla vonir við það að það takist vel. En meirihlutinn hefur tekið þessa ákvörðun og gott og vel. Ég held að íbúar í Ólafsdalnum séu gáttaðir á því. Þeir þurfa þá bara að keyra lengra af því ekki labba þeir niður í Skeifu úr Ólafsdalnum. Þeir keyra þá bara út úr hverfinu. Var ekki betra að þeir keyrðu þá styttri leið bara að Bauhaus eða löpuðu þangað. Þetta er undarleg afgreiðsla og kreddupólitíkin, hún er vonandi að líða undir lok að sjáum það að Viðreisn er búið að skipta skoðun. En það styttist í kosningar. Finnur það að fólkið er orðið leitt á þessu. Og ég vona að Samfylking og Píratar fara að skipta skoðun líka. Þá hefur borgarfulltrúinn Einar Þorsteinsson lokið máli sínu og einn borgarfulltrúi óskað eftir að veita andsvar. Það er borgarfulltrúinn Hjálmar Sveinsson. Já, ég ætlaði aðeins borgarfulltrúinn Einar Þorsteinsson kallaði okkur nokkur aktivista og ég tek því sem hrósi af því að ég vil vera aktífur að styðja þá stefnu sem ég trú á og þykist það var nokkuð góð rök fyrir og er ekki uppfinning sér íslensk, heldur nákvæmlega það sama og er að gerast í öllum borgum og byrjaði raunar miklu fyrr og ég rakti það hvernig þessar hugmyndur strippmál og allskyns risaverslanir fyrir utan hverfin, hvernig það dæmi er svolítið að deyja út, líka hér á Íslandi. Mér finnst þetta afleitt hugmynd að vera með verslun á bílastæðinu fyrir framan Bauhaus. Ég get tekið undir það getur vel verið og ég sammála borgarfulltrúanum Þórdísi Lóu að það væri hægt að finna miklu mun hagstæðir ef ég skilji borgarfulltrúanum rétt, miklu mun betri stað fyrir slíka hverfisverslun þá í svæðinu þarna fyrir ofan í svokallum höllum og það held ég sé framtíðin. Þá hefur borgarfulltrúinn Hjálmar Sveinsson lokið að veita andsvar og svara þá andsvari borgarfulltrúinn Einar Þorsteinsson. Forseti, ég dáist bara að Hjálmari Sveinsinni borgarfulltrúa fyrir stefnufestu sína í þessu máli. Hann er rödd sem að við þekkjum öll og það er allt í lagi að vera ósammála. Það sem ég bara benda á það er ekki ein lausn sem hentar öllum hverfum. Við getum alveg leyft okkur fjölbreytileika í Reykjavík og það er eðlilegt að taka mið af ólíkum þörfum. Mér langar bara að spyrja fyrst að ég fæ hér ansvar borgarfulltrúa Hjálmar Sveinsson hvort að hann sjái fyrir sér að inn í höllum í skipulagsvinnunni sem er framundan að það verði heimilt að vera með þannig stóra verslun á því svæði eins og kröfurnar eru í dag. Sér hann fyrir sér að heimila stóra krónuverslun eða stóra bónusverslun eins og íbúar er að tala eða vill hann að þetta sé svona svipaðri stærðargráðu og verslunarhúsnæði sem er í boði inn í Ólafsdalnum núna? Þá
hefur borgarfulltrúinn Einar Þorsteinsson lokið við að svara andsvar og veitir þá andsvar öðru sinni borgarfulltrúinn Hjálmar Sveinsson. Já, forseti, ég tel alveg ótímabært að ég sé að tjá mig stærð á slíkum húsum. Ég tel það óæskilegt ef að þetta til dæmis hús á stærð við Korputorg eða eitthvað slíkt. Við erum með hér slatta á krónu- og bónusverslunum eins og ég nefndi hér áðan sem að virðast þjóna sínu tilgangi mjög vel, eru mjög vel sóttar. Þannig að svona án þess að hafa farið nokkuð í sauman á því, þá sæi ég eitthvað slíkt fyrir mér, já. En það of snemmt að fara að lýsa einhverju yfirvarðandi fermetrafjölda. Þá hefur borgarfulltrúinn Hjálmar Sveinsson lokið við að veita andsvar öðru sinni og svara þá andsvar öðru sinni borgarfulltrúinn Einar Þorsteinsson. Forseti, þá hefur það bara ræst hér strax í umræðinni að borgarfulltrúinn sér ekki fyrir sér að það megi rísa stórverslun inn í höllum. Borgarfulltrúinn, hann vill að rísi svona lítil verslun eins og hann nefnir hérna á Laugaveginum eða hérna í miðbænum. Það ekki það sem að íbúarnir eru að kalla eftir. Og ég spyr fyrir hvernig við hér í borgarstjórn ef ekki fyrir íbúana. Af hverju þarf Hjálmar Sveinsson, borgarfulltrúi og hans skoðanasystkini í Samfylkingunni og Pírötum alltaf að ganga gegn því sem borgarbúar vilja? Þá hefur borgarfulltrúinn Einar Þorsteinsson lokið við að svara andsvar öðru sinni. Borgarfulltrúinn Hjálmar Sveinsson óskar eftir að veita andsvar en hefur lokið andsvörum. Óskar hann eftir að gera stuttu athugasemd eða koma aftur á mælendaskrá? Stuttu athugasemd, þó ég sé á móti athugasemdum. En bara þú veist að því mér fannst aðeins vegið af mér í þessu svari borgarfulltrúans. Ég sagði einfaldlega að ég teldi að það var ekki rétt að vera með eitthvað risastórt strippmál inn í hverfinu. Ég sagði aldrei að þetta ætti að vera lítið. Þannig að þannig borgarfulltrúinn að gera mér upp skoðanir að færa mér orð í munn sem ég sagði aldrei. Þá hefur borgarfulltrúinn Hjálmar Sveinsson gert stutta athugasemd. Borgarfulltrúinn Einar Þorsteinsson hefur einnig óskað eftir að veita stutta athugasemd og forseti leyfir það. Forseti, ég vísaði bara akkurat í orð borgarfulltrúans, lagði honum ekki orð í munn. Hann vísaði þegar hann var að tala stærðir þessara verslana, þá vísaði hann til verslanana sem eru hérna niðri í bæ. Þær eru minni en þær sem að ég var að vísa til, eins og Krónan í Lindum eða bónusverslunin í Skeifunni. Og það var bara nákvæmlega það sem hann sagði. Og þá liggur það fyrir að hann sér ekki fyrir sér að íbúar í Ólafsárdal fái þá stórverslun sem að þeir eru að kalla eftir. Þá telst bæði andsvörum og athugasemdum undir þessum liði lokið og næstur á mælendaskrá borgarfulltrúinn Dóra Björt Guðjónsdóttir. Forseti, hér ekki verið að tala að einhver þurfi endilega að labba út í búð. Það enginn að tala að pína fólk til þess að labba út í búð. Í dag það hreinlega þannig að það nánast ekki hægt að labba út í búð. Flestar lágvöruverslanir eru hannaðar í kringum bílinn. Það bókstaflega hættulegt að vera gangandi vegfarandi í kringum slíkar búðir, til dæmis í Skeifunni. Ég mæli ekki með því. Það ekki hvetjandi til þess að fá fólk til að ganga, það heldur ekki skemmtilegt. Þannig einfaldlega staðan. Það ekki verið að pína neinn til að labba út í búð, en getum við sem viljum geta labba út í búð kannski fengið að gera það á öruggan hátt. Getum við kannski hugsa aðeins út í það. Við í úthverfum erum ekki öll eins og ég get fullvissað ykkur að við viljum mörg labba út í búð. Ég nenni ekki að sitja undir því að hér komi ágætir fulltrúar sem meina eflaust vel upp í pontu og sem ætla að gefa sér hvað ég vil eða við sem búum í úthverfum. Einar Þorsteinsson borgarfulltrúi vill hlekkja mig við bílinn og ég fíla það ekki. Samfélagi hannað í kringum bílinn. Allt gert út frá forsendum og þörfum bílsins. Og við erum að reyna að hreyfa samfélagi í aðra átt
og það þarfnast stefnufestu til að ná árangri. Að því sögðu hef ég fulla samúð með því fólki sem að býr í Úlfarsárdal og vill fá búð. Mig langar einfaldlega til þess að þetta sama fólk fái búð nálagt sér, þannig að það sé ekki hlekkjað við bílinn. Ef svona miðjumóð verður ofan á hér næstu ár, þá held ég nenni varla að búa hér í Reykjavík. Og ég get sagt ykkur að mikið af ungu fólki sem hefur búið erlendis sammála mér. Þetta snýst samkeppnishæfni samfélagsins. Ég get labbað út í búð og það eru lífsgæði og ég þakklát fyrir það og það skiptir mig máli. Ég á góða stund með börnunum mínum á leið út í búð, út í bókasafni í leiðinni, það eru lífsgæði, það gott. Ég get fengið smá hreyfingu í leiðinni. Hins vegar búðarsvæðið slíkt að það frekar óaðlaðandi eins og staðan í dag, þó að við ætlum að reyna að breyta því. Það ekki hvetjandi og ekki sérstaklega örugt fyrir gangandi. Það ekki hannað fyrir gangandi. Það hannað fyrir bíl. Það enginn sem gerir ráð fyrir mér. Það öllum sama um mig og mig sem langar til að labba. Það öllum rosalega mikið sama um mig og hafa miklu meira ágjör af þeim sem að vilja nota bílinn. En hvað þá okkur sem viljum geta labbað? Skiptir það bara engu máli? Sem betur fer kom ekki Einar Þorsteinsson borgarfulltrúi í veg fyrir að ég gæti labbað út í búð og gerði einhvern óskunda til að skemma það möguleika mína, sem betur fer. Þetta hér sem umræðir og þessi stefna sem umræðir kaupmanninn á horninu, það ekki nein kredda, þetta byggir á vísindum. Við stöndum frammi fyrir aðstæðum sem við leysum ekki með því að lúffa bara og gefast upp. Það eru of margir bílar. Þeim að fjölga mjög mikið og það ekki pláss fyrir alla þessa bíla og þetta ekki mín skoðun, þetta staðreynd. Við erum of þung sem samfélag. Hversdagshreyfing gæti skipt miklu máli við að létta rekstur okkar stóru velferðar og heilbrigðiskerfa og þau eru bara að verða dýrari. Það líka spurning hagkvæmni. Við erum að eldast sem samfélag og þetta verður bara dýrara og dýrara. Við þurfum að sporna við því. Við þurfum að hugsa hlutina heildstætt. Þessi umræða einkennist ákveðinni skammsýni. Að því sögðu þá endurtek ég skil að fólkið í Úlfarsárdal vilji fá búð. Ég skil það mjög vel að þau vilji fá búð og ég vil að þau fái búð nálagt sér. Því þá það ekki dæmt til að eiga bíl til allrar framtíðar, ekki bara fólki sem býr þarna í dag, heldur fólki til langrar framtíðar. Stefnan kaupmanninn á horninu aðalskipulagi Reykjavíkur kveður á að í hverju hverfi og hverjum borgarhluta skuli vera hverfiskjarni, þannig að dagleg verslun og þjónusta sé sem mestri nálægð við íbúana. Og gerir sem flestum kleift að versla fótgangandi eða hjólandi innan síns hverfis. Og atvinnu- og nýsköpunarstefnan gengur út á hið sama, að fjölga atvinnutækifærum innan hverfa og styðja við 15 mínútna hverfin. Verslunarrými standa stundum tóm á meðan hverfin að byggjast upp. Þetta vitum við. En á meðan beðið eftir að þetta gangi af sjálfu sér, þá hægt að styðja við þessa stefnu kaupmanninn á horninu. Við þurfum ekki að sleppa henni og láta eins og skipti ekki máli. Ég vil því nota tækifæri og minna á tillögu mína sem ég undirbjó fyrir ákveðinn borgarstjórnarfund í janúar 2025 sem var svo frestað á síðasta fundi þáverandi meirihluta sem svo sprakk, þannig að hún hefur ekki komist aftur til álita hér. Erlendis þekkjast nefnilega dæmi hvernig stefnum kaupmanninn á horninu framfylgt með fjölbreyttum aðferðum og hvötum sem á skýrum skipulagsskilmálum og enn skýrari ramma í kringum verslun og þjónustu en Reykjavík hefur viðhaft hingað til. Og það væri mjög gagnlegt og gott að draga saman þessar aðferðir, leggja mat á þær, skoða hvað aðferðir gætu henta innan Reykjavíkur til að styðja vel við stefnumörkun og sýn borgarinnar þegar kemur að nærþjónustu. Og ég myndi gjarnan vilja klára það verkefni, vegna þess að skiptir máli að fá lágvöruverslanir inn í hverfin, bara lykil þjónusta. Það skiptir máli fyrir okkar framtíðarsýn grænni hverfi og fjölbreytta ferðamáta að fólk geti labbað í búðina. Vegna þess að fólk getur í dag keyrt í búðina. Allstaðar getur það keyrt í búðina og það rosalega auðvelt, en það getur ekki labbað í búðina og við viljum að fólk geti labbað í búðina. Að fólk geti valið að labba og það geti valið að hjóla, af því í dag getur það sannarlega valið að keyra. Ójá, og það velur að keyra, svo mikið. Við skulum hafa það skýrt í huga að ef við ákveðum að setja lágvöruverslun við Bauhaus, þá getur það virkað sem einhver svona mjög saklaus ákvörðun, en þá vitum við bara að það kemur aldrei verslun inn í hverfið. Og allavega ekki verslun á þeim skala sem að væri æskilegt að fá. Þá værum við að ræna fólk framtíðarinnar í þessu hverfi því tækifær til langframa.
Og þess vegna myndi ég gjarnan vilja nýta aðrar leiðir fyrst og leita lausna fyrst. Ég þakklátt fyrir að búa í úthverfi en vera ekki dæmd til þess að nota bílinn allra minna ferða. Ég get gengið í búðina, en ef tíminn væri mun lengri sem að það myndi taka mig, eins og hann væri ef fólk til dæmis við Dalsskóla myndi þurfa að labba að Bauhaus, þá ég alls ekki viss að ég myndi nenna því. Af hverju erum við eiginlega með þessa stefnu kaupmanninn á horninu? Það bara vegna þess að við viljum að fólk sé ekki neitt til þess að nota bílinn til allra sinna ferða. Þið eru ekki að veita mér neitt frelsi með því að leggja mig við bílinn. Það ekki frelsi í mínum huga. Að ákveða að slaufa þessari stefnu myndi setja þau uppnám að ná okkar markmiðum að gera fólki kleift að nýta aðra ferðamáta. Og það væri uppgjöf. Hins vegar má skoða hvort hvati geti ýtt þess af stað. Það má skoða staðsetningar eins og að hentugra geti verið að hafa verslunarhúsnæði neðar í Úlfarsárdal, neðar í dalnum, skoða vel staðsetningar tengt uppbyggingu í höllum. Þar tækifæri. Að gefast upp og byggja við Bauhaus, sem svolítið langt í burtu, myndi eyðileggja þær hugmyndir. Og af hverju erum við að standa í þessu? Það bara af því að við erum svo leiðinleg, eins og Einar Þorsteinsson borgarfulltrúi heldur fram? Nei, það eru ástæður að baki og þær eru margþættar og þær eru raunverulegar. Fyrsta að við viljum ekki neyða fólk til að eiga bíl eða nýta bíl til allra sinna ferða. Vegna þess að það ekki frelsi, þvert á þá umræðu sem oft á sér stað í þessum sal. Eins og það sé mesta frelsi að geta nýtt bílinn til allra sinna ferða, en málið bara að við getum nýtt bílinn í dag og við nýtum bílinn í mjög miklum mæli. Það ekki hægt að standa hér og halda því fram að Einar Þorsteinsson borgarfulltrúi viti hvað allir borgarbúar vilja eða fólk í úthverfum. Vegna þess að þetta eru alls konar hópar. Fólki ólíkt með mismunandi þarfir og mismunandi vilja. En við vitum það líka að okkar viljar mótaður af umhverfi okkar. Ef það stutt í búðina, þá löppum við frekar í búðina. Og það það sem við viljum. Við viljum skapa valfrelsi, þannig að þau sem sannarlega vilja og geta nýtt sér aðra ferðamáta bílinn eða fá að gera það. Og hingað til hefur það ekki verið jafn auðvelt og við myndum vilja hafa þetta. Einungis 40% vilja helst ferðast til vinnu og skóla með bíl í Reykjavík í dag, en 65% til 70% gera það, samkvæmt síðustu könnun. Og þetta þýðir að stór hluti þeirra sem ferðast með bíl í dag vilja ferðast með öðrum leiðum. Hvernig væri að spyrja það fólk? Þetta líka lýðheilsumál. Heilsufarsábátinn af samgöngusáttmálunum sem snýr að því meðal annars að hleypa fólki úr bílnum inn í almenningssamgöngur að ganga á hjóla metin upp á 64 milljarða. Þetta varðar ekki bara heilsu, velíðan og hamingju heldur líka peninga og kostnað við rekstur okkar innviða. Svo einfaldlega ekki pláss fyrir alla þessa bíl í umferðinni og það stefnir í óefni nema að við elskum að bíða í bíl á háannatíma. Þá getum við haldið áfram að njóta þess að því það mun bara versna ef við höldum áfram sömu braut. Og þá ég að tala þá rúmfræðilegu áskorun sem fylgir fjölgun íbúa höfuðborgarsvæðisins því hátt í 70 bílar bætast umferðina vikulega miðað við bíleigna sem nú það vitnar ekki að við séum að neyða fólk til þess að nota ekki bílinn. Það bara rosalega duglegt við það og við erum ekkert að skipta okkur af því. En það má kannski vera hægt að gera eitthvað annað líka. Takk. Þá borgarfulltrúin Dóra Björt Guðjónsdóttir lokið máli sínu og einn borgarfulltrúi og borgarstjóri hafa óskað eftir að veita andsvar og fyrstu til að veita andsvar borgarfulltrúin Einar Þorsteinsson. Forseti, ágæta borgarstjórn, borgarfulltrúi Dóra Björt Guðjónsdóttir, það enginn að banna borgarfulltrúanum að ganga út í búð og því séður að hlekkja með bíl. En þið eruð með þessari ákvörðun að hlekkja íbúa í Ólafsárdal við bílana sína að því þið streitist á móti því að það komið þarna verslun sem þeir geta gengið í og framundan mikil uppbygging í Ólafsárdal ef vel gengur og þá þessi búð orðin hverfisbúð og eins og Hjálmar Sveinsson borgarfulltrúi benti hins vegar á að þá það stærð búðarinnar sem að stendur í meirihlutanum. Búðirnar eiga að vera litlar en verslunarkeðjurnar vilja ekki vera með litlar búðir og þetta snýst málið. Og þá spurningin, ætla meirihlutinn að halda áfram að streitast við og segja að þeir vilja ekki stóra búðir
eða á að leyfa þessu hverfi bara að þroskast með eins og öðrum hverfum þar sem er aðgengi að stærri verslunum? Þá hefur borgarfulltrúinn Einar Þorsteinsson lokið að veita andsvar og svara þá andsvari borgarfulltrúinn Dóra Björt Guðjónsdóttir. Forseti, ég hef ekki sérstaklega sterka skoðun á því hvort það komi stór búð eða lítil búð í göngufæri við fólk. Ég vil einfaldlega sé göngufæri við fólk. Það má alveg vera stór búð, alveg hægt að búa til húsnæði þar sem að stærri búð getur þrifist. En við vitum líka að stóru búðirnar hér eru mjög reykvískar, eru byggðar í kringum bílinn til að vera bílabúðir, til þess að safna fólki saman úr mörgum hverjum. Það eru á forsendum þess að verslunarkeðjurnar þurfi ekki að hafa fleiri búðir, af því að það eru auðvitað í þeirra hag að hafa sem fæstar búðir sem stærstar búðir, en það er okkar verkefni hér að ákveða hvers konar samfélag við viljum byggja upp. Og við megum alveg að hafa skoðun á því hvort að við viljum hafa búðir í göngufæri, hvort sem að eru stærri eða minni, eða ekki. Við getum auðvitað bara sleppt því að mæta hér og bara leyfa þessum verslunum að ákveða nákvæmlega hvar þau vilja vera og hvernig allt á að vera. Við getum bara leyft öllum einkaaðilum sem vilja gera hvað sem er að gera það sem að þeim hendar. En ég er ekkert viss sem við myndum skapa endilega það borg sem við viljum sjá eða það borg sem við þurfum. Af því að við þurfum að breyta ferðavenjum og gera fleirum, sérstaklega þeim sem vilja, það kleift að nýta aðra ferðamáta en bílinn. Og þá skiptir máli hvað ákvarðanir við tökum. Þetta er ekki eitthvað svona lítið krúttlegt mál. Þetta er spurningum hvort við ætlum að slaufa okkar stóru sýn 15 mínútna hverfið og hvort fólk geti, fólk getur það sem að það er aðgengi til að gera. Og ef það er farið að taka hálftíma, 40 mínútur að labba í búð, þá get ég sagt þér að það er bara örugglega mjög fá sem að nenna að gera það. Við viljum að það sé auðvelt fyrir fólk að velja rétt og velja gott fyrir sig og samfélagið. Þá hefur borgarfulltrúinn Dóra Björt Guðjónsdóttir lokið við að svara andsvari og veitir þá andsvar öðru sinni borgarfulltrúinn Einar Þorsteinsson. Forseti ágæta borgarstjórn, ég er bara alveg sammála því að það er mikilvægt að bjóða upp á þetta val og hugmyndin 15 mínútna hverfið, hún er bara dásamleg mjög víða í borginni. En svo eru ólíkar aðstæður eftir hverfum og nú hefur það ekki gengið í mörg ár að fá verslun til þess að starfrækja sín viðskipti þarna upp í Úlfarsárdal vegna þess að það er ekki til staðar húsnæði sem að uppfyllir þeirra þarfir. Og ég veit ekki, borgarfulltrúinn nefndi það hér áðan að þetta væri vísindaleg nálgun. Þetta minnir svona dálítið á stefnu Sovétríkjanna sem var einmitt grundvölluð á vísindum. En hún bara einfaldlega gekk ekki af því hún var ekki í þágu borgarbúa, þágu íbúanna. Einhvern tímann verða menn bara að horfast í augu við raunveruleikann og reyna þá að aðlaga verslun sem að kæmi þarna á Bauhaus eða inn á Halla að þeim þörfum sem að verslanirnar hafa sýnt að þær þurfa, nægilega stóra verslun þannig að hún gangi og það er það bara hægt að ganga í hana. En það virðist ekki vera vilji til þess. Þá hefur borgarfulltrúinn Einar Þorsteinsson lokið við að veita andsvar og svara þá andsvari öðru sinni borgarfulltrúinn Dóra Björt Guðjónsdóttir. Forseti, að setja almannahagsmuni og okkar skipulagsvald og beita því á réttan hátt í stærri forgang heldur en að gera bara það sem verslunarkeðjur vilja er ekki kommunismi. Það er bara heilbrigð skynsemi og það er okkar hlutverk sem hér sitjum og ef við erum ekki tilbúin til þess að sitja undir okkar hlutverki þó að getur verið óþægilegt stundum, þá eigum við ekki erindi hingað. Og mér finnst skrítið að ætla að tala fyrir öll þau sem að búa í Úlfarsárdal hvað þau vilja. Af því að við erum ekki bara að tala þau sem búa þarna núna, við erum að tala að þessi ákvörðun hefur áhrif til margra áratuga og þetta mun draga dilka eftir sér ef þetta er gert vegna þess að þetta mun þýða af því að við þekkjum það á reynslunni í öðrum hverfum. Það mun því að kemur ekki hverfisbúð inn í hverfið þar sem fólk getur labbað og það hefur áhrif á hvernig fólk hegðar sér. Þá er þetta bara dæmt til að vera massíft bílahverfi eilífu og það er ekki góð ákvörðun. Og þannig að ég vil segja leitum leiða til að skapa hvata, skoðum hallaplanið þannig að komi verslun sem þjónustar því hverfi sem að nú er þegar og höfum þetta betri stað, ekki efst í brekku, skoðum aðra lausnir frekar en að slaufa stóru sýninni. Þá hefur borgarfulltrúinn Dóra Björt Guðjónsdóttir lokið við að svara andsvari öðru sinni og telst að andsvörum undir þessari ræðu lokið og næsta mælendaskrá er borgarfulltrúinn Andrea Helgadóttir.
Forseti, borgarstjórn og aðra áheyrendur. Mér fannst pínlítið fyndið þegar borgarfulltrúi Einar Þorsteinsson sagði, og veit nú ekki hvort að það var misheyrsla í mér eða hvort að það var sagt hérna að tala að byggja verslun á bílastæði. Mér fór að detta í hug svona út frá bílastæði umræðu almennt að hvort maður ekki bara byggja leikskóla líka á bílastæði, borg á bílastæði. Því það verður svolítið þannig þegar það á byggja eingöngu undir bílinn. Og vissulega kemst fólk á milli staða á bílnum og vissulega verður það alla vegana og það umræða það svo sannarlega eðlileg umræða fyrir fólk sem býr í úthverfum, þar sem að þú ert bundin því að þurfa að sækja vinnu í bíl og fara oft langar leiðir, og þetta hverfi náttúrulega þannig hverfi og lítið kannski af stórum vinnustöðum þar sem að fólk getur farið gangandi eða hjólandi, nema kannski þá einna helst þessi verslun og þessi kjarnar og þessi vinnustæðir sem eru niður við Vínlandsleið í Grafarholtinu. En ef maður ætlar mér langar svolítið að fara aftur líka inn á það sem borgarfulltrúi Dóra Björt Guðjónsdóttir nefnir, það að sko öryggi á bílastæðum og í svona bílamiðuðu umhverfi ofboðslega lítið. Það rosalega ótryggt að vera að ganga á stóru bílastæði. Það í mörgum tilfellum bara stórhættulegt og þannig að það mjög mikilvægt að það sé rekstrargrundvöllur fyrir verslanir inni í hverfunum, svo sannarlega, sérstaklega í hverfum þar sem ungt fólk, og þá kemur kannski inn á þetta með sko skipulagið, og það svo sannarlega mikilvægt að ganga þannig úr garði skipulaginu og halda þannig utan það sem að byggist þarna og vera í einhvers konar samtali eða beita hvötum eins og Dóra nefnir sömuleiðis að það hvernig húsnæði byggist, að það sé þannig að það geti lagað sig að mismunandi breytingum og líffræðilegum breytingum eins og aldursskiptingu í hverfum og svo framvegis, til þess að svona lagað gangi upp. Hugmyndir 15 mínútna borgina til dæmis í París þurfti til hvata sem að Parísarborg beitti þá bara til þess að stuðla að réttri þróun í hverfunum, til þess að myndaðist þessir mikilvægu þjónustu og verslunarpóstar sem að þarf inn í hverfi til þess að það sé sjálfbært slíkt. En það sem að kannski skiptir máli þarna að það hefur ýmislegt gerst síðan að þessi tillaga kom fyrst upp, og umræða hefur náttúrulega og ákall hefur náttúrulega verið frá íbúum að fá verslun. Það var verslun lengi vel í Korputorgi sem hefur síðan lokað. Ég veit nú ekki hvort það út af því hún bar sig ekki. Það bætist við þannig hverfi í Höllum sem að mun færa svolítið þungamiðjuna, þéttleikamiðjuna inn á Skyggnisbraut meira þegar að því kemur, og þá ekkert útilokað að það sé bara góð ástæða fyrir lágvöruverslun að fara að opna verslun á þessum stað, og það muni vera nóg aðsókn í hana á þessum stað. Þetta allt mál sem við megum gjarnan bara taka betur á dýptina, og það ástæðan fyrir því að það kannski rauninni mál fyrir umhverfis- og skipulagsáð að taka fyrir og geta rætt almennilega. Ég veit til þess að í Korputúni að byggjast upp stórt svona strippmál eins og við erum verið að ræða Nei, þar mun borgarlínan ganga í gegn og þar verður aðgengi í þess stað að öllum þessum verslunum. Þar hefur Bónus tryggt sér húsnæði og þar verður hægt að keyra til þess að fara í svona stóra búð og ég hugsa að í rauninni væri þeir sem að ekki bara kannski fólki í Úlfarsárdal heldur Bónus náttúrulega að eiga þarna möguleika við Bauhaus að selja fólki sem á leiðinni líka bara í Mosfellsbæ, og maður þá kannski að kippa fótunum undan smá nálægðarversluninni sem að þau hafa í sínum bæjarkjarna, ég veit það ekki. Það ýmislegt sem að liggur undir þegar maður fer að ræða þetta, og mér finnst rosalega mikilvægt þetta sjónarmið að fólk hafi möguleikan það að ganga nokkuð öruggum fótum
í verslun án þess að eiga á hættu eða þú veist að þurfa einhvern veginn að eiga fótum fjör að launa einhver bílastæði þegar maður kemur bara gangandi að. Svo sannarlega dagurinn í dag kannski ekki alveg besti dagurinn til þess að ræða það að fara í brattri brekku út í búð því að það er sennilega enginn lagt í það í dag eins og færi var og svo sannarlega eru aðstæður mismunandi eftir bæjarhlutum. En ég held bara að þetta bara miklu breiðara og víðara umræðefni heldur en að við getum einhvern veginn náð botn í það á þessum fundi í dag og kannski ekki alveg rétti vettvangurinn að eyða tíma borgarstjórnar í. Við höfum fagráð til þess og mér líst bara mjög vel á að það sé hægt að taka þetta einhvern veginn á þeim vettvangi frekar. En áðan þá barst talið að kommunisma held ég að ég hefi heyrt til og þá datt mér bara í huga að í því sem í Ameríku með leyfi forseta kallað food deserts sem við erum náttúrulega eitthvað að ræða það sem vantar matvöruverslun inn í hverfin. Þar hefur verið til dæmis beitt þeim aðferðum að sveitarfélögin bara gangast í það verkefni að opna verslun. Og það nú bara höfuðvígi kapitalismans sem hefur beitt þeirri aðferð. Svo það kannski bara líka eitthvað tæki sem við getum tekið á okkur, smá kommunisma í anda Bandaríkjanna. Takk. Þá hefur borgarfulltrúinn Andrea Helgadóttir lokið máli sínu og einn borgarfulltrúi óskar eftir að veita andsvar og það er borgarfulltrúinn Einar Þorsteinsson. Forseti, ég mjög spenntur fyrir þessari hugmynd Sósíalistaflokksins það að opna verslun þarna í Ólafsdalum. Þetta eitthvað sem hefur verið rætt á vettvangi meirihlutans og myndu þið styðja slíka tillögu því að þarna verslunarhúsnæði sem hingað til hefur verið talið of lítið, verslunarnir hafa ekki viljað opna þar. Sér borgarfulltrúinn það fyrir sér að leggja þetta til? Skulum sjá hvað kemur út úr. Þá hefur borgarfulltrúinn Einar Þorsteinsson lokið við að veita andsvar og svara þá andsvari borgarfulltrúinn Andrea Helgadóttir. Það kannski ástæða, takk fórsti, það kannski ástæða til að fara bara í samstarf með Framsóknarflokknum slíkar lausnir ef að úrslit verða þannig í kosningum næst. Takk. Þá hefur borgarfulltrúinn Andrea Helgadóttir lokið við að svara andsvar og veitir þá andsvar öðru sinni borgarfulltrúinn Einar Þorsteinsson. Forseti, við höfum langa reynslu af því að reka kaupfélög, þannig að já, þetta mjög spennandi. Þá hefur borgarfulltrúinn Einar Þorsteinsson lokið við að veita andsvar öðru sinni og svarar þá engu andsvari öðru sinni og telst á andsvörum undir þessum lið lokið og næst á mælendaskrá er borgarfulltrúinn Alexandra Brím. Forseti, borgarstjórn og góðir áheyrendur. Ég viðurkenni það alveg að mér finnst þetta pínu erfitt. Mér finnst þetta leiðilegt af því að ég hef töluverða samúð með íbúum hverfisins. Það hefur gengið illa að fá góða hverfisverslun þarna inn. Og ég veit að fólk bara saknar þess og vill fá einhverja lausn á sínu vandamáli. Ég veit líka að þessir stóru rekstraraðilar verslana vilja helst fá að reka stórar svona kassaverslanir við umferðaræðar með risavöxnum bílastæðum sem að fólk stoppi á bílunum sínum og leið þeim úr vinnunni. Og í þessu mesta stærðarhagkvæmnin fyrir þá sem rekstraraðila og þannig ná þeir í stærri hóp en heldur bara þann sem að býr í 15 mínútna svæði kringum verslunina sjálfa. Augljóslega eru þeir sem eru að hugsa þetta líka að pæli að reyna að ná traffíkinu sem eru leiðir út í Mosfellsbæ eða þannig. Þannig að vandinn í þessu sem við stöndum frammi fyrir, því að við viljum hafa hverfisverslanir inn í hverfiskjörnunum, að hverfin þarna austast í borginni, Úlfarsárdal, Grafarholti, Grafarvogi, þau voru hönnuð á sínum tíma með of dreifðri byggð á svona ákveðinni bílmiðaðri tíma þar sem gert var ráð fyrir því að fólk myndi búa þarna í tiltölulega dreifðri byggð í austurhlutanum og vera á bílum og keyra fram og tilbaka í miðborgina í vinnuna sína eða hvernig sem það væri og fara svo á bílnum með að sinna sínum erindum eftir vinnu og svo að versla.
Og íbúaþéttnin á þessum svæðum í dag ekki endilega þannig að hún styðji almennilega við góða hverfisverslun. Sérstaklega ef sú verslun ekki nægilega vel staðsett innan hverfisins. Við áttum okkur á þessu, þetta vandamál. Og svo alveg sérstaklega það vandamál ef að rekstraraðilar verslana annarkvort vona eða óttast að við munum á endanum gefa okkur og leyfa stóru kassaverslunina eða þá að við munum ekki gera það en við munum bara þurfa frá að hverfa eftir kosningar og aðrir flokkar munu koma til að leyfa það. Ef að þeir eiga von á því að þessi ákvörðun eða þessi afstaða muni á endanum eða tiltölulega fljótlega breytast, þá hafa þeir ákveðna hagsmuni af því að halda sér höndum við að byggja verslun inn í hverfinu, annarkvort í vonum það að þeir muni á endanum fá það sem þeir vilja með því að bíða eða af ótta það að ef þeir bíði ekki þá muni einhver annar fá það og þeir muni fara á hausinn með litlu verslunina leið og einhver annar fara að byggja kassaverslunina. Ef að næsta borgarstjórn kemur til og leyfir þeim það. Þess vegna þessi staða pínu erfið og þessi stöðugi þrýstingur að gefa þetta eftir til þeirra, að vera alltaf að koma inn með þessa tillögu inn í borgarstjórn, að halda alltaf á lofti að leið og Sjálfstæðisflokkurinn komist til valda þá verði þessu breytt, þá verið að senda þeim á sama tíma þau skilaboð að þeir eigi bara að þreyja þorrann og ekki fara út í það að koma upp verslunin í hverfinu. Það svona að gefa þeim skilaboð það að hingra bara aðeins og þá muni þetta breytast og þá þurfum við ekki að gera það núna. Þannig að þessi pressa út af fyrir sig til þess fallin að gera það ósennilegra að íbúarnir fái verslun. Af því að það sendir þessum rekstraraðilum þau skilaboð að þeir eigi frekar að bíða. Að þessu sögðu þá þetta ákveðin óþolandi pattstaða og við áttum okkur á því að hverfin aðeins of dreifð akkurat núna. Ég skil það alveg að til þess að efla rekstrargrundvöll fyrir verslanir og þjónustu inn í hverfunum þá þurfum við skýrari og öflugri hverfiskjarna og meiri íbúaþéttni að minnsta kosti í kjörnum hverfana. Og stóra, borgarskipulagsspurningin auðvitað bara viljum við stórar kassaverslanir með risa bílastöðum við umferðaræðar eða viljum við smærri búðir í göngufæri innan hverfa. Og augljóslega svona réttasta svarið að við viljum í nútíma borg eiga kosta hvoru tveggja. Báðir þessi hlutir eiga rétt að því vera til í einhverri mynd. Og það sem þú þarft í hverfisverslunin í göngufæri ekki endilega nákvæmlega það sama að þú þarft úr stóru kassabúðinni sem þú keyrir í einu sinni í viku eða eitthvað svoleiðis fyrir stórinkaupið þín. En þegar við erum að tala hverfi sem þannig dreifð að ein stór kassaverslun í jaðri þess klárlega kippir öllum rekstrargrundvelli undan minni verslun inn í hverfinu, þá þetta aðeins öðruvísi. Ég í sjálfu sér ekki á mótið við að við myndum ræða þetta aftur og skoða hvort það sé eitthvað hægt að koma til móts við þetta. Þess vegna erum við að tala meira að vísa þessu heldur en að fella þetta bara. Því að við áttum okkur alveg á því vandamál. Og þú veist, í góðum heimi þá væri kannski hægt að vera með einhverja stefnu að það sem íbúaþéttin svo og svo mikil þá miðum við kaupmanninn á horninu og þar sem hún svo og svo lítil þá miðum við kannski við að leyfa kannski stærri búðir. En vandinn að stóru búðirnar á dreifðu svæðunum, ef að þær eru beinlínis að búa til þannig þrýsting að það verður erfiðara að þétta og koma upp hverfiskjörnum. Þess vegna erum við í þessum vanda. Takk. Þá hefur borgarfulltrúinn Alexandra Brím lokið máli sínu og næsta mælendaskrá viltu loka? Já, þá næsta mælendaskrá borgarstjóri Heiða Björg Hilmisdóttir. Já, kæri forseti, ágætu borgarfulltrúar. Hér til umræðu tillaga borgarfulltrúa Sjálfstæðisflokksins að breyta aðalskipulaginu í dag til að koma megi fyrir matvöruverslun á Bauhausreit. Reyndar held ég nú ekki á bílastæðinu eins og hér hefur komið fram, heldur þar á svæðinu.
Þetta svo sjálfur sér ekki í fyrsta skipti sem við ræðum þetta hér og kannski það sem að breytast svolítið síðan við ræddum þetta síðast að skipulag að þróast þarna og við erum að sjá fram á það að þarna mun stærri byggð rísa, vonandi á næstu árum og þess vegna finnst mér fullkomlega eðlilegt að vísa þessari tillögu inn í fagráðið þar sem má fara betur yfir þetta allt saman og hvar við getum komið fyrir með sem bestum hætti verslun og þjónustu inn í hverfinu. Þarna erum við að byrja að móta skipulagið og það verður auglýst og það verður farið í samráð við íbúa og ég efast ekki að þetta verður eitt af því sem þar kemur upp. Hvar hægt að nálgast matvæli þetta svona grundvallar spurning fyrir út að flytja eitthvað. Það skiptir bara rosalega miklu máli. En það hins vegar leiðilegt að fara í þessar skotgrafir með að saka fólk að vera með áróður eða vera með kommunistar eða slíkt. Því þetta í rauninni bara, þetta matvæla öryggismál, þetta einfaldar líf fólks, þetta líka næringarsjónarmið. Ég get sagt ykkur það að ég veit ekki hvort ég hafi búið í svona stórri borg þar sem svona mismunandi aðgengi að matvöruverslunum. Ég get sagt ykkur, ég heimsótti einu sinni bróður minn sem býr í London og hann nú alla jafna svona heilsusamlegur í mataræði og slíkt en hann hefði akkurat búið á einn af svona svæðunum í London þar sem ekki var nein almennileg matvöruverslun og ég var fyrir áfalli, ég var bara, þú að flytja úr þessu hverfi kallinn minn, það er bara að fara að sjá á þér. Þetta bara skiptir máli að þetta labba og ná sér í almennilegan mat. Það hefur áhrif á heilsuna þína, það hefur áhrif á útliti og hvernig þér líður og hversu bjartur og fallegur þú ert og við viljum nú allir íbúar Reykjavíkurborgar síðan bjartur og fallegur og þeir mögulega geta verið. Það auðvitað fallegt að eigna Samfylkingunni og Pírötum einhverja svona sérstaka stefnu að vilja færa verslanir inn í hverfin. Það ég þakka fyrir það, en við eigum það þó ekki skilið. Þar sem að þetta auðvitað bara almenn þróun og almennt borgarskipulag allan heim, marg rannsakað og auðvitað ekki eitthvað sem að við höfum breytt út heimsbyggðina. En við hins vegar erum þannig að við tökum og lesum gögn og við lesum bækur og við hlustum á þá sem hafa vitað málunum og við tökum þetta auðvitað bara til okkar og tökum þetta inn í stefnuna og auðvitað hér lagt til að aðalskipulaginu sem breytt þegar aðalskipulagið þar sem þetta kemur fram var samþykkt. Það var samþykktu fulltrúar, ekki allir fulltrúar allra flokka, en fulltrúar allra flokka sem þá voru í borgarstjórn. Það er aðalskipulag. Vegna þess að þetta í rauninni ekki hægri og vinstri pólitík, þetta borgarpólitík. Þetta svona samfélagsleg pólitík. Hvernig viljum við að samfélagið sé? Við viljum alltaf vera að auka lífsgæði borgarbúa, einfalda líf borgarbúa, styðja við heilsusamlega lífshætti. Og mér langaði að fá að segja ykkur því að því að Dóra Björt Guðjónsdóttir borgarfulltrúi kom aðeins inn á það þannig að við hefum rætt varðandi þegar við ætluðum að vera hér með sérstakan atvinnulífsfund að hún hefði undirbúið ákveðna tillögu. Ég var líka með ákveðin atvinnulífsfund hér, opinn fund í vor þar sem við vorum að funda með atvinnulífinu. Þetta var á vor, 10. október, frábært, ekki vor, heldur í haust, tíminn líður hratt og hvernig við ættum að gera og hann var með alveg frábært erindi sem ég hvet borgarfulltrúa sem að mögulega mista þessu til þess að kynna sér. Þar tók hann til dæmis fram að samkvæmt tiltölulega nýrri rannsókn frá 2021 sögðu 62% að það hefði áhrif á heilsu þeirra, andlega heilsu, að upplifa þeir tilhörðu hverfinu sínu. Það er byggja hverfi, það væri samkennd. 44% sögðu að þeir vildu gjarnan sjá hverfi sitt sem svona hlut af heimilinu sínu. Það væri mikilvægt fyrir það. 70% af þeim sögðu að þetta svæði á milli húsanna skiptið á miklu máli, að það væri öruggt, þær getur farið út og gengið og hjólað og þetta væri eitthvað sem væri að stækka lífið þeir og gefa þeim tækifæri til þess að eiga betra líf. Og svo framvegis. Það að vera tengdur heimilinu sínu og upplifa heimili sitt sem heimili sitt, stað sem þú ert öruggur á, það er bara ótrúlega mikilvægt fyrir fólk og það er bara grundvöllur hamingju margra. Og kannski fyrir þá sem eru meira að horfa í krónur og aura,
að ef þú átt íbúð, fasteign í hverfi þar sem að það eru svona búðir og líf í hverfinu, það eru brúðir inn í hverfinu, að þá fasteignaverð það bil 30% hærra. Þannig að þeir íbúar sem fjárfesta í íbúðum þar sem að við erum með þeim í að gera hverfin meira spennandi, það ekki bara lífsgæðin sem aukast, það eru líka bara reynlega verðmæti eignanna þeirra aukast. Við höfum auðvitað talað mikið fyrir 15 mínútna borginni. Við höfum fundið með atvinnulífinu, uppbyggingaraðalum og fleirum svona í kjölfarið, hádegistarafund þar sem við fórum yfir þetta. Þar fórum við yfir hvar eru tækifæri til að ganga inn í málin hratt, hvernig getum við unnið saman. Við köllum saman og erum að kalla saman núna bara mikið af hugmyndum frá öðrum borgum, hvernig hefur verið unnið með rekstraraðalum. Petur sagði okkur frá til dæmis leiðum sem hann hefði farið í að margnýta sama rýmið. Til þess að eiga verslun inn í hverfi var kannski erfitt að það nýttist ekki á kvöldin. Það var einhver málingabúð sem var bara á kvöldin, málingabúð á daginn og bara á kvöldin og ýmislegt annað sem að hann sagði að gengi í Danmörku, hvers vegna myndi það ekki geta gengið hér. Þannig við fórum í þá vinnu á minniskrifstofu að kortleggja svolítið stöðu tóms atvinnurýmis á jarðhæðum í Reykjavík. Reyndar hefur við nú ekki getað náð að staðfesta fermetra fjölda þar. Það hefur verið slengt fram 45.000 eða 20.000 fermetrum. Við erum bara að taka þetta saman. Við erum líka að reyna að skilja af hverju og hvort á hvernig við gætum haft aðkoma að því að aðstoða þá fasteignaeigendur sem eiga þessar jarðhæðir til þess að koma þeim í vinnu. Vegna þess að það hafa aðrar borgir gert og það skiptir miklu máli fyrir lífsgæði borgarbúa og það auðvitað það sem við erum alltaf að vinna að. Þannig okkur langar að geta vonandi núna á voru mánuðum lagt fram einhverja tillögur, einhverja lausnir það hvernig við getum virkjað þessa tómu fermetra sem á fyrstu hæðunum og þannig einhvern veginn stuðlað að jákvæðri borgarímynd og góðri borgarþróun. Og það auðvitað það sem þetta allt saman snýst Það snýst ekki hvort það bónus eða krónan eða hvort það á þessum reiti öðrum. Það bara að við séum að búa til góða borg því að borgin sem við erum að búa til, hún á eftir að standa lengi og hún á eftir að hafa áhrif á ekki bara lífsgæðin okkar, heldur lífsgæði barnanna okkar og framtíða kynslóða. Og við þurfum alltaf að hafa það í hug. Þess vegna væri mjög óábyrgt á okkur bara að segja já hér og á þess að taka þessa faglegu umræðu, á þess að taka tillit til allra þessa faglegu þátta og vanda okkur. Þannig ég styð þetta aðalskipulag, ég skil vel að fólk vilji geta gengið í verslanir og það það sem við erum að vinna að. Ég skil líka aðra vilji geta keyrt í verslanir og það það sem við erum að vinna engu að síður. Það eins og hér hefur komið fram fjölmargar leiðir til þess en auðvitað skiptir máli að þú getur nálgast sem mest af því sem að þú þarft í 15 mínútna fjarlæg frá þínu heimili. Það eykur hamingjuna, einfaldar lífið og gerir borgina betri. Þá hefur borgarstjórinn Heiða Björg Hilmarsdóttir lokið máli sínu og næsta mælendaskrá borgarfulltrúin Sanna Magdalena Mörtudóttir. Að það margt í þessari umræðu sem þarf að hafa í huga eins og einmitt aðgengi að búð þegar maður ekki á bíl og þarf að komast með strætó og oft mætti aðeins huga betur að strætótengingum við þær búðir, sérstaklega þegar að leitast við að gera stór innkaup þannig að þessi verslað fyrir vikuna í heild sinni til að forðast að þurfa að fara sífellt í búð og þá oft talað einmitt að það mætti vera vagnar sem að fari nær búðunum, tengi inn í hverfin og alls konar svona þættir sem að þarf að hafa í huga sem ég veist mikilvægt að ítreka hér en meira vildi ég ekki segja þetta mál að sinni. Þá hefur borgarfulltrúin Sanna Magdalena Mörtudóttir lokið máli sínu og ekki hafa fleiri, það hefur einn borgarfulltrúi óskað eftir að koma á mælendaskrá og ég verð við þeirri bón og borgarfulltrúin Kjartan Magnússon. Forseti, góðir borgarfulltrúar, ég þakka fyrir þær umræður sem hafa farið fram þetta mál. Það óhætt að segja að það hafi verið skoðað frá ýmsum hliðum.
en meginefni þessi eru þá frekar einföld og ljós. Íbúar í Grafarholti og Ólafsárdal hafa árum saman óskað eftir stórri verslun í hverfið. Það verslunarhúsnæði sem þarna núna, það hentar ekki til þeirra hluta. Nú, stærsti lóðareigandinn í hverfinu, hann reiðubúinn að leigja eða selja frá sér lóðuna, þannig að þetta reisi slíkt hús og stórar verslunarkeðjur hafa sýnt í áhuga að reisa hús þarna. Það gengur allt upp í þessari jöfnu nema afstaða borgarinnar. Að vinstri meirihlutin í borgarstjórn heldur fram ákveðnum grettum sem gera það að verkum að hann vill ekki leyfa byggingu slíkrar verslunar í þessum hverfum. Og við heyrum í hér sama söngin og við höfum heyrt núna þau 2 ár, jafnvel lengur sem þetta mál hefur verið í gangi. Það skilja allir íbúðana, jafnvel vorkenna íbúðunum vilja allt fyrir það að gera, bara ekki þetta. Þeir vilja bara ekki leyfa stórverslun á þessum stað og þetta eitthvað skonar metheld ég í flækjulegri stjórnsýslu hér í borgarstjórn og hefur maður þó ýmislegt séð. Málinu meirihlutin allir sem að koma málinu í eitthvað, já, ég ætla ekki eins og að kalla þetta þrátefli, eitthvað skonar flækjutafl. Þráttir að máli hafi verið árum saman til skoðunar í umhverfis- og skipulagsráði og í borgarstjórn líka, þá bara fæst ekki niðurstaða. Það eru 3 mánuðir, tæpir síðan málinu var vísað frá að meirihluta umhverfis- og skipulagsráðs með þeirri röksemd að það ráð væri nú þegar búið að fella þessa tillögu, hefði áður fellt tillöguna ári áður. Þannig að það ekkert sem bendir til þess að meirihlutinn sé að láta vandstöðu sinni við þessa verslun í þessum hverfum. Ef eitthvað hefur hann forsett þegar þetta er skoðað á milli funda. Það gengur líka mjög erfiðlega að fá málið á dagskrá. Ég held að sé alveg ljóst að með því að vísa málinu enn og aftur í umhverfis- og skipulagsráð, þá sé meirihlutinn að tefja það fram yfir kosningar og vegna þess að síðast var vísað í desember 2024 í umhverfis- og skipulagsráð, þá var það ekki tekið á dagskrá fyrir eftir 10 mánuði þar. Það tók 10 mánuði bara að fá málið tekið á dagskrá og afgreitt. Það sjá allir hvað þetta eru óviðunandi vinnubrögð. Það sjá allir hvað þetta er léleg stjórnsýsla og ekki á vetur setjandi. Og þessi hringavitleysa afhjúpar í rauninni pólitískan skollaleik og fyrir neðan virðingu borgarstjórnar að ætla að vísa málinu til og frá með þessum hætti. Og það lágmarkskrafa, það verður að vera hægt að gera það á lágmarkskröfu til meirihlutans að hann taki skýra afstöðu til málsins eins og lög gera ráð fyrir í stað þess að láta það hrakkraufast í borgarkerfinu árum saman án niðurstöðu. Og ég hvet meirihlutann til þess að láta af þessum skollaleik að vísa málinu enn og aftur inn í kerfið. Borgarstjórn æðsta vald í málinu Reykjavíkurborgar. Hún getur ekki endalaust skotið sér undan því, eða meirihluti þar, að taka afstöðu í þessu máli. Hvet meirihlutann til þess að láta af þessum skollaleik og taka tillöguna til eðlilegrar afgreiðslu. Og við borgarfulltrúar Sjálfstæðisflokksins munum ekki taka þátt í þessum skollaleik að vísa málinu á nokkura niðurstöðu inn í kerfið að nýju, bara í þeim tilgangi að tefja það. Þá hefur borgarfulltrúinn Kjartan Magnússon lokið máli sínu og ekki hafa fleiri kvatt sér hljóðs undir þessum lið og þá göngum við til atkvæða. Það vantar fólk í salinn. Og næst búin að slá í bjöllun aftur.
Þá er salurinn fullmannaður af borgarfulltrúum, glæsilegt. Borist hefur málsmeðferðartillaga um að vísa tillögu borgarfulltrúa Sjálfstæðisflokksins um matvöruverslun á Báhásreit til meðferðar hjá umhverfis- og skipulagsráði. Þau sem að samþykkja vilja... Stutt athugasemd. Borgarfulltrúin Sanna Magdalena Martudóttir hefur óskað eftir að veita stutta athugasemd og forseti leyfir það. Forseti, takk fyrir. Ég geri athugasemd við fundarsköp. Það er mér að meinalausu að fara í nafnakall en borgarfulltrúanum sem hér setur skilst að slíkt þurfa að koma fram áður en boðað er til atkvæðagreiðslu og óska eftir skýringum á því hvort að slíkt eigi við. Forseti gerir örstutt fundarhlé. Fundi er þá framhaldið í borgarstjórn. Forseti hefur ákveðið að verða við ósk borgarfulltrúans Kjartan Magnússonar ef að 3 aðrir borgarfulltrúar óska eftir því sama. Langar bara að prófa þetta. En þá göngum við til... Loksins er ég með sjálfstæði. Þá göngum við til atkvæða sem fer fram í nafnakalli. Þarf ég að gera fundarhlé? Já. Forseti gerir annað fundarhlé.
fundi er þá framhaldið í borgarstjórn. Þá göngum við til atkvæða málsmeðferðar tillögu borgarfulltrúa Sjálfstæðisflokksins matvöruverslun á Bauhausreit. Númer 2. Sí. Número 2. Þetta bara að lesa um það með það. Friðjón, nei, borgarfulltrúin. Erum við vitlaus með það? Borgarfulltrúin Alexandra Brím. Borgarfulltrúin kýs með því að vísa málinu. Borgarfulltrúin Andrea Helgadóttir. Fulltrúin samþykkir að taka máli til umfjöllunar í fagráðinu. Borgarfulltrúin Árela Eydís Guðmundsdóttir. Borgarfulltrúin kýs á móti því á móti. Borgarfulltrúin Björn Gíslason. Borgarfulltrúin segir nei. Borgarfulltrúin Dóra Björt Guðjónsdóttir. Borgarfulltrúin segir já. Borgarfulltrúin Einar Þorsteinsson. Borgarfulltrúin segir nei. Borgarfulltrúin Ellen Kalman. Borgarfulltrúin segir já. Borgarfulltrúin Friðjón R. Friðjónsson. Borgarfulltrúin segir nei. Borgarstjóri Heiða Björg Hilmisdóttir. Ég segi já. Borgarfulltrúin Helga Þórðardóttir. Borgarfulltrúin segir já að vísa þessu inn í fagráð. Borgarfulltrúin Hildur Björnsdóttir. Borgarfulltrúin segir nei. Borgarfulltrúin Hjálmar Sveinsson. Borgarfulltrúin segir já. Borgarfulltrúin Kjartan Magnússon. Borgarfulltrúin Líf Magnúðardóttir. Já. Borgarfulltrúin Magnús Davíð Nordal. Já. Borgarfulltrúin Marta Guðjónsdóttir. Borgarfulltrúin segir nei við að vísa málinu til svæfingar inn í fagráð. Borgarfulltrúin Ragnhildur Alda María Vilhjálmsdóttir. Nei. Borgarfulltrúin Sabine Leskov. Já. Borgarfulltrúin Sanna Magdalena Mörtudóttir. Já. Borgarfulltrúin Þorvaldur Danielsson. Borgarfulltrúin Þorvaldur Danielsson segir nei. Borgarfulltrúin Þórdís Lóa Þórhallsdóttir. Borgarfulltrúin segir nei. Og forseti segir já. Já, ég glemdi þér. Borgarfulltrúin Aðalsteinn Haukur Sverrisson. Nei. Og forseti segir já. Það verður örugglega haft eitt. Þá er komin niðurstaða í Þórdís sagði, getur borgarfulltrúin Þórdís Lóa Þórhallsdóttir endurtekið? Borgarfulltrúin sagði nei. Málsmeðferðartillagan telst þá samþykkt með 12 greiddum atkvæðum og verður vísað til meðferðar umhverfis- og skipulagsráði. Forseti tekur 15 mínútna fundarhlé. Komur matur?
Fundi er þá framhaldið í borgarstjórn Reykjavíkur. Þá göngum við til næsta liðar á dagskrá sem er tillaga borgarfulltrúa Samfylkingar, Pírata, Sósíalistaflokks Íslands, Flokkfólksins og Vinstri grænna uppbyggingu félagslegs húsnæðis. Og fyrst á mælendaskrá er borgarstjóri Heiða Björg Hilmisdóttir. Sanna svo. Kæri forseti, kæra borgarstjórn, við ætlum að ræða núna mál sem liggur auðvitað mínu hjarta nærri sem jafnaðarmaður, allir í öruggt heimili. Það vita allir að þetta er svona grunnurinn á öllu öðru. Við höfum oft rætt heimili fyrst, húsnæði fyrst þegar við erum að tala heimilislaust fólk, en það er auðvitað grunnurinn að mjög mörgu öðru, öryggi fjölskyldna og því að maður geti einhvern veginn sinnt heilsunni eða anda rólega eða átt bara svona eðlilegt líf. Það er mjög erfitt að vera á hrakhólum. Allir sem hafa prófað það vita að það svona, maður setur svolítið lífið á bið og er svolítið svona alltaf að velta fyrir sig hvenær maður verður næsta mánuð eða næsta ári eða hvernig þetta mun nú allt saman fara. Og við vitum að húsnæðismarkaðurinn hefur ekki virkað fyrir alla og við höfum þess vegna, auðvitað líka samkvæmt lögum, verið með félagsbústaði til þess að tryggja þeim sem ekki geta útvegað sér húsnæði sjálf, húsnæði. Þetta er fólk með lágar tekjur, þetta eru oft á stórum hluta öryrkjar, eldri borgarar eða aðrir sem að standa höllum fæti og þarna eigum við að koma inn og þurfum að stíga inn og tryggja þeim húsnæðisöryggi. Auðvitað gera það fleiri aðilar. Brynja hússjóður er að byggja upp núna húsnæði fyrir öryrkja. Félag eldri borgara hefur komið inn og byggt þjónustuíbúðir fyrir eldra fólk. En það er þessi hópur með lágu tekjurnar. Bjarg hefur byggt upp af vissu leyti fyrir ákveðin hóp þarna. En það er hópur fólks, stór hluti í rauninni íbúa í Reykjavík sem að tilheyra þessum hópi. Og við höfum lagt metnað í það að byggja upp félagslega fjölbreytta borg, þar sem að í öllum hverfum sé sirka 5% af eignum okkar íbúðir sem eru leigðar út á vegum félagsbústaða. Þetta er auðvitað bara einn af grunnþörfum fólks og þetta skiptir máli og við vitum líka að það er betra fyrir samfélagið ef við erum ekki of einsleitt á hverjum stað. Við erum að leggja hér fram tillögur til þess að geta haldið áfram að uppfylla þetta markmið. Ég var sjálf í stjórn félagsbústaða ásamt góðu fólki á síðasta kjörtímabili. Þá náðum við að fjölga íbúðum verulega. Með hækkandi verðbólgu og vöxtum og já, kannski svolítið metnaðarfullri uppbyggingu á þeim tíma. Það hefur aðeins þrengt að og núna er það þannig að félagsbústaðir geta einungis keypt þær íbúðir sem að við gerum samninga að þeir geti keypt í okkar uppbyggingarsamningum. Það er auðvitað algjörlega frábært hvernig við höfum náð að gera þá til þess að tryggja félagslegum að hluti allar uppbyggingar verði á félagslegum forsendum. En það er ekki nægilegt til þess að við mætum þörfinni í borginni. Þannig að við þurfum að leita nýrra leiða og því langar okkur að leggja fram þessar 4 tillögur hér það að eiginfjárframlag Reykjavíkurborgar verði til eiginfjárframlag, að borgarstjóri fái það hlutverk að sjá hvernig hægt að nýta það til þess að fjölga félagslegum íbúðum og styrkja félagsbústaði. Við höfum líka sammælst að
fara í nýtt uppbyggingarlíkan, að leita lagaleglar rýni á það hvort að við getum byggt upp sjálf meira húsnæði. Við byggjum auðvitað í dag húsnæði fyrir fatlað fólk. Það er ekki alveg á hreinu hvort að það er leið, en sú leið hins vegar farin víða í löndunum í kringum okkur og oft talað Vínaborg. Við erum líka að skoða svolítið, og það er kannski eitthvað sem við höfum séð hjá Félagsstofnun stúdenta, að þar farið inn í svona sambíla módel, þar sem fólk svona leigir kannski minna rými en það er sameigilegt rými líka. Og þetta getur verið hagkvæmur búsetukostur og reyndar eitthvað sem að ég hef haft mikinn áhuga fyrir, því ég hef séð margar svona rannsóknir sem benda til þess að þetta geti unnið gegn einmanaleika og félagslegri einokun. Af því að stundum fólk einmana og væri gjarnan til í að búa í meira sambýli við annað fólk. Þetta auðvitað engin lausn, en það geti verið áhugavert að bjóða þetta sem valkost. Eins erum við með þó nokkuð mikið af þjónustuíbúðum sem eru þá fyrir fólk sem þarf mikla þjónustu. Sumar þeirra eru komnar til ára sinna og má gjarnan yfirfara, og við erum með tillögu það að það verði farið aðeins yfir þær þjónustuíbúður og þá þjónustuíbúða sem við erum með, hvort að þær eru að mæta nútíma þörfum og hvar og hvernig við myndum vilja mæta þeim þörfum sem eru fyrir þær. Ég veit að formaður velferðarráðs Sanna Magdalena Mörtudóttir ætlar að fara betur inn í þessar tillögur og útskýra þær enn betur. Mér finnst bara mikilvægt að hér erum við að fara leið til þess að uppfylla markmiðum að geta fjölgað félagslegu húsnæði hratt án þess að hækka leiguverð umfram verðbólgu. Og mér finnst það mikilvægt í svona mikilli verðbólgu eins og hefur verið undanfarið að við séum ekki að fara þá leið. Og þess vegna finnst okkur mikilvægt að fara þessa eigin fjárframlagsleið. Mér finnst líka mikilvægt að kanna hvaða aðrar leiðir eru færar, hvort að við getum komið okkur upp einhverjum líkunum eins og hafa verið í Helsinki og Vínaborg, eða hvort það er ekki mögulegt, og hvaða leiðir við getum þá farið til þess að fjölga félagslegum íbúðum. Kannski þessi leið ekki fær og kannski einhver önnur leið betri. Og það verið að vinna skýrslu félagsbústaði, fjárhagslega greiningu á félaginu. Við höfum auðvitað lengi rætt það hér að þrátt fyrir mikið eigið fé sem bundir í húsnæði, að þá reksturinn, veltufé fyrir rekstri mætti vera hærra. Við þurfum að finna leiðir til þess að styrkja reksturinn þannig að fjölgunin sé sjálfbær og leigan þurfi ekki að hækka, því að þetta auðvitað fyrir fólk sem tekjulágt og getur ekki borgað háa leigu og þarf húsnæðisöryggi og fyrirsjáanleika. Þannig að hér kannski svona fyrsta skrefið, síðan vonandi innan skamms þá munum við leggja fram skýrslu sem hefur verið unnin hér af sérfræðingum bæði í áhættustjórnun og inn á fjármálasviði og að fólki hjá félagsbústum, en hún einfaldlega enn í yfirlestri og meðferðum kerfisins. Þessar tillögur tengjast reyndar ekki þeirri skýrslu beint. Það má segja að útfærsla á notkun á eigin fjárframlaginu og mögulega uppbyggingarlíkan komið til með að hafa áhrif á hvernig við vinnum úr henni og þeim tillögum sem þar koma. Annars vonast ég bara til þess að við eigum hér góða og gagnlega umræðu þetta mikilvæga hlutverk borgarinnar. Þetta auðvitað eitt af grunnhlutverkunum og hefur alltaf verið grunnhlutverk sveitarfélaga, hvernig að sjá þá sem ekki geta séð sig sjálfir, og við viljum gera það vel, við viljum gera það af ábyrgð og festu og sýna að þetta eitt af lykilverkefnum Reykjavíkurborgar, að hér geti allir átt öruggt heimili. Þá hefur borgarstjórinn Heiða Björg Hilmisdóttir lokið máli sínu og 2 borgarfulltrúar óska eftir að veita andsvar, og fyrst til að veita andsvar borgarfulltrúinn Einar Þorsteinsson.
Forseti, ágæta borgarstjórn, mér langar að spyrja að því að hér erum við að ræða stórt og mikilvægt mál. Í borgarráði fyrir 2 vikum var lögð fram skýrsla verkefnahóps félagsbústaði sem að ber heitið frá skuldsettum vexti til sjálfbærni, fjármögnun og uppbygging félagsbústaða, nýtt viðskiptalíkan. Þessi skýrsla er ennþá bundin trúnaði þrátt fyrir að hún hafi verið kynnt í borgarráði, velferðarráði og stjórn félagsbústaða. Af hverju erum við hér í borgarstjórn ekki með þessa skýrslu til grundvallar umræðinu sem að við ætlum að eiga félagsbústaði? Þá er borgarfulltrúinn Einar Þorsteinsson lokið við að veita andsvar og svara þá andsvari borgarstjóri Heiða Björk Hilmisdóttir. Já, forseti, ágæti borgarfulltrúar, eins og ég kom fram í ræðu minni, þá er þessi skýrsla enn í umsagnarferli og einhverju vinnslu og við vildum stiga fram og koma með þessar hugmyndir, þessar tillögur. Þær eru byggja ekki allar á skýrslunni þannig að þær standa alveg sjálfstætt. En ég hins vegar tek undir það hefði verið betra í umræðunni að vera komið með allan heildarpakkann. En þetta verður þá í tveimur liðum. Þá er borgarstjóri Heiða Björk Hilmisdóttir lokið við að svara andsvari og veitir það annað andsvar borgarfulltrúinn Einar Þorsteinsson. Forseti, ég spyr mig hvers vegna afgreiðsla þessara tillagna má ekki bíða þannig að það sé hægt að taka umræðan á grundvelli gagna. Skýrslan hefur verið til í einhvern tíma og hefur verið kynnt í stjórn félagsbústaða og í velferðarráði og þetta eru stórar ákvarðanir, 2,5 milljarður tæpur sem við erum að ákveða að ráðstafa inn í félagsbústaði og í verkefni. Þannig að mér finnst eiginlega óboðlegt að bjóða borgarstjórn upp á það að taka afstöðu til málsins þegar þessi skýrsla hefur ekki verið gerð opinber og hefur ekki fengið þá umræðu sem hún þarf. Þá hefur borgarfulltrúinn Einar Þorsteinsson lokið við að veita andsvar öðru sinni og svarar þá andsvari öðru sinni borgarstjóri Heiða Björk Hilmisdóttir. Já, forseti, ágæti borgarfulltrúar, ég get bara haft skilning á því að það fólk vilji leggja fram skýrsluna. Hún hins vegar ekki tilbúin og er í umsagnarferli og það komu einhverja ábendingar hana. Það er fólk sem er að bíða eftir húsnæði, það er fólk sem ákveður ekki heima og það skiptir máli að við nýtum tímann sem við höfum á hverju kjörtímabili til að gera betur. Til þess að sýna fólki að okkur er ekki sama og við ætlum að tryggja félagslegt húsnæði. Hérna er annars vegar verið að tala stofn eiginfjárframlög, eitthvað sem við hefðum annars geta mögulega ákveðið að setja í hærri húsnæðisstuðning og hins vegar verið að tala að skoða lagalega hvort að við getum farið einhverjar leiðir varðandi sjálfstæð uppbyggingu. Síðan mun það komið í ljós þegar skýrslan verður lögð fram, hvort það er lagt fram þar, með hvaða hætti og þá erum við betur í stakk búin til að takast á við þær tillögur sem mögulega koma þar fram. Þá hefur borgarstjóri Heiða Björk Hilmisdóttir lokið við að svara andsvar öðru sinni. Næst til að veita andsvar er borgarfulltrúinn Þórdís Lóa Þórhallsdóttir. Forseti, takk fyrir það. Við í Viðreisn höfum nú stutt mjög uppbyggingu félagsbústaða í gegnum tíðina. Mér langar að vita aðeins, borgarstjóri kemur inn á það að tillaga númer 1 fjárframlag upp á 513 milljónum árlegt eigin fjárframlag næstu 3 árin. Mér langar að heyra aðeins á það bara að fara í að kaupa á nýjum íbúðum, það segir ekkert það í tillögunni eða er þetta til þess að rétta fjárhag félagsbústaða af. Við þekkjum það úr ársreikningi síðast því var flaggað að stjórnin hafði áhyggjur af fjármálum félagsbústaða og við erum búin að ræða það hér áður að það þarf að taka á þeim málum. Við vitum að umrædd skýrsla er ekki síst tilkomin vegna þess. Þannig að mín spurning til borgarstjóra, þær eru 2, það er annars vegar í hvað á peningurinn að fara. Ég vil gjarnan fá að heyra það og svo þætti mig gaman að heyra hvar er þessi skýrsla í umsókn, hjá hverjum og hver er tímalínan á því. Takk fyrir. Þá hefur borgarfulltrúinn Þórdís Lóa Þórhallsdóttir lokið við að veita andsvar og svara þá andsvari borgarstjóri Heiða Björk Hilmisdóttir. Já, forseti, ágæti borgarfulltrúar, skýrslan er vel unnin. Hún hefur verið lengi í vinnslu og hluti af afurðunum sem úr henni koma eru eitthvað sem ekki einu sinni kemur fram í skýrslunni. Af því að við erum í rauninni búin að dýpka í rauninni þekkingu borgarinnar á mikilvægi þess að rekstur á svona félagslega húsnæði sé sjálfbær, sem hann hefur í rauninni að mörgu leyti ekki verið og þess vegna höfum við öðru hvoru þurft að grípa inn og hækka leigu umfram verðlag.
Við erum annars vegar að reyna að mæta því og hins vegar að reyna að fjölga félagslegum eignum. Það mun hins vegar þurfa að gera grein betur fyrir því nákvæmlega með hvaða hætti þetta og það hluti af vinnunni sem framundan. Hvernig getum við nýtt þetta fé til þess að styrkja rekstur félagsbústaða, gera hann sjálfbæran og fjölga eignum. Þá hefur borgarstjóri Heiðbjörg Hilmarsdóttir lokið við að svara andsvari og veitir þá andsvar öðru sinni borgarfulltrúa Þórdís Lóa Þórhallsdóttir. Forseti, takk fyrir. Þannig að ég að skilja borgarstjóra rétt þannig að þá er raunin að gera bæði. Þá bæði að mæta fjárhag félagsbústaða og að reyna að kaupa fleiri íbúðir á almennu markaði. Er það rétt skilja á mér? Þá hefur borgarfulltrúa Þórdís Lóa Þórhallsdóttir lokið við að veita andsvar öðru sinni og svara það andsvar öðru sinni borgarstjóri Heiðbjörg Hilmarsdóttir. Já, forseti, ágætu borgarfulltrúar, það talað það hér að allar íbúðir sem eru keyptar fyrir utan kaupréttaríbúðir eru keyptar með neikvæðu sjóðstreymi frá fyrsta degi. Þannig að leigan í rauninni dugar ekki til afborgana til þess að greiða afborganir. Það það sem við erum að reyna að sjá, hvernig getum við annars vegar styrkt félagsbústaði þannig að þeir geti fjárfest meira eigið fé í eignum sem þeir kaupa, þannig þeir þurfa að taka minna að láni þannig að reksturinn verði sjálfbær. Þetta eitt af því sem verið að skoða mjög mikið og ekki kannski fullkomlega búið að gera, en þegar að fólki fær upphæðina þá getum við fengið tilbaka til okkar nákvæmlega hversu mikið getum við fjölga eignum með þessa upphæð. En það er það er bæði og það er mikilvægt að treysta fjárhagslega sjálfbærni eins og kemur fram í greinargerðinni. Þá hefur borgarstjóri Heiðbjörg Hilmarsdóttir lokið við að svara andsvara öðru sinni og þá er andsvörum undir þessar ræður lokið og næst á mælendaskrá er borgarfulltrúin Sanna Magdalena Mörtudóttir. Við búum hérna í samfélagi og þurfum öll húsnæði. Hins vegar erum við með húsnæðiskerfi þar sem það er rosalega erfitt fyrir margt fólk að finna íbúð á verði sem hægt að ráða við að greiða fyrir. Hvort sem fólk að leigja eða kaupa, þá er þetta rosa ströggl fyrir margt fólk. Og þá spyr maður sig hvað að klikka. Er allt þetta fólk að klikka sem nær ekki að útvega sér pening fyrir húsnæði eða er samfélagið mögulega að klikka? Það er augljóst að hið síðara á við. Þegar fullt af fólki þarf að greiða sífellt hærra verð til að eiga þak yfir höfuðið, þá er eitthvað að. Þegar þarf að nota nánast allar ráðstöfunartekjur í greiðslu fyrir aðgang á húsnæði til að búa í, að þá er eitthvað að. Þegar þarf að flakka á milli hverfa í sífelldum flutningum til að flýja leiguverðshækkanir og uppsagnir á leigusamningi, að þá er augljóslega eitthvað mikið að. Sveitarfélögin þau bera ríka ábyrgð og sé litið til stöðunnar í dag að þá er 571 manneskja á biðlista eftir almennu félagslegu leiguhúsnæði. Og bak við þær tölur þá eru börn og barnafjölskyldur. Og þá hef ég ekki nefnt þær biðlistatölur sem eftir húsnæði sem hentar þeim sem hafa verið heimilislausir, þeim sem bíða eftir þjónustuíbúð eða íbúðum sem byggðar eru fyrir fatlað fólk. Í þessum tölum heldur ekki að finna fjölda þeirra sem að þyrftu mögulega á félagslegu leiguhúsnæði að halda en komast ekki á biðlista því að reglurnar ná ekki utan þeirra stöðu. Húsnæðismarkaðurinn, hann er þannig að hann gerir fáum kleift að hagnast gríðarlega á mörgum. Húsnæði er þannig ekki byggt upp fyrst og fremst til þess að vera heimili fólks, heldur sem leið fyrir fjárfesta til að halda áfram að græða stórkostlega á leigjendum. Og hér þarf alltaf ekki að taka fram að ég er auðvitað að tala svona ráðandi aðstæður sem við höfum búið við síðustu ár og þetta á augljóslega ekki við félagslega uppbyggingu eða uppbyggingu í samvinnu við verkalýðshreyfinguna þar sem óhagnaðardrifið húsnæði hefur verið byggt. En í þessari svona stöðu þegar að það er rosalega dýrt að útvega sér húsnæði, í þessari örvæntingu að þá leitar fólki húsnæði sem ekki hannað fyrir búsetu, hýrist í kolakjallara, þröngbýli og óöryggi. Og það er eitthvað að og við hljótum öll að sjá það. Þær leiðir sem hefur verið stuðst við í gegnum tíðina hafa augljóslega ekki verið að virka. Það er ekki hægt að treysta markaðinn og þegar hlutinni gangi ekki, þegar tekst ekki að mæta grunnþörfum fólks að það geti búið einhvers staðar við öryggi, að þá þarf að gera hlutina öðruvísi.
Ef einhver ein leið virkar ekki, þá gengur ekki að festast í henni, heldur hugsa hlutina öðruvísi og upp á nýtt. Við vitum að Reykjavíkurborg er með félagsbústaði sem hefur það hlutverk að útvega þeim sem á þurfa að halda húsnæði. Þar hefur helst verið stuðst við leiðir við fjármögnun nýrra eigna þar sem fjárfestingar eru fjármagnaðar með 30% stofnframlögum og 70% lántöku. Og þetta er ekki alveg hagstæðasta leiðin. Hátt hlutfall lántöku er fjárhagslega óhagstætt. Og samkvæmt stefnu þá starfa félagsbústaðir eftir viðmiðum fjárhagslega sjálfbærni sem þýðir að rekstrartekjur hvers árs eigi að standa undir rekstrargjöldum, vaxtagjöldum og afborgunum langtímalána sem falla til innan hvers árs. Og eins og við vitum að þá koma helstu rekstrartekjur í formi leigutekna leigjenda. Leigjenda sem eru oft fátækir. Þannig að greidd leiga fátækra íbúa á í raun að greiða fyrir kaupa fleiri íbúðum fyrir allt hitt fátækafólki sem er á biðlista. Við sjáum að það gengur augljóslega ekki upp. Og þegar staðan er eins og hún er, þá er umræðan það hvort hækka eigi hjá leigjendum félagsbústaða og það er augljóst að það gengur ekki. Það er líka kostnaðarsamara fyrir borgina ef það ætti að fara út í þær aðgerðir að hækka leigu þar sem útgjöld vegna sérstaks húsnæðisstuðnings hækka sömuleiðis. Við viljum fara sem best með fjármuni borgarsjóðs sem íbúar greiða í formi skatts, í formi útsvars og það þarf að fara sem best með þær tekjur sem félögum í eigu borgarinnar berast. Hægrinu er tíðrætt að fara vel með fjármagn og það er ekki besta nýting á fjármagni að vera í fjárhagslegu ósjálfbæru kerfi sem setur þrýstingin á íbúa borgarinnar, leigjendur. Það er mikilvægt að verja leigjendur þannig að þeir verði varðir frekari leiguverðshækkunum og ljóst er að eigi að fjölga félagslegum íbúðum frekar en það hefur verið gert ráð fyrir í fyrri áætlunum eða í núverandi áætlunum að þá þarf fjármagn að koma til. Og því er lagt til hér að Reykjavíkurborg skuldbindi sig til að veita 513 milljónum í árlegt eiginfjárframlag næstu 3 árin og 263 milljónum á ári næstu 2 ár þar á eftir. Auk þess er lagt til að veita 300 milljónum vegna ársins 2025 með viðauka og borgarstjóri fór vel yfir hvernig nýtingu og útfærslu verði háttað. Þá leggja samstarfsflokkarnir einnig til að fela borgarstjóra í samstarfi við stjórn félagsbústaða að leita nýrra leiða til þess að hraða uppbyggingu félagslegs húsnæðis í borginni. Í því samhengi þá er borgarstjóra meðal annars falið að kanna sérstaklega fýsileika þess að Reykjavíkurborg, félagsbústaðir eða nýtt félag á þeirra vegum kæmi með beinum hætti að uppbyggingarverkefnum sem leiða til fjölgunar félagslegra íbúða. Einnig er lagt til að farið verði í lagalega rýni á slíkri uppbyggingu og öðrum þeim leiðum sem borgarstjóri kann að leggja til. Þannig að við erum að leggja til að þetta verði skoðað nánar því við þurfum að skoða aðrar leiðir og leggjum til að þetta verði rýnt lagalega hvort að borgin geti komið beint að uppbyggingu en eins og við vitum frá borgum í kringum okkur þá er þetta vel þekkt þar sem hið opinbera kemur að íbúða uppbyggingu. Með þessu þá er fókusin á að fjármagn nýti sem best í uppbyggingu heimila fyrir íbúa en ekki uppbyggingu dýra fjárhagslegra og óaðgengilegra íbúða fyrir þau efnameiri sem halda áfram að sanka sér fasteignum með gróðavon í brjósti. Það er augljóst að það þarf að gera hlutina með öðrum hætti en þeim sem við þekkjum. Það þarf að finna leiðir til að fjölga íbúðum. Annars situr fólk eftir bíðandi á biðlistum í vonlausri stöðu. Ég sé að borgarfulltrúinn Þórdís Lóa Þórhallsdóttir skrifa grein á Vís í dag þar sem stendur með leyfi forseta. Í áratugi hefur skýr verkaskipting verið á uppbyggingarmarkaði. Almenni markaðurinn byggir húsnæði og undanfarin ár hafa byggingafélög í eigum verkalýðshreyfingar komið inn á þann markað. Borgin stýrir með skipulagi, reglum og skýrum kröfum. Borgin setur sér félagsleg markmið sem eru tryggð og við í Viðreisn höfum stutt enda erum við fylgjandi fjölbreyttum húsnæðismarkaði og félagslegri blöndun. Við erum ekki sammála því að borgin taki sjálf að sér framkvæmdir. Ef borgin fer að byggja sjálf, breytast forsendurnar, ábyrgð, áhætta og kostnaður færast beint inn á borgarsjóð. Tilvitnun lýkur. Skoðum þetta nánar. Hægri flokkurinn Viðreisn telur að borgin eigi ekki að byggja sjálf þar sem ábyrgð, áhætta og kostnaður færist beint inn á borgarsjóð. En spyrjum okkur hvort það sé ekki akkúrat staðan sem blasir við okkur. Ef leiga yrði hækkuð á leigjendur félagsbústaða til að fá frekari tekjur, þá færist kostnaður beint inn á borgarsjóð. Þar sem hærri leiga leiði til hærri greiðslu sérstaks húsnæðisstuðnings við niðurgreiðslu á einmitt hárri leigu.
Ef við höldum áfram á þeirri braut sem við höfum verið á, þá náum við ekki að útvega nógu margar íbúðir og skiljum allt þetta fólk eftir á biðlista. Slíkt kostar og mun hafa áhrif á kostnað borgarsjóðs verði ekki brugðist við. Það er erfitt að setja verðmiða á kostnaðinn við húsnæðisöryggi. Slíkar aðstæður skapa álag, kvíða og andlega bugun og það brýst alltaf einhvers staðar út. Þegar það er ekki verið að veita fólki öruggt húsaskjól, þá býr það til vandamál. Við vitum að þegar húsnæðisöryggi er ekki tryggt, að þá eru réttindi barna til að búa í heilnæmu umhverfi tekin af þeim. Börn sem búa við húsnæðisöryggi gleyma því seint. Þau börn búa oft við fátækt sem hefur langvarandi afleiðingar á líkama og sál til lengri tíma. Borgarfulltrúinn Þórdís Lóa Þórhallsdóttir telur að ef borgin fær að byggja sjálf færist áhætta inn á borgarsjóð. Ég spyr, gerir hún það ekki núna? Hvaða aðstæður erum við að bjóða þeim 73 einstæðum foreldrum sem nú bíða eftir öruggu húsnæði hjá félagsbústöðum? Hvaða áhættu sköpum við með því að leyfa börnum að hírast á biðlista? Við tölum oft ábyrgð okkar við að skapa börnum heilnæmar aðstæður og ábyrgð okkar í því sé mikil en á það kannski ekki við fátæk börn. Ég spyr mig, hvaða áhættu erum við að bjóða upp á þegar við erum með biðlista sem oft virðist minnka á hraða snígilsins? Hvaða aðstæður ætli börn á þessum biðlista búi við? Ætli við búa heimili þar sem heimilisofbeldi þrífst? Ætli við búin á heimilum þar sem einstæðir foreldrar komast ekki út úr ofbeldissambandi? Ætli þessi börn búa heimili með foreldrum sínum og öðrum þar sem þau hafa ekki efni á sér baðherbyggi og sér eldhúsi og deila rýminu með öðrum ókunnugum? Er það besta umhverfið fyrir börn? Ætli þessi börn búi í miklu skemmdum íbúðum en get ekki farið því ekkert annað er til staðar? Hvaða áhættu erum við að skapa hér? Ef ekki gripið til frekari aðgerða munum við þá kannski lesa verk eða verkleysi okkar í skýrslu sem er svartur blettur og sögu borgarinnar. Ég spyr mig, munum við lesa okkur með þeim hætti að við höfum verið aðgerðalaus gegn þeirri staðreynd að börn búi við óboðlegar aðstæður og við gerðum ekki nóg til að bjóða upp á gott húsnæði á viðráðanlegu verði. Að búa við óviðunandi aðstæður, það kemur fram með einhverjum hætti. Það getur komið fram með áhættuhegðun, því sem kallað hefur verið hegðunarvanda. Þegar börn búa við ótryggar aðstæður, þá býst það fram með einhverjum hætti. Það geti leitt til þess að óska sig eftir því að börn fái faglegan stuðning vegna tilfinninga sinna. Þar með færist áhættan og húsnæðisleysi beint til borgarráðs í formi lengra biðlista eftir skólaþjónustu. Þá hefur borgarfulltrúinn Sanna Magdalena Mörtusdóttir lokið máli sínu og einn borgarfulltrúi hefur óskað eftir að veita andsvar. Það er borgarfulltrúinn Magnea Gná Jóhannsdóttir. Forseti, ég þakka borgarfulltrúanum fyrir sína ræðu. Ég hnaut eftir því í ræðunni að borgarfulltrúinn taldi upp aðstæður sem börn gæti búið við og benti þar meðal annars á heimilisofbeldi. Og nú velti ég fyrir mér hver tengslin eru sérstaklega milli þess að vera á biðlista eftir félagslegu húsnæði og búa við heimilisofbeldi og hvort að það sé þá ekki frekar spurningum hvort við eigum að fjárfesta í barnavernd, af því það er raunverulega þannig, ef það er þannig að það er tengslar á milli, þá er það barnavernd sem grípur inn í. Jafnvel þó við búum í öryggi húsnæði þá getur búið við heimilisofbeldi eða ótryggar aðstæður og vanrækslu eins og við þekkjum. Þannig að bara svona út frá þessum punkti, hvort að það væri ekki þá frekar ákall að bæta við barnavernd. Þá er borgarfulltrúinn Magnea Gná Jóhannsdóttir lokið við að veita andsvar og svara þá andsvari borgarfulltrúinn Sanna Magdalena Mörtusdóttir. Forseti og borgarstjórn, ég þakka Magneu Gná Jóhannsdóttir fyrir þessa spurningu. Það sem ég var að gera þarna var að benda á þær aðstæður sem geta skapast þegar fólk býr við óvinnandi aðstæður, þar sem það býr inn á heimilum sem það kýs ekki að búa á en þorir ekki að fara út vegna þess að það myndi að missa heimili sitt. Auðvitað er heimilisofbeldi mjög alvarlegt og það á sér margar birtingarmyndir og gerist í fjölbreyttum rýmum og við þurfum alltaf að vera með stuðning og þjónustu við þau sem eru þolendur. En það sem ég er að gera með þessari ræðu er að vekja athygli á því að húsnæðisöryggi getur skapað aðstæður og fólk sé búandi inn á heimilum sem það vill alls ekkert búa inn á. Þá hefur borgarfulltrúinn Sanna Magdalena Mörtusdóttir lokið við að svara andsvari og veiti þá andsvar öðru sinni borgarfulltrúinn Magnea Gná Jóhannsdóttir. Forseti, ég þakka fyrir svari. Það sem ég er kannski að benda á er að það þarf ekkert endilega að vera tengingu á milli þess að vera biðlast eftir félagslega húsnæði og búa við ótryggar aðstæður. Og við vitum það bara alla borg, því miður eru börn sem búa við ótryggar aðstæður og heimili sem þau langar ekki að búa á. Og þá er það auðvitað eitthvað sem að barnavernd verið að grípa inn í. Þannig að mér langaði bara að benda á það er ekkert endilega tenging þar á milli og margir sem að bíða til félagslegu húsnæði og bara við
ágætar aðstæður sko, hvað varðar foreldra þeirra og hérna gott uppeldi þó að húsnæðisaðstæður megi verið betur og þess vegna er fólk á biðlista. En mér finnst bara rétt að við séum ekki alveg að tengja þetta alltaf saman. Þá er borgarfulltrúi Magnea Gná Jóhannsdóttir lokið við að veita andsvar öðru sinni og telst á andsvörum undir þessari ræðu lokið og næsta mælendaskrá er borgarfulltrúin Ragnhildur Alda María Vilhjálmsdóttir. Svona. Já, ágæta borgarstjórn og ágæti forseti. Þetta var eitthvað svona rétt kynning, en allavega. Í áraraðir hafa samfylkingarmenn og borgarstjórnarmeirihluta þeirra svona hreykt sér mikið af því að hafa byggt upp eitt svona stærsta félagslega húsnæðiskerfi landsins, þess að félagsbústaði. En málið er að félagslegt húsnæði er í eðli sínu neyðarúrræði og stærð þess vegna endurspeglar húsnæðisneyðina í borginni og því hefur mér alltaf þótt þetta svolítið sérkennilegt að vera að skreita sig með þessu því að ég meina hver vill monta sig af því að húsnæðisuppbygging í borginni sé komin í slíkt óefni að mörg hundruð manns bíða í röðum eftir félagslegu húsnæði árum saman. En þessi húsnæðisstefna sem hér hefur ríkt í borginni hefur valdið bara slíkum skaða að afleiðingarnar eru þær að verðbólgan þjarmar verulega að heimilunum og ungt og efnaminna fólk hefur bara verið dæmt úr leik á fasteignamarkaðnum. En kvíðið eigi því nú á að taka slurk í því að skaffa öllum félagslegt húsnæði hjá félagsbústaðum frekar en að leggja bara niður þéttingarstefnuna sem hefur beðið skipbrots og gera bara fólki kleift að eignast sína eigin íbúð. Það hjálpar fólki ekkert eins og að gera því kleift að eignast sína eigin íbúð. En nú á dæla hálfum milljarði næstu ár í félagsbústaði til þess að reyna að rétta af reksturinn sem að stefnir í þrot vegna kröfu borgarinn svona óðavöxt félagslega kerfisins síðastliðin ár. Við erum að niðurgreiða félagsbústaði nú þegar, höfum gert það mjög lengi, bæði með stoppframlögum og svo hafa líka komin allskyns auka framlög, til dæmis hérna á COVID-árunum, til þess að félagsbústaðir geti keypt fleiri íbúðir. En vegna þess að rót vandans er aldrei leyst, það er aldrei hætt við þessa hörmulega húsnæðisstefnu sem hér hefur verið við lýði og eina sem gerist fyrir vikið er að það bara fjölgar fólki sem bíður eftir félagslegu húsnæði. Það er bara verið að bæta alltaf á bara plástra vandan. En það er líka bara ekkert langt síðan að þessi meirihluti hér felldi tillögu okkar sjálfstæðismanna að raunverulega aðstoða leigjendur félagsbústaða og aðstoða þá með því að gera þeim kleift að eignast heimilin sín. Þessi tillaga, hún hefði raunverulega hjálpað fólki, skaffað félagsbústöðum líka pening til þess að stækka eignasafnið og samtímis minnka biðlista eftir félagslegu húsnæði. En nei, það mátti alls ekki hjálpa fólki út úr félagslega kerfinu, en það má alveg setja $0,5 milljarð næstu ári að halda fólki föstu í félagslega kerfinu. Þannig að þetta er góðvildin. Það má setja skattpeninga og bara hellinga þeim í að skammta fólki íbúðum en það kemur ekki til greina að hjálpa þessu sama fólki að eignast íbúðanar. Líkt og kemur ekki til greina að láta af einstrenginslegu þéttingarstefnunni sem hefur skapað þetta neyðarástand á húsnæðismarkaðnum. Nei, í staðinn okkur boðið upp á byggingarfélag Reykjavíkur. Það er að skoða þessar hugmyndir að stofna nýtt byggingarfélag. Það þarf kannski ekki að nefna það að Reykjavíkurborg bara hefur almennt gengið mjög illa við að byggja hluti. Brákaborg verandi kannski skýrasta dæmið. En það er sem sagt ekki nóg að það er að setja háar upphæðir aukalega í kerfi sem er þegar verulega niðurgreitt af skattgreiðendum, bæði formið stoppframlaga, heldur á núna líka að setja peninga í að koma að fót byggingarfélagi með allir þeirri yfirbyggingu sem að fylgir. Það þarf skrifstofu og starfsfólk og skrifstofuna og svo væntanlega stjórn yfir þetta. Og ef þið spáið því, það er alltaf sami rauði þráðurinn,
það þarf alltaf að setja meiri peninga í kerfið en það má aldrei bara setja peningana beint til fólks. Það má aldrei bara hjálpa fólki með beinum hætti. Það þarf alltaf að fara í kerfið og kerfið þarf að skammta. Og hvernig er þetta réttlætt? Jú, það er svona alltaf sama línan í því líka. Það er alltaf að vera svona hilma yfir eigin árangursleysi með því að gera sko uppbyggingar aðalega að blórabögglum. Byggingarfyrirtækin sem eiga sko tilvísina undir því að geta selt íbúðir er alltaf bara sögðu vera gráðug og þau er bara vont fólk og vont fólk sem vil græða á litla manninum sko. En málið er að til þess að geta byggt íbúðir þá þurfa þessi fyrirtæki að geta selt íbúðir. Þannig að það er enginn sem er jafn ólmur í því að hjálpa fólki að kaupa íbúðir og hafa verðið viðráðanlegt og einmitt byggingafélögin, en þau eru bara alltaf svona málu upp sem vondi kallinn. En það er alltaf bara þannig að til þess að byggja íbúðir þá þurfa fyrirtækin að taka lán til þess að fjármagna uppbygginguna, svo þurfa þau að geta selt íbúðina til þess að greiða lánið og fjármagna næstu uppbyggingu. Fyrirtæki sem að geta ekki selt íbúðir fara á hausinn. Þannig að hvers vegna haldið þið að þessi fyrirtæki sem hafa þurft að þola sko gríðarlega hækkun borgarinnar á gjöldum og sköttum, hafa þurft að þola það að vera gert að selja félagsbústöðum íbúður og undirverði, þurfa svo að setja þetta náttúrulega í verðlagi til þess að koma út ekki mínus, til þess að geta lifað af. Þau eru þá núna sko, þessi fyrirtæki sem eru núna að reyna að leysa vandann sem að þessi stjórnvöld hér, borgarstjórnarmeirihlutinn er búið til með því að auðvelda fólki að kaupa íbúðir fyrir sko einkaframtækið er núna að gangast í ábyrgð og hjálpa fólki með hinum ýmsum hætti að eignast íbúðunar vegna þess að verða að selja þær. En þetta fólk, það er talað þessi fyrirtæki, þau eru máluð upp sem vondikallinn. Þau eru að hjálpa, actually að reyna að hjálpa fólki að eignast sína eigin íbúðir meðan að þessi borgarstjórnarmeirihluti hér vill bara skammta þeim. Og þetta er svo fyndið vegna þess að félagsbústaðar hafa áður selt íbúðunar sínar. En það má bara ekki selja íbúðunum. Það má bara ekki selja leigjendur félagsbústöðum íbúðunar. Bara fjárfestum. Vondi fjárfestunum. Þannig að það sem þetta kannski ræða sem er fyrsta fremsta að huga að fyrstu og annari tillögunni sem er af þessum 4 sem eru hérna lagðar fyrir fundin í dag. En það er bara þannig að það á alltaf bara að setja meiri pening í kerfi og aldrei reyna að fara í rót vandans og reyna að gera almennilegan fasteignamarkað þar sem að venjulegt fólk hefur efni á því að koma yfir sig þaki, að þá bara mun ekkert hér bera árangur. Og það að stækka félagslega kerfið, það er ekki að fara að leysa vandann fyrir þetta fólk. Þannig ég ætla bara að segja, ef að menn eru hérna virkilega á borði þar sem þau eru í orði, ef fólk hérna er virkilega andum að hjálpa þeim sem minna mega sín, hjálpa fólki sem stendur ekki, sem á ekki foreldrar sem geta lánað þeim fyrir útborgun og svo framvegis, þá gera það með að auðvelda fólki að eignast íbúðunar. Ekki bara að setja alla skattpenningan okkar í það að koma fólki á leigulista. Takk fyrir. Þá hefur borgarfulltrúinn Ragnhildur Alda María Vilhjálmsdóttir lokið máli sínu og 2 borgarfulltrúar óska eftir að veita andsvar og fyrstu til að veita andsvar er borgarfulltrúinn Magnús Davíð Nordal. Já, forseti, virðulegur borgarfulltrúi Ragnhildur Alda Vilhjálmsdóttir, þakka fyrir þessa ræðu og gott að við getum tekið umræðuna hér í dag. Það er mitt mat að það sé nú ekki við hæfi að tala fjálglega fjárhagslega stöðu félagsbústaða. Hér er að ræða mikilvægt og verðmætt félag í eigu borgarinnar. Eins og við vitum að þá hafa verið efasemdir fjárhagslega sjálfbærni þessa félags til lengri tíma litið. En við vitum jafnframt að gripið hefur verið til ýmissa aðgerða til þess að rétta af þann halla sem að menn sáu fyrir. En að tala með þeim hætti hér á opinberum vettvangi að félagið sé að fara í þrot eru að mínum dómi og með fullri virðingu óábyrg gífuryrði. Við verðum að passa hvernig við tölum verðmætt félög í eigu borgarinnar. Ég held að borgarfulltrúinn sé nú alveg sammála því, er það ekki?
Þá hefur borgarfulltrúinn Magnús Davíð Norðdahl lokið við að veita andsvar og svara þá andsvari borgarfulltrúinn Ragnhildur Alda María Vilhjálmsdóttir. Ágæti forseti, eins og virðulegi borgarfulltrúinn Magnús Davíð Norðdahl var að koma inn á að þá fannst honum fólk fyrir brjóstanum ég skildi segja hlutina eins og þeir eru. Og málið er að við erum kannski einmitt hérna í þessum vanda hér í dag að þurfa að fólki hér finnst í alveg eina lausnin vera að dæla meiri peningum í félagslegt kerfi sem að greinilega ekki rekið eins vel og það gæti verið rekið. Einfaldlega vegna þess að það má aldrei tala um það. Það má aldrei tala um að það sé ekki að ganga vel. Það má aldrei tala um það að það séu kannski aðra lausnirina sem myndi frekar kannski hjálpa fólki og koma betur út fyrir skattgreiðendur fjárhagslega. Ég segi bara, ef við erum hérna í þeim bransa hér að geta ekki tala hreint út um hlutina, að þetta náttúrulega ekki neinn gífuryrði, það getur hver sem bara að lesa þessa ásreikninga og komast að þessa niðurstöðu eða reikna sig á hana, að þá erum við bara komin í óefni sem við náttúrulega erum komin í. Þess vegna erum við hér. Þá hefur borgarfulltrúinn Ragnhildur Alda María Vilhjálmsdóttir lokið við að svara andsvari og veitir þá andsvar öðru sinni borgarfulltrúinn Magnús Davíð Norðdahl. Já, forseti virðulegur borgarfulltrúi Ragnhildur Alda Vilhjálmsdóttir. Það má sannarlega tala um hlutina og það má tala um hlutina eins og þeir eru. En það að halda því fram hér að félagið sé að fara í þrot, það er ekki rétt. Það er einfaldlega rangt. Þau gögn og þær skýrslur sem fyrir liggja og hafa verið gerðar opinberar hafa leitt líkum að því að fjárhagsleg sjálfbærni félagsins til lengri tíma, félagið fjárhagslega sjálfbært í dag, en til lengri tíma að þá kunni sú sjálfbærni að vera í hættu. En það einfaldlega ekki leyfilegt að mínum dómi að fara fram með fullyrðingar og borð við þessar að þetta félag sé að fara í þrot. Það eru óábyrg gífuryrði að mínum dómi, en við þurfum svo sem ekki að vera sammála um það. Þá hefur borgarfulltrúinn Magnús Davíð Norðdahl lokið við að veita andsvar öðru sinni og svarar þá andsvari öðru sinni borgarfulltrúinn Ragnhildur Alda María Vilhjálmsdóttir. Já, ágæti forseti, ég held að það heyrist nú bara hérna á svari hins verulega Magnús Davíðs Norðdahls að augljóslega fyrirtæki sem ekki sjálfbært, ef reksturinn ekki sjálfbært til lengri tíma, þá það náttúrulega að stefna í þrot, eðli málsins samkvæmt. Hitt það, við værum ekki hér í dag ef reksturinn væri góður að leggja það til að henda hálfu milljarði næstu árin í fyrirtækið. Og í þriðja lagi, hvernig væri bara að tala um tillöguna í staðan fyrir að reyna að ritskoða aðra borgarfulltrúa minnihlutans? Þá hefur borgarfulltrúinn Ragnhildur Alda María Vilhjálmsdóttir lokið við að svara andsvar öðru sinni. Næst til að veita andsvar borgarfulltrúinn Sanna Magdalena Mörtudóttir. Forseti og borgarstjórn, ég skil rétt að tala borgarfulltrúinn Ragnhildur Alda María Vilhjálmsdóttir að flokkar hér sé að forðast að hjálpa fólki með beinum hætti. Þannig ef ég skil orðin rétt að byggja gott húsnæði á viðráðanlegu verði því ekki að hjálpa fólki með beinum hætti. Rót vandans auðvitað skortur á húsnæði. Svo nefnir borgarfulltrúinn líka hvort að það megi ekki taka umræðuna að íbúar félagsbústaða geti keypt sínar íbúðir. Bara rétt að taka fram að oft eiga íbúar með lágar tekjur oft erfitt með að komast í gegnum greiðslumat sem að borgarfulltrúinn Ragnhildur Alda María Vilhjálmsdóttir sennilega fullkunnugt greiðslumat til þess að kaupa íbúð. Mér finnst alveg umræða að tala hvort að það þurfa að byggja upp eitthvað svona annað kerfi sem væri þá eitthvað svona félagslegt kaupréttarkerfi. Mér finnst það alveg eitthvað sem að mætti tala en þá sé ég ekki að það geti verið útfært samhliða leigukerfinu, af því að þetta minnir mig óneitanlega á þegar að verkamannabústaðakerfi var lagt niður þar sem 11.000 íbúðir glötuðust út úr því kerfi. Þá hefur borgarfulltrúinn Sanna Magdalena Mörtudóttir lokið við að veita andsvar og svara það andsvari borgarfulltrúinn Ragnhildur Alda María Vilhjálmsdóttir. Já, bara til þess að, kæri forseti, til þess að koma bara fljótt inn á þetta, það ekkert sem að lyftir fólki hratt úr fátækt og að geta eignast sin eigin eign. Það bara þannig. Hitt að það sem ég að benda á að ef það hægt að setja alla þessa peninga í að leigja fólki eign, þá hlýtur að vera hægt að setja alla þessa peninga í að hjálpa fólki að eignast eign. Og það var það sem tillaga mín gekk út á árið. Svo það þriðja, af því að þetta svona ágætispunktur sem að borgarfulltrúinn Sanna Magdalena Mörtudóttir var að koma inn á. Þetta með að, sem ég var að tala að hjálpa fólki að eignast. Ef þú ert að byggja
íbúðir með það að markmiði að til dæmis vera með einhverja kaupleigu eða eitthvað álíka sem hjálpa fólki að eignast íbúðunar, þá þarftu ekki þessa yfirbyggingu sem er núna til dæmis hjá félagsbústöðum. Þannig að það er ódýrara að hjálpa fólki líka fyrir kerfið, að hjálpa fólki að eignast heldur en að vera alltaf bara að leigja því og leigja því og leigja því. Það er borgarfulltrúin Ragnhildur Alda María Vilhjálmsdóttir lokið við að svara andsvari og telst þá andsvörum undir þessari ræðu lokið. Og næsta mælendaskrá er borgarfulltrúin Kjartan Magnússon. Forseti, góðir borgarfulltrúar. Það er mjög þarft að ræða málefni félagsbústaða hér í borgarstjórn. Það er líka mjög þarft að borgarfulltrúar geri sér almennt grein fyrir stöðu fyrirtækisins, en því miður hefur mér fundist nokkuð vanta upp á það. Það vantar svo sem ekki að málefni fyrirtækisins hafi ekki verið rýnd fjárhagslega. Á kjörtímabilinu hafa 3 skýrslur eða úttektir verið skrifaðar málefni félagsbústaða. Þær eru allar mjög góðar. Ég hef lesið þær allar, þær eru allar mjög góðar og gefa mjög góða hugmynd hvers konar erfiðleikum fyrirtækið er í. Vinstri meirihlutinn hér í borgarstjórn hefur hins vegar markvisst stýrt málefni fyrirtækisins í einhverja flækju, ekki síst þeirri viðleitni sem þó hefur verið til staðar í stjórn fyrirtækisins að greiða fjárhagslega úr málefnum þess og stíga skref í átt til sjálfbærni. Fyrst var fyrirtæki fengið í upphafi kjörtímabilsins til að skrifa fjármál fyrirtækisins, það var Arctica Finance og þar voru ákveðnar tillögur til úrbóta. Þessi skýrsla er mjög góð, hún var kynnt haustið 2023 og það var alveg ljóst eftir lestur þeirra skýrslu að það þyrfti að grípa til aðgerða og þær hugmyndir voru helst á lofti að hækka leigu nokkuð umfram vísitölu og vegna þess að það var þó talið að töluvert stór hluti af viðskiptavinni félagsbústaða gætu greitt á hærri leigu, en á móti yrði með sérstökum aðgerðum sem kannski gætu kostað 100-200 milljónir væri hægt að koma til móts við þá sem höllustum fæti stæðu í því kerfi. Og ég verð að segja að mér til dæmis leist nokkuð vel á þá hugmynd. Hins vegar mætti þessi svona hugmyndir mættu pólitíski andstöðu innan velferðarráðs á þeim tíma. Þannig að þeim meirihluta tókst ekki einhvern veginn að ráðast í það sem þurfti að gera. Og niðurstaðan var því sú að það var annar starfshópur settur á stað til að rýna þetta. Ekki með það var meðal annars gagnrýnt að þetta var eitthvað fyrirtæki út í bæ sem væri að skrifa þetta. Þannig að það var þá borgarstjóri Einar Þorsteinsson sem skipaði starfshóp þetta, starfshóp borgarstjóra, sem var einnig falið að skoða reksturinn og fjárfestingar og allt þetta. Og þessi starfshópur skilaði af sér skýrslu í mars 2024. Mjög góð skýrsla, unnin að mestu leyti af okkar fólki hér í borgarkerfinu, hefur örugglega haft hina skýrsluna til hliðsjónar, en það er svona ákveðin sami tónn í þeim báðum. Nú, umræddur fyrirverandi borgarstjóri, hann sagði mér það að hann alltaf lítið svo á, og ég leit svo á líka, að þessi skýrsla yrði ekkert leyniplagg, hún er gerð opinber. Og mér fannst mjög mikilvægt þegar það plagg birtist í mars 2024, að hún yrði gerð opinber til þess að borgarfulltrúar almennt gætu gert sér grein fyrir stöðu félagsbústaða, erfiðri stöðu félagsbústaða, og væru þannig í færum til að taka ákvarðanir fyrir hönd fyrirtækisins hér í borgarstjórnarsalnum byggðar á bestu fáanlegu upplýsingum sem voru svo sannarlega í þessari skýrslu borgarstjóra.
Samfylkingar meirihlutinn í stjórn félagsbústaða mátti hins vegar ekki heyra þetta minnst og ég veit að það var líka svolítið stemningin hér í Ráðhúsinu. Þess var krafist að trúnaði yrði aflétt þessum skýrslum. Ég hef flutt tillögur í stjórn félagsbústaða um að trúnaði yrði aflétt þessum skýrslum og þær sendar borgarfulltrúum svo þeir geti áttað sig á málinu og einnig bara almenningur fá að sjá þetta. Þetta fyrirtæki er í eigu almennings. Af hverju fær almenningur ekki þessar upplýsingar? Þar sem færustu fjármálasérfræðingar borgarkerfisins og reyndar utan og bælinga er að fjalla fjármálin og teikna upp hvernig þetta er í raun og veru. Sá trúnaður sem er í þessum málum, það er sjálfsagt að við það að trúna ákveðin mál. Það er sjálfsagt að við það að trúna til dæmis þegar kannski verið að leggja fram svona skýrslur eins og þessi skýrsla sem við fjallum í dag. Það þarf að leggja hana fram á stuttum tíma á nokkrum stöðum, borgarráði, stjórn félagsbústaða, velferðarráðs og svo framvegis. Það er sjálfsagt að hafa trúnað í smá tíma með að vera að leggja þetta fram og fólk átti að segja á þessu, en síðan á bara að gera þetta opinbert. Venjan var lengi svo hér í borgarkerfinu að það væru allar slíka skýrslur sem fjölluðu hér fyrirtæki borgarinnar, þar væru gerðar opinberar, nema að það væru viðkvæmar persónulegar upplýsingar í þeim sem var hægt að rekja til einstaklinga sem svo sannlega ekki í þessari skýrslu, eða þá að fjárhagslegum hagsmunum borgarinnar yrði stefnt í voða með því að birta skýrsluna. Og það er aldeilis ekki þannig, því að ég segi með því að birta þessa skýrslu þá erum við í rauninni að auka fræðslu málefni fyrirtækisins og stuðla að því að það sé að taka réttar ákvarðanir til þess að rétta það við. En það hefur ekki verið hljómgrunur fyrir því hjá forsvarsmönnum vinstri meirihlutans að gera skýrslur opinberar, þessar 2 skýrslur og svo er þessi skýrsla í dag. Mér skilst að hér er hún og nafni segir, og ég vona að ég sé ekki að ljóstra upp í leyndarmáli þegar ég les upp nafnskýrslunar frá skuldsettum vexti til sjálfbærni. Heiti skýrslunar segir rauninni allt sem segja þarf og mér skilst að hún var lögð fram á borgarráðsfundi og mér skilst að það hefur verið ætlun að gera hana opinbera í lok þess fundar, en það var hætt við á miðjum fundi og trúnaðar krafist. Þess vegna langar mig að spyrja borgarstjóra, eiga þessi mál að vera sveipuð leyndarhjúpi til eilífðarnóns? Það er þá bara borgarráðsmenn sem að sé þetta á stjórn félagsbústaða. Sjálfsögðu á að upplýsa, á að veita öllum borgarfulltrúum aðgang að þessari skýrslu og einnig bara starfsmönnum félagsbústaða og almenningi í Reykjavík sem eru hinir raunverulegu eigendur fyrirtækisins. Þannig að mér finnst þessi leyndarhyggja með ólíkindum og hún beinlínis stendur í vegi fyrir því að hægt sé að taka góðar og upplýstar ákvarðanir fyrirtæki hér fyrir megni af borgarfulltrúum. Þannig að mér finnst hérna þessi mikla trúnaðarskylda sem er sett hér á þessar skýrslur, mér finnst að með þeim hætti, með því sé borgarstjóri og meirihlutinn að misnota trúnað sem getur alveg verið eðlilegur í nafni hreinskilinna umræðna og lokuðum fundum og að það séu tímamörk þegar skýrslur eru lagðar fram í 1 eða 2 vikur. Að þessi trúnaður hann er misnotaður til ofríkis og skuggaverka sem hafa verið, sem eru þá í málefni fyrirtækisins. Nú fyrirtæki stendur ekki vel. Ég hef hér komið upp í borgarstjórn og reynt að upplýsa borgarstjóra stöðu þess. Það var athyglisvert þegar ég reyndi að gera það fyrir kannski 10 mánuðum að forseti borgarstjórnar, Sanna Magdalena Mörtudóttir, ég var að fjalla um fjármál félagsbústaða, undir lið sem fjalla um fjármál félagsbústaða. Henni var svo mikið að forsetinn stoppaði mig í miðri ræðu og sagði að ég var að fara út fyrir efni þess fundar. Algjörlega rangt en auðvitað truflaði þetta ræðuna hjá mér og ég óskaði nú eftir að það er farið yfir það í forsætisnefnd hvort forseta hefur verið heimilt að gera þetta. Ég veit ekki hvort það hefur verið gert, það er kannski ástæða til að gera það. En þetta er bara lýsandi dæmi hvaða aðferðum meirihlutin hér er tilbúin að beita til þess að halda niður í allri umræðu málefni félagsbústaða, en þau fjárhagsmálefni eru mjög alvarlegri stöðu. En ég hef komið hér upp í borgarstjórn þrátt fyrir að það hefur farið í taugarnar á meirihlutamönnum hér og upplýst menn stöðu félagsins bara samkvæmt ársreikningum og milli uppgjörum og hún er ekki góð. Það er alltaf hægt að finna á netinu og það hefur stundum verið deilt á mig fyrir það bókanir í stjórn félagsbústaða að þær séu alltof harðar og svona. En svo þegar maður les þessa skýrslu frá skuldsettum vexti til sjálfbærni, þá sér maður að allar viðvaranir mínar og allar bókanir sem ég hef lagt fram þessi mál, bæði hér í borgarstjórn og í stjórn félagsbústaða, það er eiga yfir rök að styðjast.
að því fram kemur í textanum í þessum skýrslum, enda sá texti skrifaður af færustu fjármálasérfræðingum borgarinnar og reyndar víðar. Og ég skil ekki, ég fekk kynningu á skýrslunni í síðustu viku ásamt öðrum stjórnarmönnum í félagsbústöðum og ég skil reyndar ekki að borgarstjóri skuli halda því fram að segja að skýrslan sé einhverju umsagnarferli. Skýrslan var lögð fyrir okkur stjórnarmennina án þess að vera nokkuð talað um að hún var í umsagnarferli. Hún var lögð fyrir okkur eins og væri bara fullmótaða skýrslu að ræða. Og þess vegna vil ég spyrja borgarstjóra, fyrst vegna þess að ég las skýrslu í síðustu viku sem ég taldi að væri bara fullmótuð. Hver tók ákvörðun að senda skýrsluna aftur í umsagnarferli og hverjir eiga að veita þær umsagnir? Mér finnst lágmark að við fáum að vita það borgarfulltrúarnir. En aðalatriðið er það að við borgarfulltrúar við eigum að fá allar þessar skýrslur í hendur svo við séum upplýst um málefni fyrirtækisins og þá fyrst getum við tekið afstöðu til þeirra tillagna sem hér liggja fyrir hönd meirihlutans varðandi fjárhagsmálefni félagsbústaða. Áður en þeir sem lesa ekki þessar skýrslur eru ekki færir til að taka slíkar ákvarðanir og málefni hér því algjörlega vanreifað. Þá borgarfulltrúinn Kjartan Magnússon lokið máli sínu og 2 hafa óskað eftir að veita andsvar og fyrstu til að veita andsvar borgarfulltrúinn Magnús Davíð Nordal. Forseti, virðulegur borgarfulltrúi Kjartan Magnússon. Það gott að heyra að fulltrúanum er annt félagið, bara eins og okkur öllum að því ég tel. Svona almennt varðandi birtingu á upplýsingum og skýrslum að þá tek ég nú bara undir með borgarfulltrúanum að mörgu leyti. Ég tel hins vegar að þau gögn sem að þegar liggja fyrir og sem við höfum aðgang að og hafa verið gerð opinber og hafa meðal annars fylgt með birtum ársreikningum segja okkur nú ansi mikið. Það sem að ég saknaði nú aðeins í ræðu borgarfulltrúans var kannski umfjöllun þessar tillögur og þá með hliðsjón af því sem að fulltrúan var að segja að öðru leyti. Því honum er tíðrætt það að staða félagsins sé slæm og að fjárhagsleg sjálfbærni sé ekki tryggð. En er fulltrúin þá mótfallin auknu eiginfjárframlagi frá eigandanum á þessu stigi? Þá borgarfulltrúinn Magnús Davíð Nordal lokið við að veita andsvar og svara þá andsvari borgarfulltrúinn Kjartan Magnússon. Forseti, góðir borgarfulltrúar, ég þakka Magnúsi Davíð Nordal fyrir spurninguna og vil segja að hann er afar góður liðsmaður í stjórn félagsbústaða og munið að vel saman og hann hefur verið með góða og uppbyggilega gagnrýni í þeirri stjórn og vil ég hrósa honum fyrir það. Nú, það er rétt sem hann segir að þessar upplýsingar liggja miklu leyti fyrir þá sem lesa ársreikningana og ársreikningar eru mjög góðu til síns brúks en ítalegri umfjöllun eins og kemur fram í þessum skýrslum, 3 skýrslum sem eru allar trúnaðarmál, er ómetanleg fyrir okkur sem erum að fjalla fjármál þessara fyrirtækja því það tekið á ýmsum þáttum sem kannski ekki koma fram í ársreikningum en að vísu það eru ákveðna viðvaranir frá endurskoðanda og fleira sem kemur fram í ársreikningum sem eru auðvitað gott en þessar tillögur bæta bara svo miklu við og mér finnst sjálfsagt að skoða þessar tillögur eins og með eiginfjárframlagi þannig voru nú félagsbústaðir reknir í gamla daga en ég tel að borgarfulltrúar eigi að kynna sér að minnsta kosti eina af þessum 3 skýrslum til þess að geta tekið upplýsta ákvörðun. Forseti minnir borgarfulltrú á að virða tímamörk en þá hefur borgarfulltrúinn Kjartan Magnússon lokið við að svara andsvari og veitir þá andsvar öðru sinni borgarfulltrúinn Magnús Davíð Nordal. Já, forseti, virðulegur borgarfulltrúi Kjartan Magnússon, þakka fyrir svarið en eftir stendur spurningin með hliðsjón af þeim upplýsingum sem að fulltrúinn hefur og sem að þekki þessi mál bara mjög vel. Er fulltrúinn á móti því að eiginfjárframlagið verði aukið á þessu stigi? Það kannski bara já eða nei? Þá hefur borgarfulltrúinn Magnús Davíð Nordal lokið við að veita andsvar öðru sinni og svara þá andsvar öðru sinni borgarfulltrúinn Kjartan Magnússon. Forseti, góðir borgarfulltrúar, ég held ég geti bara sagt nei, vegna þess að ég tel máli vera svo vanreifað. Það ýmislegt sem mælir með eiginfjárframlagi, þannig
Þannig voru félagsbústaðir reknir áður en það fór í félag og hóf þennan skuldsetta vöxt að þá var það bara tekist á það í fjárhagsáætlun hér á hverju ári hvað félagsbústaðir myndi fá mikið til fjárfestinga. Þetta er mjög stórt mál, það verður að leysa vandamál þessa félags en þarna er verið að taka ákvörðunum 2 milljarða og ég tel að það er verið að taka ákvörðunum svo stórar upphæðir og varðandi þetta mikilvæga fyrirtæki þá verði menn að kynna sér málin mjög vel og ég ítreka það, mér finnst máli vera vanreifað þegar að svona góðar upplýsingar liggja fyrir í 3 mjög góðum skýrslum fjárhagsmálefni félagsbústaða ítarefni langt umfram það sem við getum lesið í ársreikningnum, þá finnst mér mikilvægt að við, auk okkar, ég veit að við Magnús borgarfulltrúi höfum kynnt okkur þessar skýrslur, en meirihluti borgarstjórnar hefur ekki fengið aðgang að þessum skýrslum og ég vil að menn fái aðgang að þessum skýrslum og síðan ræðum við allar slíkar skuldbindandi tillögur. Þá er borgarfulltrúinn Kjartan Magnússon lokið við að svara andsvari öðru sinni og næst til að veita andsvar er borgarstjóri Heiða Björg Heimisdóttir. Já, forseti, ágætu borgarfulltrúar. Mér langar að benda borgarfulltrúanum á fundargerð borgarráðs þann 8. janúar. Þá í 14. lið kemur fram afgreiðsla á skýrslu, ef ég má lesa upp hér með leyfi forseta. Lagt fram bréf borgarstjóra dagsett 7. janúar 2026 þar sem trúnaðarmerkt skýrsla vinnuhóps félagsbústaða eru lögð fram til kynningar ásamt trúnaðarmerktu fylgiskjali. Bókanir færðar í trúnaðarbók, vísa til félagsbústaða til umsagnar. Þá er borgarstjóri Heiða Björg Heimisdóttir lokið við að veita andsvar og svara það andsvari borgarfulltrúinn Kjartan Magnússon. Forseti, góðir borgarfulltrúar, já, þessu var vísað til umsagnar. Ég held að skýrslan breytist ekki mikið úr þessu og sjálfsögðu mun stjórn félagsbústaða líka vonandi skilja einhver umsögnum þetta. En óað þessum umsögnum þá tel ég mjög mikilvægt að þessi skýrsla fari sér fyrst til umfjöllunar hjá borgarfulltrúum og lestur þar og vil spyrja borgarstjóra hver ætlunin sé. Er ætlunin að halda þessum skýrslum leyndum til eilífðarnóns eða mega borgarfulltrúar vænta þess að fá aðgang á þeim fljótlega? Þá er borgarfulltrúinn Kjartan Magnússon lokið við að svara andsvari og veitir þá andsvar öðru sinni borgarstjóri Heiða Björg Heimisdóttir. Já, kæri forseti og ágætu borgarfulltrúar, að sjálfsögðu mun þessi skýrsla koma hingað til borgarstjórnar þegar hún er full tilbúin. Þangað til er hún trúnaðarmerkt og vil ég því biðja borgarfulltrúar sem hafa hana höndum að vera ekki að vitna í hana beint vegna þess að hún er ennþá, félagsbústaður er ennþá að fara yfir innihald hennar og hún er einnig til meðhöndlunar til umsagnar hjá velferðarsviði. Þá er borgarstjóri Heiða Björg Heimisdóttir lokið við að veita andsvar öðru sinni og svara það andsvar öðru sinni borgarfulltrúinn Kjartan Magnússon. Forseti, góðir borgarfulltrúar, ég þakka borgarstjóra fyrir svarið en ég lít svo á bara eftir þetta yfirferð að skýrslan sé hún sé tilbúin, hún sé fullgerð eins og var sagt við okkur í stjórn félagsbústaða í síðustu viku. Þó hún sé til umsagnar hjá okkur aðilum sem skila væntanlega umsögn, þá kemur það ekki veg fyrir að mínu mati að borgarfulltrúar geti fengið hann í hendur. Ég held að skýrslunni verði sjálfu sér ekki breytt þótt velferðarráð og stjórn félagsbústaða og fleiri skili um hana umsögn. Þannig að ég hvet menn til að láta nú af þessari leyndarhyggju og koma skýrslunni strax í hendur borgarfulltrúa svo þeir geti tekið upplýst afstöðu málefni fyrirtækisins, alveg óháð því hvaða og hversu margar umsagnir eigi eftir að berast hana sem geta verið æði margar. Þá er borgarfulltrúinn Kjartan Magnússon lokið við að svara andsvari öðru sinni og telst á andsvörum undir þessari ræðu lokið og næst á mælendaskrá er borgarfulltrúinn Þórdís Lóa Þórhallsdóttir. Forseti, góðir borgarfulltrúar, ég vil sérstaklega ræða hér í dag tillögu númer 2 nýtt uppbyggingarlíkan til að tryggja framboð hagkvæmra húsnæðis eða hagkvæmra íbúða. Markmiðið sem þar er sett fram er
er skýrt og skiljanlegt að hraða uppbyggingu félagslegs húsnæðis í borginni og það er markmið sem flest hér inni deila og við í Viðreisn deilum því sannarlega. En ég verð að segja það alveg skýrt að ég mótmæli tillögu númer 2 harðlega. Ekki vegna þess að þörfin sé ekki raunveruleg, heldur vegna þess að leiðin sem hér er lögð til er röng að mínu mati. Hún er áhættusöm og hún er stefnumótandi breyting sem getur haft afdrifaríkar afleiðingar fyrir borgina til lengri tíma. Tillagan gengur út á það að kanna fýsileika þess að Reykjavíkurborg, félagsbústaðir eða jafnvel nýtt félag á þeirra vegum komi með beinum hætti, takið eftir þessu, með beinum hætti að uppbyggingu íbúða. Með öðrum orðum að borgin færi sig inn í það hlutverk að vera framkvæmdaraðili á húsnæðismarkaði. Þetta er stórt skref, það er skref í ranga átt og er í rauninni skref sem nær engri átt. Reykjavíkurborg á að móta leikreglurnar á húsnæðismarkaði en ekki að gerast sjálf uppbyggingaraðili. Og í áratugi hefur verið skýr verkaskipting í húsnæðismálum borgarinnar. Almenni markaðurinn byggir, borgin stýrir skipulagi, hún stýrir reglum og hún stýrir kröfum. Félagsleg markmið eru tryggð með fyrirsjáanlegum skilyrðum, ekki með því að borgin taki að sér framkvæmdirnar. Og þessi verkaskipting, hún er engin tilviljun. Ég þekki alveg hvernig þetta var hér áður fyrir áður en að félagsbústaðir urðu til. Þessi verkaskipting, hún byggir á reynslu og hún byggir á ábyrgð og hún byggir á því að hið opinbera eigi ekki að taka yfir áhættu sem markaðurinn er betur í stakk búinn til að bera. Með þessari tillögu erum við að opna dyr fyrir þróun þar sem borgin færist smán saman úr hlutverki stefnumótandi aðila yfir í hlutverk rekstraraðila. Og slík þróun er vandmeðfarin. Hún eykur áhættu, já, hún flækir alla ábyrgð og hún bindur borgarsjóð til langs tíma. Þegar borgin fer að byggja sjálf, þá breytast forsendur. Hún er ekki lengur aðeins að setja rammana, hún verður hluti af framkvæmdinni, hún verður hluti af áhættunni og hún ber rekstrarlega ábyrgð. Og við verðum að spyrja hér, hver ber áhættuna? Og svarið er í rauninni einfalt, það eru borgarbúar. Og ég óttast að þessi tillaga, hún byggja á þeirri hugmynd að það að borgin fara að framkvæma, það hraði uppbyggingunni og þannig nái borgin best markmiði sínu. En reynslan sýnir að hraði og hagkvæmni og gæði nást ekki, það gefti því, nást ekki með því að opinberir aðilar taki að sér hlutverk sem uppbyggingaraðilar eru vanir að gera. Þvert á móti þá mun borgin aldrei geta byggt eins hratt og aðilar á almennum vinnumarkaði. Borgin hefur þegar öflug tæki til að tryggja framboð hagkvæmra íbúða. Hún hefur skipulagsvaldið, hún hefur lóðarútlatinir, hún hefur skýrar kröfur í deiliskipulagi og samstarf við markaðinn. Og hann er lykill þáttur, samstarf við markaðinn. Af hverju erum við ekki hér með tillögu samstarf við markaðinn? Af hverju erum við ekki hér með stefnumótandi tillögu að ná þessum markmiðum sem við í Viðreisn erum sammála með því að tala meira við markaðinn? Nei, við komum hér bara strax með tillögu, við bara breytum okkur í framkvæmdaraðila Byggingafélag Reykjavíkur HF. Takk fyrir. Við eigum að nýta styrk skipulagsvaldsins og ekki að hlaupa lóðbindinn í áhættuna af uppbyggingunni. Tillaga 2 er orðuð sem könnun, greining og lagaleg rýni, hljómar svona sakleysislega, en við vitum öll að það er ferli til að marka stefnu. Og sú stefna sem hér hefur verið að opna fyrir er sú að borgin eigi að fara með lóðbeinum hætti í uppbyggingu. Þetta er stefna sem Viðreisn getur ekki stutt. Þetta snýst ekki hugmyndafræði, þetta snýst skýra verkaskiptingu, ábyrgð og sjálfbærni. Reykjavíkurborg á ekki að verða byggingafélag. Við eigum að geta gert miklu betur. Borgin á að vera sterkur og skýr og ábyrgur stefnumótandi aðili sem tryggir félagsleg markmið án þess að taka framkvæmdina og áhættuna sjálf. Og ég þakka Sönnu Magdalenu borgarfulltrúa Mörtudóttur fyrir upplestur úr grein minni á vísir.is í dag. Það var sannarlega ókeypis auglýsing, kærar þakkir.
enda ég enn og aftur orðin vinsælasta stúlkan, það ekkert nýtt. En já, áhættan gjörólík. Framlag borgarinnar eins og lagt til hér í dag í tillögu 1 verið að leggja til að borgin komi inn með framlag. Og ég spurði borgarstjóra áðan í hvað á peningurinn að fara. Ég fekk bara góð svör. Ég mun styðja þá tillögu. Á hverju? Af því að það ekki áhætta í því. Ég veit þá allavega hvert framlag borgarinnar. Það verður þessi upphæð ár eftir ár og hún fer lóðbeint inn í félagsbústaði til þess að auka félagslegt húsnæði. Það fínt. Ég hef alltaf verið sammála því. Það fyrirsjáanleiki. Það ekki mikil áhætta í því. Áhættan felst í því ef Reykjavíkurborg ætlar að fara að gerast uppbyggingaraðili. Og ég frábið mér þá skoðun að draga heilbrigða skoðun okkar á verkaskiptingu á húsnæðismarkaði inn í umræðu heimilisofbeldi og barnavernd. Það bara allt önnur umræða. Ég skal bara glöðtaka hana það en ekki húsnæðismarkaðinn. Ég hveti þess að tillaga 2 verði felld eða endurskoðuð í grundvallaratriðum þannig að hún styrki samstarf við markaðinn. Takið eftir því, það hægt að tala við markaðinn, það hægt að vinna með markaðinum og það sannarlega hægt að finna lausnir. En það ekki hægt að við rjúkum á stað lóðbeint í að stofna hér byggingafélag sem við vitum að verður risaeðla alveg leið. Við vitum alveg hvernig opinbera framkvæmdir, hvernig þær eru, hvað þær kosta og hvað þær dragast á langinn. Ef við getum látið markaðinn gera þetta á sprettinum, getum markaðinn látið taka áhættuna af vextunum öllum og blessuðu íslensku krónunni svo ég komi því nú af enn og einu sinni, þá eigum við náttúrulega að gera það. En við eigum að gera kröfur og við eigum bara að vera alveg skýr í því og ég til í þá vegferð með meirihlutanum en ég ekki til í uppbyggingaraðilann Reykjavík EHF. Þetta eru góð markmið en þau réttlæta ekki þessa hræðilega rönguleið sem ég tel að við séum á. Borgarfulltrúi Þórdís Lóa Þórhallsdóttir hefur lokið máli sínu. Einn borgarfulltrúi hefur óskað eftir að koma upp í andsvari. Sanna Magdalena Mörtudóttir. Forseti, borgarstjórn, borgarfulltrúi Þórdís Lóa Þórhallsdóttir talar að borgin eigi ekki sjálf að koma að uppbyggingu húsnæði. Skilji þá rétt að borgarfulltrúi Þórdís Lóa Þórhallsdóttir sé að mæla gegn því að félagsbústaður sem 100% í eigu Reykjavíkurborgar sé í uppbyggingu og íbúðakjörnum fyrir fatlað fólk. Borgarfulltrúi Sanna Magdalena Mörtudóttir hefur lokið að veita andsvar, þá svarar andsvari borgarfulltrúin Þórdís Lóa Þórhallsdóttir. Forseti, borgarfulltrúum það alveg ljóst að ég hef aldrei mótmælt því. Við höfum bara alltaf verið frekar sátt við það. Það hefur verið hagkvæmt og gott, en það ekki aðal uppbyggingi á húsnæðismarkaði í Reykjavík. Það bara langur vegu frá. Þannig að það alveg skýrt. Við höfum stutt það. Það var gert þegar ég var í meirihluta. Þannig að það alveg ljóst. Viðreisn hefur alltaf stutt það. Viðreisn hefur alltaf stutt fjölbreytt félagslegt húsnæði. Aldrei höfum við gefið neitt eftir í því. Við höfum alltaf samþykkt öll fjárframlög sem hefur þurft að gera til að tryggja félagsbústaði og til að tryggja þann rekstrarlega grundvöll. Það ekkert inn í því. En að við séum að fara að stofna eitthvað byggingafélag fyrir almennt félagslegt húsnæði finnst mér algjörlega galið. Borgarfulltrúin Þórdís Lóa Þórhallsdóttir hefur lokið við að svara andsvari og þá felst andsvörum lokið. Næstur tekur til máls borgarfulltrúin Einar Þorsteinsson. Forseti, ágæta borgarstjórn, við í Framsókn styðjum eðlum á samkvæmt að Reykjavík sé í stakk búin til þess að sinna sínu lögbundna hlutverki við að tryggja húsnæðisöryggi fyrir þau í borginni sem geta það ekki sjálf. Undanfarið misseri hefur verið unnið að greiningum á fjárhagslegri endurskipulagningu félagsbústaða og fyrir 2 vikum tæpum var kynnt í borgarráði skýrsla verkefnahóps sem falið var að endurskoða viðskiptalíkan félagsbústaða og meta mismunandi leiðir til að tryggja sjálfbærni í rekstri félagsins. Skýrslan ber heitið Frá skuldsettum vexti til sjálfbærni, fjármögnun og uppbygging félagsbústaða, nýtt viðskiptalíkan. Skýrslan var einnig kynnt velferðarráði og stjórn félagsbústaða. En þessi skýrsla ekki hluti af gögnum fundarins í dag því að meirihlutin vill ekki opinberana. Því þau eru ekki sammála það hvaða tillögur í henni á að samþykkja. Í staðinn koma hérna tillögur viðbóta fjárfestingu upp á tæpa 2,4 milljarða króna algjörlega án nokkurra forsendna fyrir borgarstjórn eða borgarbúa.
Sko, hvers vegna ekki leynd af þessari skýrslu aflétt? Hvernig eigum við í minnihlutanum hér að geta tekið afstöðu til þessa máls án þess að hafa fjárhagslegar forsendur fyrir þessari ákvörðun fyrir framan okkur? Og eiga borgarbúar ekki rétt á því að vita hvaða gögn liggja til grundvallar svona ákvörðun? Þetta fullkomlega ábyrgðarlaust. Ég velti því upp hvort að tímasetningin á þessu sé kannski bara vegna þess að nú eru prófkjör og þreifingar á milli flokkana og menn eru að setja sig í stellingar fyrir kosningar. Það er auðvitað frábært fyrir borgarstjóra Heiðu Björt í miðri prófkjörsbaráttu að geta slegið sér upp á svona máli. 2,4 milljarðar í félagslega uppbyggingu. Borgarstjóri segir að skýrslan sé í umsagnaferli. En hjá hverjum? Þau sem unnu skýrsluna eru all þau sömu sem myndu veita umsögn. Það Stefanía Skeving Thorsteinsson, áhættustjóri borgarinnar, Gunnar Gunnarsson, fjármálasérfræðingur og fjármála- og áhættustýringarsviði, Kristjana Gunnarsdóttir, skrifstofustjóri velferðarsviðs, Inga Borg, fjármálasérfræðingur og velferðarsviði og síðast en ekki síst Sigrún Árnadóttir, framkvæmdastjóri félagsbústaða. Skýrslan í umsagnarferli hjá félagsbústöðum? Var ekki framkvæmdastjórinn í spretthópnum? Framkvæmdastjórinn að gera umsögn við skýrslu sem hann var í? Hvaða vitleysigangur þetta? Það áhættumat í þessari skýrslu og ég ekki að rjúfa trúnað hér. Það kemur fram í bréfi borgarstjóra í opinberri fundargerð borgarráðs frá 8. janúar. En hvar áhættumat á þessari tillögu meirihlutan sem við erum að tala hér í dag? 2,4 milljarða fjárfestingu. Það á að kaupa íbúðir, gott og vel, á væntanlega á frjálsum markaði, en ekki bara í gegnum uppbyggingarsamningana. Borginni sem þetta fari það að yfirbjóða fjölskyldurnar í borginni og kaupa íbúðirnar með fjármunum sem fjölskyldurnar sjálfar eiga. Skattekjum. Og hvaða áhrif hefur þetta á fjármál borgarinnar? 2,4 milljarðar há fjárhæð, ríflega 800 milljónir á þessu ári ef ég skil tillöguna rétt. Hefði ekki verið eðlilegra að gera grein fyrir þessu í fjárhagsáætlun fyrir þetta ár? Það mánuður síðan við samþykktum hana. Hvers konar ábyrgðarleysi þetta? Ég held að tímasetningin sé bara vegna þess að fólk hér í prófkjöri. Ég man ekki betur en svo að þegar við í Framsókn lögðum hér fram tillögu lækkun fasteignagjalda í fjárhagsáætlunargerðinni, þá upphófst hér meirihluta kórinn og spurði hvernig ósköpunum á að hagræða fyrir þessu tekjutapi. Einhver hugmynd það hér hjá meirihlutanum það hvernig hann ætlar að hagræða fyrir þessum 800 milljónum inn á þetta ár? Auðvitað engin tillaga það. Hér bara verið að höfða til baklands, þessara flokka, ráðstafa gríðarlegum fjármunum með tilviljanakenndum og ófaglegum hætti. Og stjórnsýslan í þessu fullkomlega óboðleg. Við hérna erum kjörnir fulltrúar og berum samkvæmt sveitarstjórnarlögum þá skyldu að kynna okkur mál og taka upplýsta afstöðu og með þessum tillögum meirihlutan að brjóta á rétti okkar til þess að ræða þessi mál hér út frá gögnum fyrir opnum tjöldum. Forseti, og svo hérna tillaga það að kanna hvort að borgin, félagsbústaðir eða eitthvað órætt félag sem alveg óútskýrt geti komið að uppbyggingu félagslegs húsnæðis með nýjum hætti. Áhugavert, en þetta risastór pólitísk ákvörðun. Og hvaða opna tékka erum við að gefa hérna borgarstjóra? Þetta hlýtur að þarfnast meiri umræðu og kynninga, sviðsmynda. Borgarráð bara upp á pund? Og það tilefni til þess að hafa smá áhyggjur eða staldra við þegar við heyrum að þessu. Að því að í þessum plaggi verið að tala og borgarstjóri vísar í það í ræðu sinni húsnæðismódelsins í Vínaborg. Þar sem að helmingur alls húsnæðis í borginni í eigu borgarinnar og félagslegt húsnæði. Þó að tekjuviðmiðin séu miklu hærri þar en hér á landi. Og ég spyr þá ykkur hér í meirihlutanum, það markmiðið eða stefna að koma á slíku módeli hér í Reykjavík með félagslegt húsnæði? Það sannarlega veigamikil breyting. Mér finnst það ekki lýðræðislegt og ekki faglegt að kynna svona áform ekki fyrir borgarráði
áður en að það er tekin afstæða til þess svona grundvallarmála hér í borgarstjórn. Við styðjum við það að það verði keyptar íbúðir, að félagsbústaðir, styðja við félagsbústaði í þeirri vegferð að gera reksturinn sjálfbæran, að eyða biðlistum og tryggja húsnæðisöryggi, en stjórnsýslan í þessu máli er ekki boðleg. Og við krefjumst þess að þessu máli verið frestað og höfum lagt fram tillögu það til forseta borgarstjórnar, og við krefjumst þess einnig að skýrsla fjárhagslega endurskipulagningu félagsbústaða verði gerð opinber og að ákvarðanir félagsbústaði verði byggðar á gögnum, áhættugreiningu og ábyrgri fjármálastjórn, en ekki einhverjum svona pólitískum aðgerðum í miðjum prófkjörsslag. Borgarfulltrúinn Einar Þorsteinsson hefur lokið máli sínu. Næst á mælendaskrá er borgarfulltrúinn Alexandra Brím. Forseti, ég reyndar baðum að fara í andsvarin. Ég skal bara sleppa því þetta sinni fyrir ræðin í staðinn. Forseti, borgarstjórn og góðir áheyrendur, kannski byrja á því sem hefði annars orðið andsvar að eins og borgarfulltrúinn Einar Þorsteinsson mögulega þá var það ákveðið á fundi borgarráðsins síðustu viku að vísa þessari skýrslu til umsagnar félagsbústaða og stjórnar þar, en eins og borgarfulltrúinn eflaust veit þá eru fleiri í stjórn félagsbústaða heldur en framkvæmdastjóri sem munu eflaust hafa eitthvað sem þau vilja hafa skýrsluna að segja. Við gerum ráð fyrir því að aflétta trúnaði af henni, en það er líka, hvað segir maður, okkar tillögur hér í dag eru ekki byggðar á skýrslunni. Það á ekki að þurfa að lesa skýrsluna til þess að taka afstöðu til þessara tillagna, þó augljóslega séu það sprottnar úr sömu aðstæðum og við höfum áður fjallað vegna félagsbústaða. Og já, við vildum líka kannski bara hafa það á hreinu að þetta eru okkar pólitísku tillögur. Það sem er greint og lagt fram í skýrslunni er, hvað segir maður, það þarf ekki að vera að þær séu það sem við ætlum að gera. Þannig að þegar það kemur fram, þá er bara gott að halda því aðgreindu. Við erum að leggja fram í dag það sem við ætlum að gera með félagsbústaði núna. Við gætum ákveðið að leggja fram eitthvað meira seinna, en já, höfum það bara skýrt. Ég er samt alveg sammála því að í fullkomnum heimi þá værum við búin að aflétta trúnaðinum, en það liggur á að koma þessum aðgerðum í framkvæmd til þess að við getum farið í bara þá uppbyggingu sem okkur þykir nauðsynleg. En ég ætla að vinda mér að því sem ég hafði undirbúið. Þetta eru góðar og tímabærar tillögur. Við viljum ná niður biðlistum eftir félagslegu húsnæði, hvort sem við erum að tala við Píratar eða við borgarstjórn eða við í meirihlutanum eða hvað. Ég held að við séum öll sammála það. Og við viljum líka tryggja sjálfbæran rekstrargrundvöll félagsbústaða. Ég tel að þessar tillögur séu bara góðar og nauðsynlegar til þess að ná því markmiði. Og höfum í huga að þetta snýst ekki að henda bara peningum í einhverja hít. Þetta snýst það að til þess að félagsbústaðir geti náð markmiðum sínum og þeim markmiðum sem við höfum sett þeim, sem er ákveðin fjölgun íbúða, án þess að fara í óhóflega hækkun á leigu og án þess að sjóðstreymið verði neikvætt til framtíðar, þá þarf ákveðina hækkun á eiginfé, sem geti þá nýst til þess að kaupa íbúðir með þeim hætti að það standi undir sér í eignasafninu, sem búið til jákvætt sjóðstreymi þegar búið að draga frá afborganir og viðhald. Höfum það líka í huga að hér er ekki að ræða að eyða peningum sem séu þá horfnir. Við erum að tala hérna fjárfestingu í húsnæði sem myndar eign og verður hluti af eignasafni félagsbústaða. Og ef við förum rétt af, þá munu þessar eignir skila jákvæðu sjóðstreymi inn í félagið. Annar þáttur sem hefur áhrif á það, á hvaða kjörum félagsbústaðir geta keypt eignir, er það hversu hratt er byggt á markaðnum. En félagsbústaðir eiga í dag forkaupsrétt á 5% íbúða á nýjum uppbyggingarsvæðum samkvæmt samningsmarkmiðum borgarinnar. Sá fjöldi hefur ekki staðið undir þörfinni á markaðnum, þannig að félagsbústaðir hafa neyðst til þess að kaupa á markaði fyrir utan þessi 5%. Og þegar félagsbústaðir hafa þurft að gera það, þá getur það gerst að sjóðstreymið af íbúðunum sé neikvætt. En
þessar íbúðir sem þeir fá í gegnum 5%, þær eru hagkvæm fjárfesting fyrir félagsbústaði og þær mynda ákveðin grunn í sjóðstreyminu, en uppbygging á markaði og þessi 5% af henni halda ekki alltaf í við þörfina. Uppbygging á markaði fer eftir ýmsum þáttum, svo sem bara eftirspurn, vaxtakjörum og hreinlega vilja markaðsaðila til að byggja hratt. Þess vegna finnst mér það verðugt að skoða það gaumgæfilega hvort við getum haft áhrif á það með einhverjum hætti. Ekki til þess að gerast afgerandi leikandi á uppbyggingamarkaði, og ég ekki að tala hér að stofna beinlínis byggingafyrirtæki með steypuvélar og húsasmíði á sínum snærum, en eitthvað fyrirkomulag, annarkvort á vegum félagsbústaða beint eða undir félags þeirra eða borgarinnar, mögulega í samstarfi við óhagnaðardrifin leigufélög, sem gætu sett af stað uppbyggingu á tiltekinni lóð, boðið út verkið og einhverjar íbúðanna færu svo til félagsbústaða og aðrar annarkvort á markað eða gegnum þessa samstarfsaðila, eftir því hvað metin besta aðferðin með tilliti til lagaumhverfis og okkar hlutverks. Ég átta mig á því að þetta þarf að athuga mjög gaumgæfilega. Það þarf að skoða mjög vel með hvað hætti þetta veri mögulegt og fýsilegt og löglegt. Enda tillagan sett upp með slíkum fyrirvörum að það þurfi að skoða það vel. Við vitum til dæmis að félagsbústaðir láta í dag byggja fyrir sig þjónustuíbúðir, en þetta væri vissulega skref umfram það. Eins og við vitum, þá hefur ekki alltaf gengið eins hratt og við vildum að byggja íbúðir í borginni. Ég hef lengi haft áhyggjur af því að hagsmunir stærstu aðila á markaði fari ekki endilega saman við hagsmuni íbúa eða hagsmuni borgarinnar sem sveitarfélags. Banki getur haft hagsmuni af því að íbúðaverð haldist hátt til þess að fasteignir sem hann á eða á veði haldi verðgildi sínu og vaxi á einhverjum hraða sem bankinn metur æskilegan. Það getur haft áhrif á það á hvaða kjörum bankinn veitir lán til uppbyggingaraðila, sérstaklega lán á uppbyggingartíma sem getur haft áhrif á byggingarhraða. Verktakar hafa ákveðna hagsmuni af því að íbúðirnar sem þeir á endanum seljist á háu verði. Þeir hafa ekki beinlínis hagsmuni af því að byggja svo hratt að markaðsverð lækki. Þó vissulega getur samkeppni þeirra á milli orðið til þess, þá minnkar svo hvati eftir því sem þeir verða færri og stærri og geta þeirra til að sitja á eignum og bíða af sér sveiflur eykst. Þeir hafa líka hagsmuni af því að kenna sveitarfélögum hagaganginn, búa þannig til þrýsting á sveitarfélögum að þeir fái fleiri lóðum úthlutað, ódýrar og stöðum þar sem uppbyggingin ódýrari fyrir þá, til dæmis á óbyggðu landi, þrátt fyrir að kostnaður fyrir sveitarfélagið og samfélagið verði meiri með þeirri aðferð. Á Íslandi höfum við yfirleitt í sögulegu samhengi reynt að leysa húsnæðisvandann á eftirspurnarhliðinni með því að hjálpa fólki að taka stærri lán eða dreifa þeim öðruvísi eða hækka húsaleigubætur eða með öðrum hætti gera fólki auðveldara fyrir að greiða hærra verð. Þetta kom sérstaklega fram í COVID þegar að húsnæðislán voru gerð mjög ódýr á sama tíma og kostnaðurum við að byggja jókst og þetta þurrkaði upp framboð á markaðnum og verðið rauk upp. Við munum eftir þessu. Við verðum að reyna betur að ná tökum á framboðshliðinni. Ef við getum með þessum hætti byggt eitthvað sjálf, haldið að minnstakosti einhvers konar framleiðni á íbúðum gangandi, þar sem að hluti færi til félagsbústaða og hluti á markað eða gegnum samstarfsaðila, þá verðum við að minnstakosti að halda upp í ákveðnum þrýstingi. Ég ekki að tala að við séum að gerast megin stofn aðili í uppbyggingu á markaði, en að við séum að búa til einhvers konar þrýsting og halda einhverju lágmarksflæði á uppbyggingu. Ég átta mig á því að hér erum við ekki að tala fullkomið markaðs hlutleysi. Ég átta mig alveg á því af hverju þetta eitur í beinum Viðreisnar, Sjálfstæðisflokksins og Framsóknar og þannig flokka. En ég vil meina að húsnæðismarkaðurinn sé núna fórnarlamb ákveðins markaðsbrests. Það sem húsnæði sem fjárfesting farið að flækjast fyrir húsnæði sem heimili. Það eðlilegt að hið opinbera hafi einhverjar aðferðir til þess að grípa inn í markaði þar sem markaðsbrestir búa til tap fyrir samfélagið. Ég vil meina að þetta sé dæmi slíkt. Kannski þetta ekki besta lausnin, en þetta eina lausnin sem ég virðist þess virði að skoða. Ég átta mig aðferð í líkingu við þetta hefur verið beitt erlendis, svo sem í Vínarborg og Helsingi. Kannski ætlum við ekki að ganga jafn langt að gera þetta með nákvæmlega sama hætti. Mér finnst að þess virði að skoða þetta. Og það ekki þannig að markaðurinn sé óheft að komast að bestu niðurstöðunni hvernig uppbygging og verðmyndun eigi að vera. Við sjáum það öll. Hann að komast að einhverju allt annarri niðurstöðu en það, allavega ekki fyrir íbúana. Og íbúðir eru ekki hver önnur verslunarvara. Það réttmætt að skoða aðferðir til að taka á þessu markaðsbresti. Í þessu eru líka fleiri skemmtilegar tillögur, til dæmis að skoða fjölbreytt búsetuform í eignasafni félagsbústaða, athuga hvort það sé grundvöllur fyrir samfélagsbúsetu sem á ensku kallað co-living fyrir einhverja hópa, þar sem að fólk á sína íbúð en hluti eignarinnar fer undir sameiginleg rými.
Þetta er ein leið til að ná fram fjölbreyttari búsetuformum og höfðar vissulega ekki til allra, en það er ekki tilgangurinn að öll búi svona. En fyrir einhvern hóp getur þetta hjálpa til bæði við að fjölga húsnæði hraðar en ella og til þess að kannski takast á við einsemd eða fólki leiðist á ákveðnu aldurskeiði þegar það er ekki byrjað að stofna fjölskyldu. Við erum líka með tillögu að kanna það hvort að þjónustuíbúðir sé í dag að mæta núverandi þörfum, ég tel að það sé góð hugmynd. En á endanum þá berum við ábyrgð á því að reka hér gott samfélag, þar sem fólki líður vel og þar sem það getur eignast gott heimili. Við þurfum að hafa opinn hug og leita leiða til þess að það getur náð fram að ganga. Þurfum líka að fara gætilega fram og huga vel að því með hvaða hætti við stígum niður. Ég tel að þessar tillögur séu góðar. Ég tel að þær séu til þess fallnar að auka húsnæðisöryggi Reykvíkinga og til þess fallnar að anna betur þörf eftir félagslegu húsnæði. Ég átta mig á því að þetta er fullróttækt, en ég tel að við verðum að skoða svona hluti og við verðum að hafa opinn hug af því að markaðurinn er ekki að skila góðri niðurstöðu í húsnæðisverði og hraða uppbyggingar alveg á eigin spýtur. Takk. Borgarfulltrúinn Alessandra Brím hefur lokið máli sínu. 3 borgarfulltrúar hafa óskað eftir að koma upp í andsvörum. Fyrstur er borgarfulltrúinn Einar Þorsteinsson. Forseti, ágæta borgarstjórn, mér langar að spyrja Alexander Brím borgarfulltrúa. Hún nefndi hér að tillögurnar séu ekki byggðar á þessari skýrslu. En skýrslan er hins vegar bara djúp greining á fjárhagsstöðu og viðskiptalíkani félagsbústaða. Ég spyr, hefði ekki verið eðlilegt að leggja hérna fram áhættumat og greiningar og undirbyggja þessa ákvörðun með betri gögnum ef þetta er ekki byggt á þessari skýrslu? Hvernig funduð þið þá út þessar upphæðir? Og greinagerðin er afar þunn og ég spyr bara, finnst þér þetta boðleg stjórnsýsla? Borgarfulltrúinn Einar Þorsteinsson hefur lokið við að veita andsvar. Þá svarar andsvari borgarfulltrúinn Alessandra Brím. Forseti, upphæðin, ef ég man rétt, miðast bara við tölur úr ársreikningum félagsbústaða og mögulega einhverjum greiningum á fyrri stigum. Ég þekki það ekki nákvæmlega og ég veit ekki, kannski tengist það eitthvað einhverjum gögnum sem hafa líka komið fram í þessari skýrslu. En ég tel að það hefði vissulega verið betra ef við hefðum getað verið búin að létta trúnaði af skýrslunni. Það hefði verið betra ef allir borgarfulltrúar gætu lesið hana. Hún hefur verið kynnt í velferðarráði og í stjórn félagsbústaða og í borgarráði, en það bara lá á að koma þessu út og þessum tillögum. Þetta eru pólitískar tillögur og það er bara eðlilegt að þær séu teknar fyrir með þessum hætti í borgarstjórn. Borgarfulltrúinn Alessandra Brím hefur lokið við að svara andsvari. Þá veitir andsvar öðru sinni borgarfulltrúinn Einar Þorsteinsson. Forseti, mér þykir leitt að heyra þetta svar vegna þess að Alexandra Brím er vandvirk og það er eiginlega alveg ótrúlegt að heyra að hún hefur enga hugmynd það hvernig þessar tölur eru tilkomnar og nefnir svo að þetta séu pólitískar tillögur sem er þá andstæðan við faglegar tillögur sem voru í skýrslunni. Af hverju erum við ekki að ræða þessa skýrslu við það? Og af hverju liggur svona á? Þessi skýrsla og vinnan að fjárhagslegri endurskipulagningu félagsbústaða hefur staðið yfir misserum saman. Af hverju þarf þetta að koma inn á þennan fund ef ekki væri bara það að oddvitarnir hérna eru í prófkjörum? Borgarfulltrúinn Einar Þorsteinsson hefur lokið við að veita andsvar. Þá svarar andsvari borgarfulltrúinn Alessandra Brím. Forseti, já. Það er nú kannski bara fyrst og fremst það að við erum óþreyjufull að hefja þessar aðgerðir og koma þessu í þannig framkvæmd og því sem þarf að skoða í þannig skoðun að við höfum einhverja trú á því að þetta geti farið í gang fljótlega. Það er bara þannig. Og eins og borgarfulltrúinn Sanna Magdalena Mörtudóttir fór hérna yfir áðan, það er bara töluverð þörf og óþreyjan eftir einhvers konar aðgerðum er orðin mikil. Á þess að ég vilji fara út í nákvæmlega það hvað átti sér stað á borgarráðsfundinum þegar við ræddum við þessa skýrslu, þá held ég að borgarfulltrúinn skilji það af hverju það hefði verið skrítið að gera þetta öðruvísi. Borgarfulltrúinn Alessandra Brím hefur lokið við að svara andsvari og þá veitir andsvar borgarfulltrúinn Magnea Gná Jóhannsdóttir.
Já, forseti, ég þakka borgarfulltrúnum fyrir sína ræðu. Mér langar að spyrja svona í ljósi þess að Píratar leggja sérstaklega áherslu á gagnsæi og faglega ákvörðunartöku og borgarfulltrúin heldur í fram í ræðinu að í fullkomnum heimi væri búið að birta skýrslurnar en það hefur þó ekki verið gert en það er mikilvægt að keyra málið í gegn. Hverju munar það að leggja málið fram núna eða 3. febrúar á næsta fundi borgarstjórnar? Liggur það raunverulega það mikið á þessum tillögum að ekki er hægt að bíða þar til að skýrslurnar eru opinberar til þess að hægt sé að ræða málið mitt á gagnsæjan máta og faglegan hátt og svona hverju í raun og veru munar það því að eina sem að mér dettur í hug er að í millitíðin eru prófkjör. Borgarfulltrúin Magnea Gná Jóhannsdóttir hefur lokið við að veita andsvar, þá svarar andsvari borgarfulltrúin Alessandra Briem. Forseti, já, ég átta mig á því að það eru prófkjör í gangi hér og þar. Ég er ekki í prófkjörsbaráttu akkurat núna og ég er ekkert að flytja mér. En það er hins vegar þannig að fólki liggur á að koma þessu út af því að við viljum hafa trú á því að þetta getur verið komið til framkvæmda fljótlega. Það er bara þannig. Það er hlutir í þessu sem þarf að skoða vel og við viljum að þetta geti orðið að veruleika bara mjög fljótlega. Þannig að kannski hefði verið hægt að bíða eitthvað aðeins lengur með þetta en það hefði bara aukið enn á óþolið og það varð úr að við ákváðum að vera betra að drífa þetta í gang. Ég veit ekki hvernig ég á að svara því meir en það. Borgarfulltrúin Alessandra Briem hefur lokið við að svara andsvari, þá veitir andsvar öðru sinni borgarfulltrúin Magnea Gná Jóhannsdóttir. Forseti, ég þakka borgarfulltrúinu fyrir sitt svar. Í fyrra andsvari við annan borgarfulltrúa segir borgarfulltrúin Alessandra Briem að það sé brýnt að ná þessu fram til að setja þessi mál í skoðun, frekari skoðun. Þarna er verið að leggja fram tillögur sem að hljóða ekki allar upp á frekari skoðun eins og tillaga 1 sem felst í því að leggja fram 100 milljóna inn í félagsbústaði. Í því felst engin nánari skoðun, þannig að hvað liggur þá á til að setja í hvaða skoðun? Væri ekki eðlilegra að fá þau gögn sem til eru og þær skoðanir sem búið er að ráðast inn á þennan fund þar til að við getum skoðað það sem er búið að vera í skoðun áður en við tökum ákvörðun tillögur sem lúta ekki á skoðunum. Borgarfulltrúin Magnea Gná Jóhannsdóttir hefur lokið við að veita andsvar og þá svarar andsvari borgarfulltrúin Alessandra Briem. Já, það er kannski fyrst og fremst tillagan að við myndum fara í gang með eitthvað svona félag sem geti annast uppbyggingu sem að þarf rýni en það er ekki tillaga nummer 1 sem að þarfnast þess og hún snýst meira bara það að geta farið að snúa við sjóðstreyminu hjá félagsbústöðum hið fyrsta. Við vildum hins vegar flagga því að við vildum gera einhvers konar tillögu að því að félagsbústaðir getur fengið beinni aðkomu að uppbyggingu húsnæðis og ég veit ekki hvort að borgarfulltrúin Magnea Gná Jóhannsdóttir hefði frekar vilja hafa það þannig að við værum með það í einhverju bakvinnslu án þess að segja fólki frá því en okkur fannst bara tilefni til þess að láta það vera hluta af tillögunum að við vildum að þetta væri í skoðun og við stemdum á að gera þetta ef að það væri löglegt og fýsilegt og eitthvað sem við gætum gert. Borgarfulltrúin Alessandra Briem hefur lokið við að svara andsvari og þá veitir andsvar borgarfulltrúin Ragnhildur Alda María Vilhjálmsdóttir. Já, ágæti forseti, ég var ekki vissum með hvort maður ætti að reyna að koma svo upp í ræðu, var bara svo margir þar, þannig að ég þarf að hrella hana borgarfulltrúin Alessandru með þessa spurningu. En hvernig á eiginlega að fjármagna þessa 2,5 milljarða sem á að vera næsta ár? Vegna þess að við erum með rosalega mikið leikskólahúsnæði sem að liggur undir miklum skemmdum og það er líka skólahúsnæði. Augljóslega vaxa peningarnir ekki hérna á trjánum. Það er bara þröngt í búi og ég bara velti fyrir mér hvaðan eiga þessi peningar að koma? Borgarfulltrúin Ragnhildur Alda María Vilhjálmsdóttir hefur lokið við að veita andsvar og þá svarar andsvari borgarfulltrúin Alessandra Briem. Forseti, já, þetta eru fjármunir sem eru í fjárfestingu og ættu að rúmast innan fjárfestingaráætlunar. Ef mér skjátlast ekki þá erum við með rýmd innan fjárfestingaráætlunar á þessum árum fyrir þessari upphæð og eins og við munum þá er fjárfesting ekki það sama á rekstur, þar að segja fjárfesting myndar eign sem við eigum áfram. Þetta er ekki eitthvað sem við bara brennum út einhvers staðar. Þannig að þetta á að rúmast innan fjárfestingaráætlunar sem við höfum nú þegar.
Borgarfulltrúin Alexandra Brím hefur lokið við að svara andsvari og þá veitir andsvar öðru sinni borgarfulltrúin Ragnhildur Alda María Vilhjálmsdóttir. Já, ágæti forseti, þetta er nú kannski meira spurning sem má beina þá til allra í borgarstjórn. Ég velti fyrir mér ef við eigum allt inni núna hálfan milljarð á ári í eina fjárfestingaáætlun sem að ég vissi nú ekki að við ættum. Af hverju er það búið að vera að byggjast upp leikskólahúsnæði svona hægt? Af hverju er það ekki búið að vera að halda við þessum byggingum? Enda er það líka fjárfesting og þótt að borgarfulltrúin Alexandra Brím verði fyrir barðinu á þessum spurningum og þá hún ekkert síður við bara alla henni í borgarstjórn. Er það bara búið að vera þá þannig að þessi borgarstjórnarmeirihluti hefur setið á þessum peningum sem hefðu betur mátt fara í það að sinna grunnþjónustunni inn í borginni? Borgarfulltrúin Ragnhildur Alda María Vilhjálmsdóttir hefur lokið við að veita andsvar. Þá svarar andsvari borgarfulltrúin Alexandra Brím. Forseti, það að uppbygging á leikskólum hafi ekki gengið hraðar er ekki vegna skorts á fjárfestingu í því. Það hefur kannski einmitt verið sá liður sem við höfum hlíft við öllum niðurskurði í fjárfestingu síðustu ár þvert á meirihluta og kjörtímabil. Það hefur kannski frekar verið að það er bara stundum erfitt að fá verktaka í verkin, eins og til dæmis í tilfelli miðborgarleikskólans. Það hefur verið bara erfitt að fá verk kláruð á réttum tíma. Það hefur verið það að þó að við höfum byggt mikið, þá höfum við mist önnur húsnæði út af myglu eða út af öðru. Það er bara ýmislegt. Það hefur verið byggt mjög mikið af leikskólahúsnæði og það er ekki vegna vanfjármögnunar þar. Ég minni líka á það að við fórum í mjög öflugt viðhaldsátak og bættum við milljörðum í sérstakt viðhaldsátak fyrir leikskóla og grunnskóla og raunin bara byggingar skólafrístundarsviðs fyrir nokkrum árum og það er ennþá í gangi. Þannig að ég veit ekki alveg hvaðan þetta kemur. Borgarfulltrúin Alexandra Brím hefur lokið við að svara andsvari og telst þá andsvörum lokið. Næst tekur til máls borgarfulltrúin Helga Þórðardóttir og að lokinni ræðu borgarfulltrúans mun forseti loka mælendaskrá. Frú forseti og ágætu borgarfulltrúar. Í dag erum við samstarfsflokkarnir að leggja fram tillögu sem hefur það meginmarkmið að fjölga félagslegum leiguíbúðum í Reykjavík. Þetta er mikið fagnaðarefni fyrir okkur því í samstarfsyfirlýsingu okkar segir að við ætlum að vinna gegn fátækt og ójöfnuði meðal annars með áherslu á heimili á félagslegum forsendum. Líka að markmið okkar sé að stórauka félagslegt leiguhúsnæði miðað við núverandi áætlanir. Þannig að þessar tillögur tengjast á engan hátt einhverjum prófkjörslag. Ég vil bara algjörlega útiloka það. Hér er pólitískar áherslur okkar að ræða. Svo það sé alveg á hreinu og þær tengjast heldur ekki þessari skýrslu. Við höfum lengi talað fyrir þessum hlutum, eins og ég mun benda hér á. Það eru langir biðlistar eftir félagslegu húsnæði. Og nú ég ætla að endurtaka þessar tölur, það hafa komið hér fram hér áður, en mér finnst mikilvægt að endurtaka þær. Nú eru 571 á bið eftir almennu félagslegu húsnæði. 175 bíða eftir sérhæfðum og íbúðum fyrir fatlað fólk. Og 72 einstaklingar bíða eftir þjónustuíbúðum. 99 manns bíða eftir íbúð sem henta þeim sem koma úr heimilisleysi. Samtals eru 900 manns á bak við þessar tölur. 917 manns. Þetta er fólk, barnafjölskyldur, eldra fólk og fólk í viðkvæmri stöðu sem þráir húsnæðisöryggi. Það er brýnt að við bregðumst við með öflugum hætti svo húsnæðismarkaðurinn virki fyrir alla. Það hefur verið ljóst í nokkuð tíma að staðan hjá félagsbústöðum er ekki sjálfbær. Á árunum 2024 ákvað stjórn félagsbústaða að draga úr íbúðakaupum til að uppfylla viðmið eiganda
fjárhagslega sjálfbærni. Fallið var frá kaupum á almennum markaði og frá þeim tíma hafa nær eingöngu verið keyptar íbúðir í gegnum kaupréttarsamninga. Munur á rekstri kaupréttaríbúðar og íbúðar á almennum markaði nemur 800.000 krónum á ári. Ég endurtek 800.000 krónum. Þetta eru mikli fjármunir. Þessi munur hefur afgerandi áhrif á sjóðstreymi nýrra eigna og styður við þá stefnu að beina fjárfestingum fyrst og fremst í kaupréttaríbúðir. Á árunum 2022 til 2025 nam nettóaukningin að jafnaði 45 íbúðum á ári, en það mun minna en borgin hefur haft sem markmið, en markmið hefur verið 80 til 90 íbúðir, nýjar íbúðir á ári og þar af 75 almennar íbúðir, auk íbúðakjarna og sérhæfðar lausnir fyrir fatlað fólk. Til að mæta þessum vanda þá leggjum við til að Reykjavíkurborg skuldbindi sig til að veita 513 milljónum í árlegt eiginfjárframlag næstu 3 árin og 263 milljónum á ári næstu 2 ár þar á eftir. Með þessu viljum við styrkja fjárhagslega sjálfbæra uppbyggingu félagsbústaða með því gefist tækifæri til að fjölga félagslegum leigu íbúðum í Reykjavíkurborg. Þetta snýst allt húsnæðisöryggi fólks. Félagsbústaðir hafa kallað eftir því að leiguverði verði hækkað svo tekjur standi undir rekstrarkostnaði og afborgunum lána. Við í samstarfsflokkunum teljum að ekki sé hægt að hækka leigu endalaust á þennan viðkvæma hóp leigjenda og það mun heldur ekki duga til að treysta fjárhagslega sjálfbærni félagsins til lengri tíma. Það er mjög mikilvægt að við séum hér að senda skýr skilaboð til leigjenda félagsbústaða að við ætlum ekki að hækka stöðugt leigu til að leysa vandann. Og ég legg áherslu á þetta því ég veit að það veldur mikilli vanlíðan og óróleika hjá leigjendahópi félagsbústaða þegar leiguverðshækkun er nefnd. Ég bara þekki þetta, ég hef hitt svo marga einstaklinga sem koma órólegir og áhyggjufullir til mín. Og við erum að leita nýrra leiða og við viljum skoða og ég legg áherslu á orðið skoða. Má ekki skoða hérna. Mér finnst þetta svo furðulegt. Við erum bara að skoða. Nýtt uppbyggingarlíkan sem er afar spennandi kostur. Því leggjum við til að fela borgarstjóri í samstarfi við stjórn félagsbústaða að kanna sérstaklega fýsileika þessa Reykjavíkurborg félagsbústaðir eða nýtt félag á þeirra vegum komið með beinum hætti að uppbyggingarverkefnum. Við erum bara felin að skoða þetta og stjórninni. Er það svo hættulegt? Ég er alveg gáttuð á þessari orðræðu hérna, ég fyrirgefi þið. Eins og ég nefndi áður, hafa kaup á íbúðum á grundvelli kaupréttar reynst félagsbústöðum afar að hagkvæm leið. Vandinn er hins vegar sá að framboðið er takmarkað og dugir ekki til að mæta þeirri miklu eftirspurn sem er eftir félagslegu húsnæði í borginni. Með þeirri leið sem lagt er til að könnuverði geti borgin tryggt félagsbústöðum stöðugt framboð nýrra íbúða á hagkvæmu verði sem þá stuðlar að jákvæðu sjónstreymi og sjálfbærni til lengri tíma. Sambærileg líkön hafa verið notuð með góðum árangri í borgum á borð við Vínarborg og Helsingi. Þar sem slík samblönduð uppbygging hefur tryggt fjölbreytni búsetu og traustan rekstrargrundvöll félagslegra húsnæðisfélaga. Mér finnst alveg eðlilegt og spennandi við horfum út fyrir boxið og horfum til lausna sem vel ganga í öðrum löndum. Og ég vil benda borgarfulltrúanum, Þórdísi Lóu Þórhallsdóttur, að borgirnar Helsingi og Vínarborg eru í Evrópusambandinu. Það eru ekki hættulegra en það. En ég vil benda á það að í samstarfsyfirlýsingu okkar
nefnum við að huga verði að fjölbreyttu búsetuformi, svo sem kjarnasamfélögum eða co-housing. En mér langar að segja ykkur frá því að co-housing mjög útbreitt búsetuform í Danmörku og þar gengur þetta búsetuform undir heitinu búfellesskap. Já, ég kannski ekki eins góð og borgarfulltrúinn Líf Magnúsdóttir í dönsku, en þetta þess að búfellesskap. Fyrir allnokkrum árum fór ég einmitt á kynningu hjá slíku dönsku búfellesskap félagi sem var haldin í Norræna húsinu. Og mér fannst þessi kynning ákaflega fróðleg og gagnleg. Kjarnasamfélag og co-housing í Danmörku rekin af óhagnaðardrifnum húsnæðissamtökum með kostnaðarleigu og eru aðgengileg í gegnum biðlista. Í þessu búsetuformi mikið sameiginleg rými eins og eldhús, þvottahús, vinnu og samverurými, gestaherbergi og fleira. Samfélagið byggir á samábyrgð og samveru eins og til dæmis sameiginlegum máltíðum, en vissulega þetta ólíkt milli félaga. Það alveg held ég 1000 svona félög í Danmörku. Það mismunandi tegundir af kjarnasamfélögum. Sum byggð á ungum fjölskyldum, þar sem unga fjölskyldur búa saman og deila daglegu lífi, barnauppeldi og máltíðum og fleira. Þetta náttúrulega alltaf eitthvað sem að fólk ræði sig niður á samkomulag. Og það einnig, sem ég langar að segja ykkur frá, það svona senior co-housing sem mjög algengt í Danmörku, en þar býr eldra fólk saman. En samveran eykur félagslegt öryggi, en það mikilvægasta að slík búseta dregur úr einmanleika og umönnunarþörf sem mjög gott því aukin einmanleiki í samfélögum okkar. Á áðurnefndu fundi í Norræna húsinu þá vakti það athygli mína hvað margt eldra fólk hafði mikinn áhuga á þessu búsetuformi. Þannig hafa Danir byggt slíkt búsetuform allt frá 1970 og það 10.000 íbúar sem búa í mismunandi kjarnasamfélögum og þar þetta viðurkennt og vinsælt búsetuform. Við erum bara opin fyrir að skoða möguleika í öðrum löndum og takk fyrir. Borgarfulltrúinn Helga Þórðardóttir hefur lokið máli sínu. Næst tekur til máls borgarfulltrúinn Einar Þorsteinsson búinn með andsvörin sín undir þessum dagskrárlið. Næst á mælendaskrá borgarfulltrúi Magnea Gná Jóhannsdóttir. Forseti, ágæta borgarstjórn, hér ræðum við fjárhagslega sjálfbæra uppbyggingu félagsbústaða og fjölgun leiguíbúða í Reykjavík. Reykjavíkurborg hefur verið leiðandi í uppbyggingu á félagslægu húsnæði. Við í Framsókn hefum stutt við þá uppbyggingu sem miðar að því að 5% á nýbyggingum sem félagslegt húsnæði. Það íþyngjandi fyrir fólk að vera án öruggs heimilis og við sem sveitarfélag berum skyldu til þess að tryggja að fólk geti átt þak yfir höfuðið og griðarstað. Það engin ágreiningur. En hér vil ég beina sjónum mínum að því sem hér lagt til í lið 1. Það að Reykjavíkurborg skuldbindi sig til að veita 513 milljónum í árlegt eiginfjárlag næstu 3 árin og 263 milljónum á ári næstu 2 ár eftir það, auk þess lagt til að veita 300 milljónum á árinu 2025 með viðauka. Sem sagt á að veita 100 milljóna inn í félagsbústaði til þess að tryggja fjárhagslega sjálfbæra uppbyggingu félagsbústaða. Ég veit ekki með ykkur, en ég sé ekki hvernig þetta á að stuðla að fjárhagslegri sjálfbæri uppbyggingu félagsbústaða. Það að færa fjármagn úr borgarsjóði yfir í félagsbústaði til þess fallið að stuðla að fjárhagslegri sjálfbæri uppbyggingu félagsbústaða?
Í það minnsta hefði verið gott að fá gögn sem renna stöðum undir það mikilvæga markmið. En með þessu máli fylgja engin gögn, engar greiningar. Við eigum sem sagt að taka ákvörðun hér í dag að verja 100 milljóna í félagsbústaði án þess að greiningar fylgi tillögunni. Það er sérstaklega ámælisvert í ljósi þess að greiningarnar eru til. Eins og kom hér fram áðan í máli borgarstjóra og annara borgarfulltrúa var þetta rætt í síðustu viku í velferðarráði, borgarráði og í stjórn félagsbústaða. Skýrslurnar eru til en þær eru bara í yfirlestri. Í fyrra máli hér í dag var því haldið fram að við eigum ekki að eyða tíma borgarstjórnar í að ræða mál sem eiga heima í fagráðum. Ég ætla ekki að taka undir það, enda tel ég að við eigum að geta rætt allar tillögur í borgarstjórn. En betur hefði farið á því að fá gögn hingað inn áður en við ræðum þessa tillögu. Og að þessa tillögur hefði fengið faglega meðferð í fagráðum borgarinnar. En hér liggur ekki einu sinni fyrir umsögn velferðarráðs, fjármálasviðs eða stjórn félagsbústaða. Hvar eru yfirlýsingar meirihlutans vandaða stjórnsýslu, gagnsæi og ábyrgð í þessu máli? Gildir það kannski bara tillögur minnihlutans? Það er algjörlega ótækt að taka þetta mál hingað til umræðu án þess að þær skýrslur sem til eru rekstur félagsbústaða fylgi málinu. Það er heldur ekki ljóst miðað við þá tillögu sem hér liggur fyrir hvort tillaga 1 eiga að vera til þess að bæta rekstur félagsbústaða eða fjölga eignum. En samkvæmt tillögunni er borgarstjóra með leyfi forseta tilvitnun hefst falið að ákveða nýtingu eigin fjárframlags með félagsbústöðum, tilvitnun lýkur. Ég set stórt spurningamerki við þessa víðtæku heimild sem tillagan felur borgarstjóra. Væri ekki eðlilegt að borgarstjórn myndi sjálf leggja línurnar? Hér liggur þá ekki fyrir hvernig eiga fjármagna þessar tillögur og ekki viðaukann sem á að leggja afturvirkt við árið 2025. Hvernig á að fjármagna þessar tillögur? Ég legg til að þessu máli verði frestar þar til að gögn verði gerð opinber á öllum borgarfulltrúum. Við verðum að geta tekið upplýst ákvörðun málið og lagt mat á það að það leiði raunverulega til fjárhagslegra sjálfbærar uppbyggingu félagsbústaða. Það gerir nefnilega engum greiða að plástra kerfið. Það er rétt að fólk er á biðlista eftir félagslegu húsnæði. Og við eigum að tryggja að rekstur félagsbústaða sé sjálfbær svo hægt sé að fjölga eignum og þannig öruggum heimilum fólks. En það er ekki réttlæting þess að keyra þetta mál hér í gegn án þess að fyrirliggjandi gögn sé liggi fyrir fundinum. Gerum betur en þetta. Borgarfulltrúin Magnea Gná Jóhannsdóttir hefur lokið máli sínu. Næstur tekur til máls borgarfulltrúin Magnús Norðdahl. Já, forseti, kæra borgarstjórn, ég vil nú byrja á því að þakka fyrir þessa umræðu. Hún hefur að mörgu leyti verið mjög góð og alls konar sjónarmið sem að fram hafa komið, bæði efnislega þær tillögur sem til umfjöllunar eru en eins hvað varðar formið og stjórnsýsluna. Og þetta mætti halda langa ræðu hér þegar maður kemur svona seint á mælendaskrá. En þá eru nú líka flestir farnir úr salnum og færri sem að hlusta, en það er eins og það er. Í fyrsta lagi tel ég að við þurfum að horfa til þess hversu stolt við getum verið. Félagsbústaðir eiga 3100 íbúðir og við erum að gera þetta ákaflega vel. Við erum með 22 íbúðir á hverja 1000 íbúa hér í okkar góða sveitafélagi, á meðan það sveitafélag sem er í öðru sæti, Kópavogur, er með 12 íbúðir á hverja 1000 íbúa. Garðabær er með 2. Þetta erum við að gera vel og við megum alveg vera stolt af því. Nú, umræða fjárhagslega sjálfbærni félagsbústaða og stöðu þessa félags er ekki ný af nálinni.
Allt frá því að ég kom hér inn í borgarstjórn fyrir 3,5 ári síðan og fór síðar inn í stjórn félagsbústaða, þá hefur þetta verið til umræðu. Það er eitt atriði sem verður að hafa í huga þegar við erum að tala fjárhagslega sjálfbærni félagsbústaða sem ekki hefur verið nefnt hér í dag, en það er að það er kveðið á það að félagið sé rekið á núlli. Það er að segja, það á ekki að skila hagnaði, það á ekki að skila tapi, það á að reka það á núlli. Það þýðir að einhver árin er rekstur með hagnaði og önnur ár með tapi. Og ef litið er aftur í tíman, að þá sjáum við það að þetta er lenskan. Við erum að lenda réttum megin við núllin einhver árin og aðeins fyrir neðan önnur árin, en þetta er í samræmi við þann tilgang félagsins að vera rekið á núlli. En það er auðvitað grundvallaratriði þegar horft er á sjálfbæran rekstur að veltufé frá rekstri dugi fyrir afborgunum lána. Og því er ekki að leyna að það hefur gefið á bátinn og það eru til staðar opinber gögn sem að staðfesta það og sem að borgarfulltrúar allir hafa aðgang að. Og staðan er svo að nú þegar þá hefur verið gripið til ýmissa aðgerða. Það verður að hafa það í huga. Það var til dæmis gripið til þessa ráðs að fækka milliflutningum. Milliflutningar hafa verið og eru mjög kostnaðarsamir, en það tókst hjá félagsbústöðum að fækka þeim og spara þannig umtalsverða fjármuni. Og þá er það líka þannig að fyrir ári síðan, ef ég man rétt, að þá var hægt að kaupa eignir á almennum markaði. Því eins og hér hefur komið fram í umræðinni að þá er í rauninni neikvætt sjóðstreymi af þeim eignum í rauninni frá fyrsta degi, andstætt því sem á við kaupréttar eigninar. En fylgifiskur þess að hafa gripið til þessara aðgerða til þess að tryggja fjárhagslega sjálfbærni félagsins hefur auðvitað verið það að félagið hefur ekki vaxið eins og við viljum. Það eru tæplega 600 manns á biðlista eftir félagslegu húsnæði. Og þeir aðilar sem eru á biðlista, það fer fram endurmat á 2 mánaða fresti. Þannig að þetta eru aðilar sem eru sannanlega í mikilli neyð. Og við höfum ekki getað tryggt nægjanlegan vöxt félagsins til þess að saxa á þessa biðlista. Hér fyrr á kjörtímabilinu þá var mikið rætt þá leið og ég held að allir sem hér eru munið það að það væri hægt að hækka leigu á leigjendur félagsbústaða. Og það væri þá leið eða ákveðin viðleitni til þess að vinna að því að tryggja fjárhag félagsins með það markmiði að geta síðan fjölgað íbúðum. Sá sem hér stendur var fylgjandi þessu að fara þessa leið á þeim tíma. En eftir því sem að ég hef setið lengur þarna í stjórn og kynnt mér þessi mál betur, að þá tel ég að sú leið sem að hér lögð til að hækka eiginfjárframlagið í tillögu 1 sé vænlegri leið. Þessi hópur sem að þarna að leigja í viðkvæmri stöðu og þolir illa auknar álögur. Stærstur hluti þessa hóps nú þegar á fjárhagslegri aðstoð, þannig að ætla má að þörf hópsins fyrir aukna aðstoð komi þá á móti og við værum þá kannski ekki að spara þá fjármuni sem að væri stefnt eða tryggja þá sjálfbærni sem að væri stefnt. En með þessum tillögum sem hér eru lagðar fram í dag þá einmitt ætlunin að bæta fjárhagsstöðu félagsbústaða og þannig tækifæri félagsins til þess að fjölga félagslegum íbúðum og saxa á biðlistana. Þetta mun hafa jákvæð áhrif á líf fólks í viðkvæmri stöðu og það ekki svo lítið. Á sama tíma og við erum ekki að hækka álögur á viðkvæman hóp sem á erfitt fyrir með að láta endan á saman. Það að segja það fólk sem þegar að leigja hjá félagsbústöðum. Og við getum verið stolt af þessu, við getum verið ánægt með þetta. Við erum hér með þessum tillögum að fara að bæta líf fólks
Það er ekki svo lítið. Eins og hér hefur komið fram í dag að þá eru kaupréttar eigninar mjög hagkvæmar eignir. Það eru eignir sem að við í rauninni höfum rétt á að kaupa þegar að uppbyggingaraðilar er að reisa hér hús og það er miðað við 5% og fáum við þær eignir á hagstæðari kjörum en gengur og gerist á almennu markaði. Og hvað þessar eignir varðar að þá er jákvætt sjóðstreymi, andstætt því sem á við eignir sem að keyptar eru á almennum markaði. Og með tillögu númer 2, þar sem að lagt er til að það verði kannaður fýsileiki þess að fara í uppbyggingu og borgin standi að því, að þá eru þetta hugmyndin svo að geta byggt íbúðir sem að skili til lengri tíma jákvæðu sjóðstreymi. Vegna þess að ef við ætlum í dag að halda áfram að kaupa íbúðir á almennu markaði, þá komumst við ekki út úr þessum vítahring. Þannig að tillaga númer 2, hún kannski horfir svona lengra fram í tíman, en ég vek líka athygli á því, kannski vegna þeirra gagnrýni sem hér hefur komið fram í dag, að það eru ýmsir fyrirvarar hvað varðar tillögu númer 2. Og hér að ræða könnun á fýsileika. Þannig að við munum fá þetta aftur til okkar kasta eins og eðlilegt er. Og ég skil alveg að mörgu leyti ýmsa þá gagnrýni sem hér hefur komið fram í dag, bara svo það sé sagt. Nú, þetta eru mikilvæg fyrstu skref og það er að ýmsu að huga, þetta er ekkit endanlegt, þetta er ekki endapunktur þess sem við þurfum að gera á þessu sviði og það er rétt að hafa í huga orð Ingibjargar Sólrúnar Gísladóttur fyrir borgarstjóra sem sagði að það ætti ekki að vera happdrættisvinningur að fá úthlutað félagslegri íbúð og að þetta ætti að vera einhvers konar millibils ástand. Og eitt af því sem við þurfum að skoða í framhaldinu og við höfum svo sem verið að skoða, það er hvernig við framkvæmum endurmat og hvort að aðilar einhverjir hjá félagsbústöðum séu að leigja sem að ekki þurfi það lengur. Þannig að við getum rýnt til. Þetta hefur oft komið hér til umræðu og fulltrúar sem hér eru kannast við. Og þetta er svona eitt af þeim atriðum sem við þurfum að skoða. Þá er ég einnig hlynntur því að þetta 5% mark sem við höfum miðað við hvað varðar kaupréttareigninar, að við skoðum það að fullri alvöru að hækka þetta hlutfall. Ef að horft er til ýmissa nágrannalanda okkar, að þá er þetta hlutfall hærra. Það má líka hugsa sér ýmsar útfærslur á þessu. Sums staðar er það þannig að þú þarft ekki að vera með þetta sama hlutfall í þeirri tilteknu eign sem þú ert að byggja, heldur getur mögulega mætt kröfunni með því að reisa þá félagslegt húsnæði annar staðar. Auðvitað eru ákveðnir varnaglar sem að þarf að slá varðandi félagslega blöndun og slíkt, en þetta er líka spurning útfærslu. En það er ýmislegt framundan. Þetta er jákvætt fyrsta skref sem að mun hafa góð áhrif á viðkvæman hóp fólks. Ég fagna því. Takk fyrir. Þá hefur borgarfulltrúi Magnús Davíð Nordal lokið máli sínu og næstur á mælendaskrá er borgarfulltrúin Dóra Björt Guðjónsdóttir. Já, hún er ekki í salnum. Veit einhver hvar Dóra Björt er eða og ég fara í næsta? Bíða augnablik. Já, næstur á mælendaskrá er borgarfulltrúin Dóra Björt Guðjónsdóttir. Forseti. Hver ber áhættuna? Var spurt hér í dag.
Ef við viljum ekki fjárfesta frekar í félagslegu og óhagnaðardrifnu húsnæði, þá bera þau áhættuna sem búa við óöryggi á húsnæðismarkaði. Þessi verkaskipting sem tíðrætt milli hins opinbera og einkaaðila húsnæðisuppbyggingu ekki náttúrulögmál. Heldur það var pólitísk ákvörðun á sínum tíma sem byggði á mikilli trú á markaðnum. Það var líka pólitísk ákvörðun að leggja niður verkalýðsbústaðakerfið og við höfum í kjölfarið verið að kljást við dýrtíð á húsnæðismarkaði, dýrtíð á leigumarkaði og mikla neyð þeirra sem minnst eiga. Það alveg þess virði að skoða fýsileika þess að finna nýjar leiðir til að fjölga félagslegu húsnæði, því að það mikil neyð og það brýn þörf. Önnur lönd í kringum okkur héldu sig við sín verkamannabústaðakerfi og við lögðum okkar niður og erum að kljást við afleiðingarnar. En smá saman umræðan að breytast og fólk að skilja mikilvægi þess að hið opinbera taki ábyrgð sína á húsnæðismarkaði alvarlega. Þegar það verður markaðsbrestur þá á hið opinbera að stíga inn og það markaðsbrestur á húsnæðismarkaði. Uppbyggingaraðilar eru að gera eins og þeir geta en það hefur ekki dugað til. Og það margar ástæður fyrir því, meðal annars hagkerfið, fjármála óstöðuleiki og verðbólga. Það eðlilegt að skoða þess vegna fýsileika fjölbreyttra leiða til að ýta undir enn frekari fjölgun á húsnæðismarkaði. Sérstaklega meðan við stöndum frammi fyrir því og þeirri staðreynd að markaðurinn hefur ekki verið að mæta alfarið þörfinni. Að byggja sjálf gæti þess vegna verið eðlilegur hluti af því og það það sem verður núna rýnt enn frekar. Hér hefur verið talað Vínarborg í dag og þar 50–60% íbúða félagslegar og óhagnaðardrifnar og leiguverð almennt lægra og stöðugra enn í sambærilegum borgum og það því til mikils að vinna. Félagslegt húsnæði ekki endilega neyðarúrræði. Það eins og annað bara ákvörðun og mannanna verk, hvaða hlutverki það eigi að gegna. Það margir kostir við félagsleg leigukerfi og óhagnaðardrifin leigukerfi. Félagslegt húsnæði gjarnan í langtíma leigu og í langtíma eign og ekki þannig einhvers konar fjárfestingakostur. Leigan byggir á raunkostnaði og ekki bara einhvers konar hámarkshagnaður og uppbygging á slíku húsnæði heldur gjarnan áfram óháð skammtíma hagsveiflum sem við höfum oft verið að kljást við hér á Íslandi. Því getur uppbygging óhagnaðardrifins og félagslegs húsnæðis slétt úr hagsveiflum og gert húsnæðismarkaðinn fyrirsjáanlegri. Og við vitum að það hefur sannarlega verið þannig með okkar óhagnaðardrifna húsnæði sem verkalýðsfélögin hafa komið að því að byggja að þegar ástandi hefur verið þannig að markaðurinn dregst, tekur að sér hendurnar í varðandi uppbygginguna, þá hefur óhagnaðardrifna uppbygging samt haldið áfram og haldið dampi og það sveiflujafnandi og það skiptir þess vegna máli. Þess vegna styð ég að við stígum skrefið þá átt að fjölga félagslegum íbúðum. Þörfin liggur fyrir. Það mikið af fólki þarna úti sem að kljást við það að þurfa að greiða mjög stóran hluta af sínum tekjum í húsnæði og leigu án þess að verða einhver eignamyndun í leiðinni. Og ég hitti í fyrra og þið hefðu örugglega hitt alls konar fólk sem að kljást við þetta en það var sérstaklega ein kona sem að situr alltaf svolítið með mér sem ég hugsa alltaf til þegar við erum að tala þessi mál og kona sem ég hitti upp í Breiðholti sem að einstæð móðir og hún var full einhverju örvæntingu í augunum þegar hún talaði stöðu sína þar sem hún var að borga gríðarlega stóran hluta sinna tekna í leigu, var að bíða eftir félagslegu húsnæði og var að vonast til þess að hlutinni gæti einhvern veginn farið að hreyfast vegna þess að hún náði ekki endum saman, hafði lítið bakland, lítinn stuðning og hún var einhvern veginn í öngum sínum. Og ég hugsaði með mér að það væri til mikils að virða að gera allt sem við getum gert til þess að hjálpa þessari konu og konum í hennar stöðu
fólki sem bara að gera sitt besta, hefur ekki fengið endilega þægilegustu spilin í lífinu og það á okkar ábyrgð að standa með þessu fólki. Og hér erum við að gera það í dag og ég stolt af því. Og það þrátt fyrir það að hér á Íslandi hefur ekki verið mikil stemning fyrir að leita annarra leiða en að láta markaðinn ráða för. Það hefur verið ofurtrú á því að markaðurinn geti alltaf leyst öll heimsins verkefni og meiri trú í rauninni á markaðnum í samhengi við húsnæðismarkað heldur en víða annar staðar þar sem það er meira talið eðlilegt að hið opinbera komi líka að hafi ákveðin svona sveiflujafnandi áhrif og tempri leiguverð. Og við stöndum bara frammi fyrir því að ég tel að vera ábyrgðarhluta að prófa, að skoða, finna leiðir og hér erum við að samþykkja að gera það í dag meðfram auknu fjármagni í verkefni og það er mikilvægt. Takk. Þá hefur borgarfulltrúin Dóra Björk Guðjónsdóttir lokið máli sínu og næstur á mælendaskrá er borgarfulltrúin Andrea Helgadóttir. Já, fyrir ekki. Ok. Fekk ég 0, styrtaðan tíma. Það var ekki... Ok, takk. Hvernig á að fjármagna tillögurnar var spurt hér fyrir á fundinum? Já, hvernig á að fjármagna rekstur félagslegs húsnæðisúrræðis sem að nota bene er bundið slíkum skilmálum stífum skilmálum erfiða félagslega og efnahagslega stöðu fólks. Mjög stífum. Er hægt að ætlast til þess að slíkur rekstur verði sjálfbær, sérstaklega ef ekki á að reyna að bæta við húsakostinn til dæmis með því að byggja sjálft eða með því að setja inn fjármagn úr opinberum sjóðum. Þetta fjallar nefnilega eins og við höfum hérna í samstarfsflokkunum ítrekað aftur og aftur í ræðustól. Þetta fjallar fólkið sem á rétt á því að komast í skjól hjá félagsbústöðum. Og fyrst það er spurt hvernig á að fjármagna, má ég spyrja hvernig hefur fólk séð fyrir sér að sá hópur ætti að fjármagna sjálfbæran rekstur í félagsbústöðum? Ef það má ekki ráðast í þessar tillögur sem hér eru bornar fram. Hvar á fólk að skera niður í sínum reikningum? Sér fólk það fyrir sér? Geta þið komið með tillögur það? Til þess að borgarstjórn geti setið hér salla fín með grænt í Excel-skjalinu sínu. Það er undirframleiðsla á íbúðarhúsnæði og húsnæðisverð er í mjög miklum hæðum. Sömuleiðis leiguverð sem hefur hækkað ennþá meira og umfram alla eðlilega skala. Þetta vita allir sem eitthvað vita. Eina leiðin til þess að koma böndum á þessa klikkun sem húsnæðismarkaðurinn er ekki aðeins fyrir þennan alviðkvæmasta hóp, heldur fyrir allt venjulegt fólk langt upp eftir tekjuskálanum, er að auka framboðið. Og það er sjálfsagt að skoða hvernig borgin getur stuðlað að því rétt eins og borgir allan heim hafa gert. Þetta er eins og hér var tekið fram áður, ekki einhver ný hugmynd, ekki einhver sér íslensk hugmynd, ekkert eins og neitt sérstaklega mikil sérstök sósíalísk hugmynd eða neitt slíkt. Þetta er bara hugmynd sem að fólk hefur farið í þar sem að er fungerandi velferðarsamfélag. Bjarg hefur getað boðað miklu betra leiguverð heldur en er á almennum markaði, einmitt með því að byggja og leigja út á kostnaðarverði frekar heldur en að vera að kaupa íbúðir á markaðsverði af einhverjum uppbyggingaraðila sem þá rekna með því að fá sinn hagnað út úr þeim viðskiptum algjörlega á sínum eigin forsendum og getur ákveðið hvað hann eða sérst sá aðili hefur valið að byggja út frá því sem hann sér fyrir sér að hann geti hagnast sem mest á. Þarna er tækifæri til þess að hafa áhrif og það hefur Bjarg gert og hefur haft áhrif á markaði með því að létta á eftirspurn, með því að bæta inn í kerfið ódýrari leiguíbúðum. Þetta er sannarlega pólitísk áhersla. Fyrir okkur Sönnu er þetta ekki eins og í fyrsta sinn sem við tölum fyrir þessu, en það er virkilega ánægjulegt að geta séð fram á að koma þessu í verk, mögulega. Takk.
Þá hefur borgarfulltrúin Andrea Helgadóttir lokið máli sínu og hefur borgarfulltrúin Ragnhildur Alda María Vilhjálmsdóttir óskað eftir að veita andsvar. Ágæti forseti, af því hér var spurt hvernig hefðu við hugsað okkur að mæta þessu fólki. Ég þreytist ekki á að minna á það að við vorum hérna með tillögu sem bókstaflega fjallaði að fólk myndi, að það yrði útfærð aðferð þar sem að fólkið, leigjendur, myndu fá tækifæri til þess að eignast íbúðirnar sínar. Það yrði einfaldlega að fara í samstarfi við ríkið að útfæra aðferð þar sem að skattpeningarnir sem eru þegar notaðir í að niðurgreiða leigu til einhverja kerfa, að fólk myndi bara ráða því sjálf hvort að það myndi nota þá peninga eða ekki til þess að eignast eitthvað. Þannig að það er bara mjög aumt að, þessi tillöga var felld hér á sósíalistum. Það er bara mjög aumt að koma hér upp og segja að í hvert sinn sem að sósíalistar forgangsraða því að setja peninga í kerfi en ekki beint til fólks, að tala svo eins og aðrir hérna séu ekki með tillögur sem að bókstaflega fara beint í að hjálpa fólki, sko. Ekki bara að standa vörð einhver kerfi. Þannig að ég segi bara, þú veist, put your money where your mouth is, sko. Já, þá hefur borgarfulltrúin Ragnhildur Alda María Vilhjálmsdóttir lokið við að veita andsvar. Svarar þá andsvari borgarfulltrúin Andrea Helgadóttir. Takk fyrir þetta, Ragnhildur Alda María Vilhjálmsdóttir. Það var ítarlega rætt á þeim fundi og við erum bara bent á það. Það var nákvæmlega með þeirri aðferðafræði sem að verkamannabústaðakerfið var lagt í rúst með því að selja íbúðirnar út úr því. Það er ekki raunhæf lausn fyrir nema einhvern agnarsmáan minnihluta fólksins sem að nýtir þetta úrræði, þetta félagslega húsnæðisúrræði, sem að hefur einhvern fjarlægan möguleika á því að geta eignast eitt eða neitt. Svo ég veit ekki alveg hvaða money þau ættu að setja where their mouth is, vegna þess að það bara er ekkert slíkt til staðar þar. Þá hefur borgarfulltrúin Andrea Helgadóttir lokið við að svara andsvari. Veitir þá andsvar öðru sinni? Já, ágæti forseti. Ragnhildur Alda Vilhjálmsdóttir. Já, ég skal gera það. Já, því að hér var nefndin, hér var komið inn á í ræðum að það væri nú fordæmi fyrir svona atriðum hérna erlendis frá. Það var sömulegis mörg fordæmi í flestu löndum í kringum okkur fyrir þessari aðferð sem ég var að mæla með. Þú veist, þannig að það er svolítið merkilegt að mætti halda að hér væri eina fátæka fólki sem ekki væri hægt að hjálpa til að eignast húsnæði. Gjörsamlega fráleitt. Svo er bara annað, vegna þess að það er líka að tala hérna að Bjarg sé ekki hagnaðardrifið. Sjálfsögðu er Bjarg hagnaðardrifið. Bjarg þarf að taka lán til þess að fjármagna uppbyggingu sem að þýðir að það þarf að hafa hagnað. Þannig að þetta er alveg rosalega misskilningur. Og svo það, hverju á að fresta í fjárfestingaráætlun þessa árs? Þetta er nú spurning frá honum Einari Þorsteinsssyni, því að það er búið að múlbinda hann með þessum reglum með andsvör. Hverju á að fresta í fjárfestingaráætlun þessa árs til þess að fjármagna þetta? Því það er bara mánuður síðan við samþykktum fjárfestingaráætlun og þetta var nú ekki þar. Já. Þá hefur borgarfulltrúin Ragnhildur Alda María Vilhjálmsdóttir veitt andsvar öðru sinni. Svarar þá andsvari Andrea Helgadóttir. Já, takk fyrir þetta andsvar. Það fórum víðan völl og ómögulegt að fara út í einhver mikil svör við þessu. Þetta er bara mismunandi pólitískar áherslur og ég bara spyr aftur hvernig óskopunum á að fjármagna einhvers konar sjálfbæran rekstur eingöngu með því að fá inn tekjur úr leigutekjur frá fólki sem er svo félagslega og efnahagslega aðþrengt að það á ekki séns. Ragnhildur Alda hefur nefnt hérna tillögu sem að borin var upp. Ég get ekki farið að smætta alla þá umræðu sem fór fram á borgarstjórnarfundi þegar hún var borin upp í svari við andsvari. Þannig að við getum bara rætt á öðru vettvangi. Vill borgarfulltrúin Ragnhildur Alda gera athugasemd við fundarsköp eða hvað var? Jú, borgarfulltrúin getur kannski nýtt sér það að benda á að það er ekki, það fer ekki vel á því að spyrja spurningar sem fólk getur ekki svarað. Það er mér sagt allavega, en það er ekki eitthvað sem þið venjulega minnið á. Það er rétt. Við tökum það til, forseti tekur það til sín.
Þá er andsvörum lokið undir þessari ræðu og næstur á mælendaskrá borgarfulltrúinn Ellen Kalmon. Forseti, ágæta borgarstjórn og aðrir áheyrendur, ég hef nú kannski átt að vera fyrr á mælendaskrá hérna undir þessum lið, en þetta mikilvægt og heitt mál og ég ætla að byrja því að vitna í hann Maslow. Hann sagði að öruggt skjól var ein af grunnþörfum mannsins og að skortur og öruggu heimili getur haft víðtæk áhrif á líðan og samfélagslega þátttöku. Húsnæði hefur margþátta þýðingu svo sem félagslega, efnahagslega og tilfinningarlega og gegnir lykilhlutverki þegar kemur að því að fólk upplifi sér öruggt og geti skipulagt líf sitt. Þegar einstaklingar eru sviptir þessu grundvallar öryggi þá skapast hætta á neikvæðum, langtíma, félagslegum og andlegum afleiðingum. Þess vegna vil ég byrja að minna okkur á að húsnæði ekki bara fasteign eða markaðsvara. Húsnæði öryggi, mannréttindi og ein af grunnforsendum þess að fólk geti lifað eðlilegu lífi, haldið heilsu, sinnt vinnu og verið virkir þátttakendur í samfélaginu. Staðan á húsnæðismarkaði á Íslandi og höfuðborgarsvæðinu sérstaklega hefur lengi verið þröng og framboð hefur ekki fylgt eftirspurn og leiguverð hefur hækkað mikið. Og það hefur auðvitað bitnað harðast á tekjulegri hópum, ungu fólki, barnafjölskyldum og þeim sem búa við veikara félagslegt bakland. Og við vitum það í þessari umræðu að biðlistar eftir félagslegu húsnæði eru allt of langir og við vitum að þegar fólk lendir í ótryggu húsnæði hefur það áhrif sem nær langt út fyrir veggi heimilisins. Það hefur áhrif inn í skólakerfið, velferðarkerfið, á heilsu fólks og við því erum við nú að bregðast. Síðast árið þá hefur líka séð með skýrum hætti hvernig náttúruvá getur á einni nóttu breytt stöðun á húsnæðismarkaði. Ég fór nú fyrir húsnæðisteymi Grindavíkurbæjar þegar rýming á heilu sveitarfélagi átti sér stað og þessi skyndilega og fordæmalausa koma Grindvíkinga inn á húsnæðismarkað sem var ekki hefðbundin flutningur fólks milli sveitarfélaga heldur neyðarráðstöfun vegna þess að heilt samfélag var rýmt og fjöldi einstaklinga og fjölskyldna missti heimili sitt. Þetta auðvitað jók eftirspurn með skömmum fyrirvara og þrýsti enn frekar á markað sem var þegar þaninn. Og í slíkum aðstæðum ekki nóg að horfa aðeins til markaðslögmála, þá verður hið opinbera að bregðast við. Og ríkið gerði það ekki í raun í málefnum Grindvíkinga. En þá þarf að bregðast við hratt og með skýrri stefnu og hafa félagslegt réttlæti að leiðarljósi. Í greinargerðinni sem fylgir tillögunni kemur fram sá veruleiki sem félagsbústaðir standa frammi fyrir. Og það svigrúm félagsins til fjárfestinga takmarkað og íbúðir sem keyptar eru á almennum markaði þær skila jafnvel neikvæðu sjóðstreymi frá fyrsta degi. Ef við ætlum að fjölga félagslegum leiguíbúðum án þess að leiguverð hækki og leið tryggja fjárhagslega sjálfbærni til lengri tíma, þá verður borgin að styrkja rekstrargrundvöll félagsbústaða með beinum hætti. Þar eigin fjárframlag lykilatriði. Það forsenda þess að félagsbústaðir geti byggt upp og keypt íbúðir á þann hátt að það skili jákvæðu sjóðstreymi og stöðugleika. Tillagan felur líka í sér skýra framtíðarsýn og hún sú að borgin leiti nýrra leiða til að hraða uppbyggingu, meðal annars með því að kanna nýtt uppbyggingarlíkan þar sem Reykjavíkurborg og félagsbústaðir komi með beinum hætti að uppbyggingaverkefnum, sem aftur á móti leiða til fjölgunar félagslegra íbúða á hagkvæmu verði. Þetta rökrétt leið. Ef við ætlum að tryggja stöðugt framboð í stað þess að vera of háð takmörkuðum, kaupréttareignum eða sveiflum á þessum blessaða markaði. Slík nálgun sem við erum að skoða núna ekki sérstaklega íslensk eða við erum ekki að finna upp hjólið eins og hefur komið fram, heldur hefur hún bara gefist vel meðal annars í borgum eins og Vínarborg og Helsingi, þar sem svokölluð samblönduð uppbygging hefur tryggt bæði fjölbreytta búsetu og traustan rekstrargrundvöll félagslegra húsnæðisfélaga. Það skiptir einnig máli að horfa til fjölbreyttra búsetuforma, þar á meðal samfélagsbúsetu sem getur verið hagkvæm lausn og jafnframt dregið úr félagslegri einangrun. Við ætlum að þróa úrræði sem endurspegla fjölbreytileika samfélagsins og breyttar þarfir, ekki bara eitt form sem má passa öllum. Að lokum sérstaklega mikilvægt að huga sérstaklega þjónustuíbúðum sem eru nauðsynlegur hluti af velferðarkerfinu
og þar er að ræða fólk sem þarf reglulegan stuðning og aðstoð og rétt á því að búa í húsnæði sem mætir þörfum þess. Við ætlum að létta á biðlistum en einnig að yfirfara hvort núverandi húsnæði uppfylli nútíma kröfur og móta raunhæfa aðgerðaráætlun. Þessi tillaga er ábyrg og skynsamleg, hún er svar við raunverulegu vanda sem við sjáum á hverjum degi í borginni og hún er svar sem byggir á því að borgin hjálpar til þegar ljóst er að markaðurinn nær ekki að tryggja grunnþarfir borgarbúa. Í þessu samhengi langar mig til að minna á rammasamning ríkis og sveitarfélaga sem var gerður í júlí 2022 en þar var sammælst að byggja þurfi 35.000 íbúðir til að mæta fyrir sjáanlegri íbúðaþörf á árunum 2023 til 2032 en einnig til að mæta óuppfylltri íbúðaþörf. Á tímabilinu þurfi því á lágmarki byggja 4.000 íbúðir á ári fyrstu 5 árin og 3.500 íbúðir á ári síðari 5 árin. Þetta hefur allt verið unnið í samvinnu við markaðinn, en hefur bara því miður ekki gengið eftir. Á árinu 2025 urðu 3.371 íbúðir fullbúnar, sem var 8% færri en á árinu 2024 þegar 3.665 íbúðir voru fullbúnar. Samkvæmt greiningum Húsnæðis- og mannvirkjastofnunar höfum við ekki náð að halda í við þessa þörf. Og þegar við stöndum frammi fyrir því að uppbygging haldi ekki í við samningsmarkmið og afleiðingarnar birtast í samfélaginu þar sem leiguverð hækkar, óöryggi eykst og jaðarsetning verður meiri, þá er mikilvægt að hið opinbera stigi inn. Markmiðið með húsnæðisuppbyggingu hefur ekki verið náð og því verður hið opinbera að bregðast við. Fólk getur ekki verið heimilislaust á Íslandi og það þarf að bregðast við núna. Tillagan styrkir félagslega innviði borgarinnar og styður við fjárhagslega sjálfbærni félagsbústaða og setur skýr markmið fjölgun félagslegra íbúða sem við þurfum svo sannarlega á að halda. Þá hefur borgarfulltrúinn Ellen Kalman lokið máli sínu og næstur á málendaskrá er borgarfulltrúinn Líf Magneuðdóttir. Ágæti forseti og borgarstjórn, já, það bregst ekki að eitt af stærstu kosningarloforðum hverrar einustu borgarstjórnarkosningar eru loforð nýjar íbúðir. Eðlilega, og kosningarnar framundan eru eflaust engin undantekning. En loforð þau efnast ekki sjálfkrafa, íbúðir byggja sig ekki sjálfar og það er reyndar gaman að rifja upp að til dæmis fyrir kosningarnar 2022 að lofaði Framsókn 3.000 nýjum íbúðum á ári. En hvernig á síðan að efna svona loforð? Framsókn tókst það að minnsta kosti ekki, þrátt fyrir að hafa verið í frábæri stöðu til þessi 3 ár. Og hvað er þá hægt að gera? Í gegnum árin hafa hægri flokkarnir aldrei boðað aðra lausn en að auka lóðaframboð. Meðan hinn eiginlega framkvæmd að byggja og reka þetta húsnæði er alfarið sett í hendur hins svokallaða markaðar. Hinn ósýnilega en hagsýn á hönd markaðarins muni sjá til þess að vandamáli leysist. En í mínum huga þá er það einmitt markaðarins sem er vandamálið. Hinn ósýnilega hönd markaðarins skilur bara eitt og aðeins eitt, það er hagnaður. Og hennar kalda leiðarljós er hámarksarðsemi af peningum. Tilgangur húsnæðis er hins vegar að veita tækifæri til að eiga heimili og ekki búa til peninga handa fólki sem á alveg nóg af þeim fyrir. Þetta eru einfaldlega 2 gerólík markmið og niðurstaðan fer eftir því hvaða markmiði er að stefnt. Með því að gefa hinni ósýnilegu hönd húsnæðismarkaðinn þá erum við að breyta honum í eignamarkað og framlengingu á eignastýringu stórra fjármagnseigenda. Og þetta sést til dæmis á því að 70% allra íbúða sem hafa bæst við fasteignamarkaðinn síðan 2005 hafa endað í höndum lögaðila og eignafólks. Og á sama tíma þá hefur leiguverð rokið upp og nú er svo komið að húsaleigan étur í mörgum tilfellum upp allt að 70% af ráðstöfunartekjum fólks.
Og ástæðan fyrir þessu, hún er bara ósköp einföld. Rót vandans er sú að lögmál markaðarins kalla á hámarksarðsemi og hámarksgróða, ekki ódýrt öruggt húsnæði fyrir íbúana. Fjármagninu er slétt sama hvort leigjendur missi svefn yfir því að ná ekki endum saman og þúsundir borgarbúa lifi við eilífar fjárhagsáhyggjur. Það þarf að flækjast milli leiguíbúða og þurfi ár eftir ár að skrifa upp á svimandi hækkanir á leiguverði. Fjármagnseigendum er alveg sama. Hann er sáttur á meðan hann græðir. Forseti, til að svara spurningunni kannski sem ég velti upp fyrir ræðu minni hérna og hvað er þá hægt að gera, þá er svarið einfalt. Við þurfum að minnka ægivald hagnaðarsjónarmiða á húsnæðismarkaði og þess vegna höfum við Vinstri græn lagt mikla áherslu á uppbyggingu óhagnaðardrifinna leigufélaga. Og þessi áhersla hefur meðal annars skilað sér í því að Reykjavík hefur staðið sig best allra sveitarfélaga í uppbyggingu óhagnaðardrifins húsnæðis fyrir leigjendur verkalýðsfélaga og félagsbústaða, eldra fólk, stúdenta og húsnæði fyrir fatlað fólk. En það þarf auðvitað að gera betur. Hinn óhagnaðardrifni leigumarkaður er einfaldlega ekki nógu stór. Við þurfum að ganga enn lengra. Og við þurfum að koma félagsbústöðum á styrkan sjálfbæran stað í sínum rekstri. Og því leggjum við fram þessar tillögur, óháðar einhverjum skýrslum eða öðru, því þessar tillögur standa fyrir sjálfa sig, einar og pólitískar, því við erum jú í pólitík. Og ein af þessum tillögum, að borgin byggi, stendur mér nærri, enda felur hún í sér að kanna það sem við Vinstri græn höfum ætíð viljað, að borgin stofni eigin leigufélag sem mætti kalla Reykjavíkurbústaði, sem myndi byggja 500 til 1000 íbúðir á ári. Bjartar, umhverfisvænar og mannvænar íbúðir sem bætast við fyrirliggjandi húsnæðisáætlanir. Húsnæðisáætlun óhagnaðardrifinna leigufélaga, bjargs, búseta, stúdenta, félagsbústaða og annarra. Húsnæði sem myndi standa öllum Reykvíkingum til boða og taki leiga mið af tekjum. Hún stæði aðeins undir rekstrar- og fjármagnskostnaði og engin krafa yrði gerð hagnað. Og þannig yrðu Reykjavíkurbústaðir því heldur ekki nein byrði á útsvarsgreiðendum eða borgarsjóði. Þeir einu sem að kannski missa spón úr raski sínum eru hagnaðardrifin leigufélög sem gætu þó ekki lengur maka krókinn. Ágæti forseti, þessi leið, hún hefur verið farin í öllum borgum og þetta hefur komið fram í ræðum borgarfulltrúa hér í dag, sem við viljum bera okkur saman við. Í evrópskum borgum, þar sem lífsskilyrði eru talin best, þar er hlutdeild óhagnaðardrifinna leigufélaga alltaf 50%. Hlutfallið í Reykjavík eru örfá prósent, þó talan hækki aðeins fyrir tilstuðlan þeirra stjórnmálaafla sem nú eru við völd í borginni. Og áhrifin eru ótvíræð. Á einum áratugi hefur leiguverð í Reykjavík tvöfaldast. Í Evrópu hefur hækkunin að meðaltali orðið miklu minni eða 15%. Tillöguna sem við leggjum hér fram í dag geta verið raunverulegt hreyfiafl í húsnæðisuppbyggingu. Reykjavíkurbústaðir munu ekki einungis standa öllum íbúum til boða, heldur munu þeir líka auka framboð á leiguhúsnæði og draga þannig úr þrýstingi og hækkun leiguvers annars staðar. Það er ekki nóg að lofa fyrir hönd markaðarins. Borgin verður að axla sína samfélagslegu ábyrgð og stíga inn með afgerandi hætti, þar sem markaðurinn hefur margsinnis brugðist okkur. Stjórnmálamenn sem lofa því að markaðurinn leysi viðfangsefni samfélagsins, þeir ráða ekki við verkefnið. Og þess vegna leggjum við fram þessar tillögur í dag, bæði til að styrkja fjárhagslegan grundvöll félagsbústaða, en líka sem viðbót við öll önnur uppbyggingaverkefni sem við höfum á mjög skömmum tíma hrint úr vör. Það er ekki endalaust hægt að bíða eftir embættismannakerfinu eða fara að í einu og öllu sem starfshópar senda frá sér. Við erum í pólitík og okkar pólitík er hugrökk og drífandi og ávallt með þarfir fólks fyrir augum sem finnur fyrir handónýtum markaði á eigin skinni. Og já, meðan ég man, hér hafa menn velt fyrir sér hvað góð stjórnsýsla er og ég spyr mig hvort er betri stjórnsýsla að fyrrverandi æðsti embættismaður lofi að byggja 500 íbúðir í einu hverfi borgarinnar án þess að hafa talað við nokkurn mann eða að hér sé ekki skýrsla undir fundagögnum sem borgarráð bað trúnað á. Ég hef lokið máli mínu. Þá hefur borgarfulltrúinn Líf Magnúsdóttir lokið máli sínu og næstur á mælendaskrá er borgarfulltrúinn Ragnhildur Alda María Vilhjálmsdóttir.
sorry, ég heyrði þetta ekki. Ég var svo upptíkin. Já. Þannig að ég er öll ekkert að svara þessa pílu. Nei, herru, ok. Erum við tilbúin? Ágæti forseti borgarstjórn. Mér langar að koma aðeins inn á í raun og veru svar borgarfulltrúans Alexander Brím við spurningunum minni hvaðan peningarnir að koma og þú veist, af hverju erum við ekki að setja þá í frekar uppbyggingu, er þetta að fara úr uppbyggingunni sem er nauðsynleg á leikskólum borgarinnar. En borgarfulltrúinn nefndi að vandinn við uppbyggingu á leikskólum borgarinnar hefur verið að það hefur verið einst erfitt að græja verktaka, uppbyggingin dregst, afar illa gengur að halda þetta framkvæmdirnar og fá þau kláruð. Þannig hvað halda að gerist þegar borgin ákveður að stofna byggingarfélag? Ætti það að vera eitthvað annað fyrir byggingarfélagið? Væri það allt í einu auðveldara að græja verktaka? Væri allt í einu ólíklegar uppbyggingin myndi dragast? Eða er léttara að halda þetta framkvæmdirnar? Af því að hún er bara að fara í beina, þá er borgin að fara í beina samkeppni bæði verktaka, lóðir og lánsfjármögnun. Þannig að, og aftur, haldið að það sé ekki að fara að hækka húsnæðisverð. Af því hér er líka verið að bera fyrir sig dýrtíð og markaðsbrest. En þetta er nefnilega ekki markaðsbrestur. Neyðin á fasteignamarkaðnum er afleiðing húsnæðisstefnu þessa meirihluta. Og þegar borgin er að hækka gjöld og skatta á uppbyggingaraðila, þá rennur það í íbúðaverð. Þegar borgin rekur einsrengingslega þéttingarstefnu, þar sem einungis má byggja á dýrum reitum miðsvæðis í 30 byggð, að þá sjálfsögðu rennur lóðaverðið í íbúðaverð. Og þeim reitum fylgir líka mun meira flækjustig fyrir uppbyggingaraðila og alls konar aukakostnaðir sem að tefur líka uppbyggingu og að sjálfsögðu hækkar kostnaðin við uppbygginguna sem rennur beint í íbúðaverðið. Svo þurfa uppbyggingaraðilar að selja félagsbústöðum hluta af þessum íbúðum á kostnaðarverði og mismunurinn rennur líka í íbúðaverð. Og allt þetta hefur markvisst hækkað íbúðaverð það mikið að það er orðin veigamikill eða stór áhrifaþáttur í þróun verðbólgu hérlendis sem hækkar vexti á lánum, sem að hækkar aftur kostnaðinn við að fjármagna sig og aftur kostnaðinn þarlendi við uppbyggingu. Þetta er bara vítahringur. Þannig nei, þetta er ekki markaðsbrestur, þetta er bara brestur þrotaðrar húsnæðisstefnu. Og talandi að axla samfélagslega ábyrgð, hvernig væri bara að axla einhverja ábyrgð á þessu? En nei, fyrir utan það að lóðirnar eru oftar en ekki óbyggingarhæfar þegar uppbyggingaraðilar fá þær í hendunar. Þannig eru þið að segja mér að byggingafélag Reykjavíkur sé bara að fara að úthluta sjálfur sér lóðina sem eru þá byggingahæfar. Þú veist, þetta er náttúrulega bara, þú veist, erum við bara komin hérna aftur til ársins 1900 og ég veit ekki hvað, 40-50? En ok, nei, svo segir hérna, Bjarg er ekki óhagnaðardrifið. Nei, Bjarg er óhagnaðardrifið. Nei, Bjarg er ekki óhagnaðardrifið. Bjarg er búin að hagnast rosalega mikið þessar uppbyggingu, enda fær félagi bæði stofnframlög og lánveitingu á mun betri kjörum en aðrir. Þannig nú fer ég að velta fyrir mér, ætlar borgin að greiða sjálfur sér stofnframlög þá til byggingafélag Reykjavíkur. En þrátt fyrir þetta, þrátt fyrir að fá lánveitingu á mun betri kjörum en aðrir til þess að fjármagna þessu uppbyggingu, samt er leigan í raun og veru hvað, kannski 20-25% ódýrari en á almennum markaðir og ætlar borgin að fara núna að reyna að byggja hagstæðar en þetta? Hvernig? Og aftur, ef að leigjendur myndi fá sömu kjör og til dæmis Bjarg myndi fá stofnframlög með sér til þess að eignast íbúðir, myndi fá mun betri kjör á lánum, haldið að það myndi ekki skipta máli líka fyrir fátækt fólk að eignast íbúðir. En það má ekki skoða þennan möguleika, það kemur ekki til greina, nei, allir inn í kerfið, beint inn í kerfið. Við megum bara setja peninga í kerfi, við megum aldrei hjálpa fólki beint. Þannig að, svo er þetta aftur sem ég er búin að benda á. Er það í alvegni þannig að borgin hafi bara óvart átt 0,5 milljarð aflögu svona síðustu ár? Af því að mér þykir bara, það er augljóst mál að hér þarf að færa einhverja peninga frá einum lið í annan og það er bara að fara að lengja í einhverju öðru verkefni, einhverju annari fjárfestingu. Mér þykir, og eins og ég bent á, það er gríðarlega mikilvægt að laga skóla og leikskóla húsnæði hér í borginni og það að segja við settum milljarða í það átak, segir man ekki neitt ef að þessi milljarðar renna kannski í 1-2 leikskóla. Vegna þess að það gengur svo illa í borgin að stýra uppbyggingarverkunum á eigin vegum. Þannig að ég segi bara, heyrðu, þú veist,
það að fara að dæla hérna hálfum milljarði í félagsbústaði sko, er engin dyggðarskreiting sérstaklega þegar það á ekki að gera nokkurn skapaðan hlut til þess að lækka íbúðaverð hér á almennu markaði. Þá hefur borgarfulltrúin Ragnhildur Alda María Vilhjálmsdóttir lokið máli sínu og borgarfulltrúin Alexandra Brím hefur óskað eftir að veita andsvar. Já, forseti, ég var svolítið að gefa í og úr það hvort ég ætlaði að láta hafa mig út í þetta andsvar, en ætlaði maður að láta sig ekki hafa það á endanum. Við myndum náttúrulega þurfa að finna út úr því með hvaða hætti er hægt að greiða stofnframlag inn í uppbyggingu sem við tækjum þátt í með þessum hætti og það þarf bara að vera á endanum í samræmi við lög og það er væntanlega einhverju hlutfalli við það hvaða hluti af uppbyggingu væri að fara til félagsbústaða og hvaða hluti ekki, en það er bara að finna út úr því. Það er oft þannig að lóðir eru ekki uppbyggingarhæfar en það er lang oftast lóðahafa hver sem hann er að gera lóðina byggingarhæfa. Það er ekki þannig að sumar lóðir séu óbyggingarhæfar og það sé bara okkur að kenna og við myndum bara einhvern veginn skammta okkur þess að vera byggingarhæfar. Það er bara þannig að lóðir eru lóðir og svo er það yfirleitt byggingaraðilinn sem á að gera þær uppbyggingarhæfar. Það er búin að vera mjög skrítin umræða einhvern veginn eins og við byrjum ábyrgð á því að gera allar lóðir uppbyggingarhæfar sem aðilar fá til þess að byggja á. Ég held að við séum bara almennt mjög ósamála, ég og borgarfulltrúin Ragnhildur Alda Vilhjálmsdóttir, að séreignarstefnu Sjálfstæðisflokksins sem ég held að búi til bara meiri vandamál heldur en að hún skapar og býr til einmitt þetta vandamál þar sem að fasteign sem fjárfesting versus fasteign sem heimili stangast á. Þá hefur borgarfulltrúin Alexandra Brím lokið við veita andsvar, svarar þá andsvari borgarfulltrúin Ragnhildur Alda Vilhjálmsdóttir. Ágæti forseti, það er bara staðreynd lífsins að fasteign er góð fjárfesting og séreignarstefnan gengur út á það að leyfa öllum, þar með talið efnaminna fólki, að njóta góðs af því. Það eigi ekki að vera þannig að bara þeir sem eru með sterkt bakland, eiga foreldrar sem geta lána sér eða þú veist, eru efnameiri, að bara þeir njóti góðs af þessu. Það er séreignarstefnan í hnotskurn, að hleypa öllum að. En varðandi sem sagt hitt, það að vera bara með lóðir og þéttingareitum þar sem að yfirleitt er eitthvað annað fyrir á lóðinni og lóðin er yfirleitt ekki uppbyggingarhæf nema bara í einhverjum færri tilfellum eða sjaldnar en ella. Það er eitt af því sem er þessi þéttingarstefna gengur út á og það sem er að tefja uppbyggingu eða gera hana dýrari. Það sem við erum þess vegna búin að vera að tala fyrir er að vera ekki með einstaklingslega þéttingarstefnu, það má þétta það sem vel má koma að, en líka það er að nota óbyggt land því það er einfaldara að byggja á því. Þannig að í því felst þessi gagnrýni á þéttingarstefnuna og ástæðan af hverju hún hækkar íbúðaverð. Þá hefur borgarfulltrúin Ragnhildur Alda María Vilhjálmsdóttir lokið við að svara. Andsvari veitir þá andsvari öðru sinni borgarfulltrúin Alexandra Brím. Forseti, eins og við vitum, þá myndast húsnæðisverð á markaði og það er fjöldi íbúða sem kemur inn á markað sem hefur á endanum mest áhrif á það hvernig húsnæðisverð þróast. Ég held að við séum bara pínu ósammála það, en þétting þarf ekkert endilega alltaf að vera dýrari. Það er til dæmis oft byggt á auðum reitum þó það sé í þéttingu, til dæmis á bílastæðareitum eða gráum svæðum eða einhverjum ónotuðum lóðum. Þétting þarf ekkert alltaf að vera það sem hafa önnur hús verið fyrir, þó að það sé stundum þannig. Það er þannig að húsnæðisverðið myndast á markaði og það sem verktakarnir eru að taka á milli er rosalega stór summa. Þeir græða meira á því vissulega að byggja óbrotið land, en það að láta að byggja bara óbrotnu landi er á endanum dýrara fyrir samfélagið. Þegar við ætlum að greiða meira fyrir innviði, hanga meira í trafík, vera ekki með hverfi sem er hægt að ganga og versla í. Það er bara lélegri nýting á okkar innviðum og býr til meiri umferðarvanda að fara alltaf meira og meiri dreifingu byggðar. Þá hefur borgarfulltrúin Alexandra Brím lokið við að veita andsvar öðru sinni. Svarar þá andsvar öðru sinni borgarfulltrúin Ragnhildur Alda María Vilhjálmsdóttir. Já, ágæti forseti, þarna ber einmitt á milli hugmyndafræðin og raunveruleikans hjá borgarfulltrúnum að mínu mati.
byggðin hefur aldrei verið dreifðari en nú, einmitt þegar að flestir þurfa að flytja í önnur sveitarfélög og keyra lengri leið í vinnu en áður. Þar fyrir utan að þá snýst alltaf framboð lóða. Eftir því sem að það minna framboð og lóðin flóknari uppbyggingu, þá hækkar íbúðaverð og þannig verður til það markaðsverð. Þegar það stöðugt framboð og til nóga lóðum og hillu hjá sveitarfélögum, þá geta þau stýrt nokkuð megin íbúðaverði eða fasteignaverði með því að eiga lóðir til aflögu. Og það til dæmis gert með því að við erum með óbrotið land þar sem lóðir eru seldar reglulega þegar að sést að fasteignaverð er að hækka svona upp úr öllu valdi. Hitt náttúrulega líka þetta að talandi að það sé dýrara út af innviðum. Ég veit nú ekki betur en að við höfum verið að leggja til dæmis sérstakt innviðagjald á Vogahverfið til þess að fjármagna uppbyggingu innviða vegna þess að oft fylgir því þar sem að hverfið er þegar sprungin af innviðum og það á að bæta við meiri íbúðaruppbyggingu að það þarf að bæta við innviðana. En auðvitað hefur það verið vandamál til dæmis eins og með Vogahverfi að við innheimtum þetta blessa innviðagjald en svo vantar það innviðana. Af því að við tókum gjaldið, eittum þeim peningunum og erum svo ekki tilbúið með peningana núna til þess að byggja þessa innviði. Þannig að raunveruleikinn er þessi og þótt að það hendi ekki kannski hugmyndafræðinni, þá er betra að lifa bara raunveruleikunum og aðlaga sig út frá því heldur en að mínum mati sjá ekki stöðuna eins og hún er. Þá hefur borgarfulltrúinn Ragnhildur Alda María Vilhjálmsdóttir lokið við að veita svaraandsvari öðru sinni og þá andsvörum lokið undir þessari ræðu og næsta mælendaskrá Heiðubjörg Hilmisdóttir, borgarstjóri. Forseti, ágæta borgarstjórn, mér langaði að fá að þakka fyrir fjörugar líflegar umræður þetta mikilvæga mál. Þetta með því mikilvægara sem við gerum að veita fólki sem ekki getur útvegað sér húsnæði sjálft, húsnæði og ég tek undir margt sem hér hefur komið fram. Ekki síst að þá auðvitað ekki verið eins og að vinna í happdrætti að fá úthlutað félagslegri íbúð. En það þó þannig að mörgum líður þannig. Því ennþá stöðuleikinn á leigumarkaði ekki þannig að fólk geti treysti þó það fái úthlutað íbúð að hún standi þeim til boða í lengri tíma og verðið hefur einnig verið of hátt. Ég bara stolt af því að við í samstarfsflokkunum hefum náð saman þessi atriði. Það gert ráð fyrir þeim í fjárhagsáætlun ársins þannig að það gott að geta farið á stað strax núna í janúar til þess að koma þessum mikilvægu verkum áfram og tryggja að sem allra flestir íbúar í borginni geti átt öruggt heimili sama hverjar aðstæður þeir eru eða hvaðan þeir koma. Heiðabjörg Hilmisdóttir, borgarstjóri hefur lokið máli sínu, ekki hafa fleiri óska eftir að taka til máls undir þessum dagskrárlið og göngum við því til atkvæðagreiðslu. Þá göngum við til atkvæðagreiðslu fjórða lið af útsendri dagskrá uppbyggingu félagslegs húsnæðis. Borist hefur málsmeðferðartillaga frá Framsóknarflokknum að fresta afgreiðslu þessarar tillögu. Þau sem samþykkja frestun vinsamlegast gefi þess merki. Þau sem forseti óskar eingöngu eftir að sjá hver samþykkir frestunartillögu. Þau sem á móti kunna vera. Tillaga frestun felld með 12 atkvæðum borgarfulltrúa samstarfsflokkanna gegn 11 atkvæðum borgarfulltrúa Sjálfstæðisflokksins, Framsóknarflokksins og Viðreisnar.
Þá er tillagan borin upp. Þau sem samþykkja tillögu númer 4 á útsendri dagskrá félagslegt húsnæði vinsamlega skefið þess merki. Afsakið. Ragnhildur Alda María Vilhjálmsdóttir, borgarfulltrúi, óskar eftir að gera stutta athugasemd við fundarskap. Virðulegi forseti, við skildum það þannig að það ætti að kjósa hverja tillögu fyrir sig. Vildi bara fá útskýringu, er það, ég sé þú jánkar, þannig að það er svoleiðis. Ragnhildur Alda María Vilhjálmsdóttir, borgarfulltrúi, hefur lokið við að gera stutta athugasemd. Forseti best afsökunar á því að samþykkt hafi verið að bera upp tillögurnar í sitt hvoru lagi. Þá er borin upp tillaga eiginfjárframlag Reykjavíkurborgar til 5 ára til fjölgunar íbúða. Þeir borgarfulltrúar sem samþykkja. Þeir sem á móti kunna vera. 6 borgarfulltrúar Sjálfstæðisflokksins eru á móti en tillagan er samþykkt með 13 atkvæðum borgarfulltrúar samstarfsflokkana og borgarfulltrúar Viðreisnar. Aðrir borgarfulltrúar sitja hjá við afgreiðslu málsins. Þá er það númer 2, nýtt uppbyggingarlíkan til að tryggja framboð hagkvæmra íbúða. Þeir borgarfulltrúar sem samþykkja vinsamlega skefið þess merki. Þeir sem á móti kunna vera. Það eru 7 borgarfulltrúar Sjálfstæðisflokksins og borgarfulltrúar Viðreisnar sem eru á móti. Tillagan er samþykkt með 12 atkvæðum borgarfulltrúar samstarfsflokkana. Aðrir borgarfulltrúar sitja hjá við afgreiðslu málsins. Þá er það númer 3, uppbygging fjölbreyttara búsetuforms. Þeir borgarfulltrúar sem samþykkja tillöguna. Öll borgarstjórn samþykkir þá tillögu. Númer 4, þjónustuíbúðir á vegum félagsbústaða. Sá liður er samþykktur. Borgarfulltrúar Sjálfstæðisflokksins sitja hjá við afgreiðslu málsins. Allir aðrir borgarfulltrúar samþykkja 4. lið tillögunnar. Í ljósi þess að klukkan er 18:32 er gert ráð fyrir frestun liða á dagskrá fram að afgreiðslu fundargerða og telst það samþykkt ef engin mótmæli því. Þá berast engin mótmæli, þá heldum við, voru mótmæli? Nei, þá ber forseti upp tillögu af frestun. Lagt er til að fresta dagskrárlið númer 5 sem er tillaga borgarfulltrúa Framsóknarflokksins skoðanakönnun meðal íbúa bíla og hjólastaði Reykjavíkurborgar. Þau sem samþykkja frestun og þau sem kunna vera á móti. Þú varst að tala þetta aðeins, sko. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Forseti biðst afsökunar á hægagangi. 11 borgarfulltrúar Sjálfstæðisflokksins og Framsóknarflokksins og Viðreisnar eru á móti frestun en frestun er samþykkt með 12 atkvæðum borgarfulltrúar samstarfsflokkana. Lagt er til að fresta 6. lið á útsendri dagskrá sem er umræða stöðu húsnæðismála, skóla- og frístundasviðs og velferðarsviðs að beiðni borgarfulltrúar Sjálfstæðisflokksins. Þeir borgarfulltrúar sem samþykkja. Þeir sem eru á móti. Óskar eftir skýrri afstöðu afstöðu borgarfulltrúa. Þeir sem eru á móti. 6 borgarfulltrúar Sjálfstæðisflokksins eru á móti frestun. 12 borgarfulltrúar samstarfsflokkana styðja frestun. Aðrir borgarfulltrúar sitja hjá við afgreiðslu. Þá er það 7. dagskrárliður umræða íbúðalýðræði Reykjavík að beiðni borgarfulltrúa Framsóknarflokksins. Þeir borgarfulltrúar sem samþykkja að fresta málinu. Þeir sem eru á móti. Þá
Það eru 7 borgarfulltrúar sem að greiða atkvæði gegn og 12 borgarfulltrúar samstarfsflokkana sem samþykkja frestun. Aðrir borgarfulltrúar sitja hjá við afgreiðslu málsins. Þá telst það réttur skilningur að 7 borgarfulltrúar eru á móti. Forseti mun endurtaka atkvæðagreiðsluna svo að það sé skýrt. Þá er það lagt til að fresta 7. lið umræðum íbúalýðræði í Reykjavík að beiðni borgarfulltrúa Framsóknarflokksins. Þeir eru borgarfulltrúar sem samþykkja að fresta málinu. Þeir sem eru á móti. 6 borgarfulltrúar Sjálfstæðisflokksins eru á móti. 12 borgarfulltrúar samstarfsflokkana samþykkja frestun. Aðrir borgarfulltrúar sitja hjá við afgreiðslu málsins. Þá er lagt til að fresta 8. lið sem er tillaga borgarfulltrúa Sjálfstæðisflokksins hverfislögreglustöð í Breiðholti. Þeir eru borgarfulltrúar sem samþykkja. Þeir sem eru á móti. Þá er samþykkt að fresta þessum lið með 12 atkvæðum borgarfulltrúa samstarfsflokkana gegn 6 atkvæðum borgarfulltrúa Sjálfstæðisflokksins. Aðrir borgarfulltrúar sitja hjá. Þá er það 9. liður umræða nýtt deiliskipulag við Holtsgötu 10-12 og Brekkustíg 16 að beiðni borgarfulltrúa Framsóknarflokksins. Lagt er til að fresta þeim dagskrárlið. Þeir borgarfulltrúar sem samþykkja. Þeir sem eru á móti. Samþykkt að fresta umræðinu með 12 greiddum atkvæðum borgarfulltrúa samstarfsflokkana gegn 6 atkvæðum borgarfulltrúa Sjálfstæðisflokksins. Aðrir borgarfulltrúar sitja hjá við afgreiðslu málsins. Þá er lagt til að fresta 10. lið á útsendri dagskrá sem er umræða öryggismál á skiptistöðinni í Mjóta beiðni borgarfulltrúa Sjálfstæðisflokksins. Þeir borgarfulltrúar sem samþykkja. Þeir sem á móti kunna vera. Þá er samþykkt að fresta með 12 atkvæðum borgarfulltrúa samstarfsflokkana gegn 6 atkvæðum borgarfulltrúa Sjálfstæðisflokksins. Aðrir borgarfulltrúar sitja hjá við afgreiðslu málsins. Það var gengið til 11. liður á útsendri dagskrá. Þar undir er að finna fundargerð borgarráðs frá 15. janúar. Orðið er laust ef einhver borgarfulltrúi óskar eftir því að komast á mælendaskrá. Svo er ekki. Gengið er til 12. liður á útsendri dagskrá. Þar undir er fundargerð forsætisnefndar frá 16. janúar, fundargerð mannréttindaráðs frá 8. janúar, fundargerð menningar- og íþróttaráðs frá 9. janúar, fundargerð skóla- og frístundaráðs frá 12. janúar, fundargerð umhverfis- og skipulagsráðs frá 14. janúar, fundargerð velferðarráðs frá 14. janúar, fundargerð forsætisnefndar frá 12. desember. Með afbrigðum er óskað eftir því að við afgreiðum sérstaklega 3. mál sem eru breytingar á viðaukum við samþykktum stjórn Reykjavíkurborgar og fundarskjöp borgarstjórnar þar sem ljáðist að taka fram skýrleika þess að væri að ræða aðra umræðu við síðustu afgreiðslu í borgarstjórn. Þá það þarf að kjósa, það þarf að samþykkja. Þá er orðið laust ef einhver borgarfulltrúi óskar eftir því að taka til máls. Eins og ávallt er óskað eftir því að skýrt sé tekið fram undir hvaða fundargerð verið sé að ræða. Taki borgarfulltrúar til máls. Þá er engin borgarfulltrúi kveðið sér hljóðs. Þá göngum við til atkvæðagreiðslu. Borin upp til atkvæðagreiðslu breytingar á viðaukum við samþykktum stjórn Reykjavíkurborgar og fundarskjöp borgarstjórnar. Þeir borgarfulltrúar sem samþykkja. Þeir sem á móti kunna vera.
Það er samþykkt með 12 atkvæðum borgarfulltrúa samstarfsflokkanna. Aðrir borgarfulltrúar sitja hjá við afgreiðslu málsins. Þá er óskað eftir því að kosning í skóla- og frístundaráð, kosning í stafrænt ráð og kosning í velferðarráð fari fram með afbrigðum og telst það samþykkt ef enginn mótmælir því. Borgarfulltrúinn Þórdís Lóa Þórhallsdóttir hefur óskað eftir því að gera stutta athugasemd við fundarskjöp. Forseti, afsakið aðeins sannarlega sammála því að Sjálfstæðisflokkurinn fái að kjósa með afbrigðum, en er það réttur skilningur hjá mér að við séum ekki á sama tíma að taka fyrir aflausn viðkomandi varaborgarfulltrúa? Er það réttur skilningur hjá mér að engin aflausnarbeiðni hafi borist? Þórdís Lóa Þórhallsdóttir, borgarfulltrúi, hefur lokið að gera stutta athugasemd við borgarstjórn. Það er réttur skilningur borgarfulltrúans á málinu. Já, þannig að Miðflokkurinn verður með mann á launum í borgarstjórn. Frábært. Forseti mun nú lesa þær kosningar sem eru hér til afgreiðslu. Það er lagt til að Friðjón R. Friðjónsson taki sæti Helga Áss Grétarssonar í skóla- og frístundaráði. Lagt er til að Sandra Hlíf Kares taki sæti Friðjóns R. Friðjónssonar í stafrænu ráði. Lagt er til að Sandra Hlíf Kares taki sæti Helga Áss Grétarssonar í velferðarráði. Jafnframt er lagt til að Birna Hafstein taki sæti varamanns í velferðarráði í stað Söndru Hlífar Kares. Telst það samþykkt ef enginn mótmælir? Þá telst það samþykkt. Forseti óskar eftir því að bókanir séu sendar inn ef slíkt er eftir. Tekið er örstutt fundarhlé til að ganga frá því sem ganga þarf frá. Klukkan er 18:42 og það er tekið örstutt fundarhlé.
Fundi er framhaldið, fundi er framhaldið. Við nánari athugun þá var fyrri atkvæðagreiðsla gekk ekki upp og er því gengið aftur til atkvæðagreiðslu kosning í ráð og nefndir í takti við samþykkti Reykjavíkurborgar stjórn og fundarskap. Lagt er til að Friðjón R. Friðjónsson taki sæti í skóla- og frístundaráði í stað Helga Áss Grétarssonar. Lagt er til að Ragnhildur Alda María Vilhjálmsdóttir taki sæti í ráðinu í stafrænu ráði í stað Friðjóns R. Friðjónssonar og lagt er til að Kjartan Magnússon taki sæti í velferðaráði í stað Helga Áss Grétarssonar. Og skoðast það samþykkt ef að enginn hreyfir við andmælum. Það er samþykkt og þá telst forseta þegar eftir að lesa bókun við lið 4 frá Sjálfstæðisflokknum. Má ég lesa bókunina? Já. Sjálfstæðisflokkurinn getur ekki stutt tillögu meirihlutans aukin framlög og víðtækar hlut borgarinnar í uppbyggingu félagslegs húsnæðis. Tillagan felur í sér áframhaldandi meðgjöf sem skekkir markaðinn, veikir hvata til uppbyggingar á almennu markaði og dregur úr ábyrgð á hagkvæmri nýtingu fjármuna. Í stað þess að bregðast við rót vandans, skorti á framboði, þungu regluverki og hægagangi skipulagi valin leið sem eykur beinan fjárhagslegan og rekstrarlegan hlut borgarinnar í húsnæðismálum. Fulltrúar Sjálfstæðisflokksins telja eðlilegt að tryggja heilbrigðan húsnæðismarkað og vilja leggja aukna áherslu á séreignarstefnu á húsnæðismarkaði enda er séreigning besta leiðin til að tryggja fólki öruggt húsnæði og efnahagslegt sjálfstæði. Þá hafa allir bókanir borist og þá er bara kveðja borgarstjórn með málshætti sem er eftirfarandi: hús og klæði hylja mörg líti. Fundi slitið 19:00.